Усім прывітанне! Радыё «Свабода» пачынае жывую трансляцыю з цэнтра Мінску. Мы знаходзімся на пляцоўцы каля Камароўскага рынку, дзе на дадзены момант адбываецца збор подпісаў за кандыдатаў, прэтэндэнтаў, кандыдатаў прэзідэнты, Святлану Ціханоўскую, а таксама за іншых патэнцыйных кандыдатаў. Вось. Сёння тут а 12 запланаваны пачатак такого вялікага пікету па збору подпісаў. Вось вы бачыце тут сталы, дзе адбываецца, вот, дзе людзі могуць падпісацца. Аднак мы вырашылі раней пачаць нашу трансляцыю, таму што вот літаральна 10 хвілін назад тут адбылося затрыманне аднаго з сябраў ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай. Вось літаральна на нашых вачах это адбывалася, і таксама на нас так была такая невялікая атака здзейснена, перашкаджалі нам гэта ўсё зняць, аператоры перашкаджалі працаваць, закрывалі з сабой камеру людзі ў цывільным, якія адмовіліся прадставіцца. Вось такія падзеі. Наколькі вядома мне, сёння тут ужо адбывалася затрыманне каля 10 гадзіны, таксама сябра ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай. Ён быў затрыманы разам з аўтамабілем, з рыштункам для збору подпісаў, там са сталамі, з крэсламі. Пра гэта нам ужо актывісты сёння тут расказалі, і зараз мы падыдзем да відавочцаў, да людзей, якія бачылі непасрэдна працэс гэтых затрыманняў, і яны ўжо нам раскажуць, назавуць імёны людзей, якія сёння тут затрыманыя былі. Мы паспрабуем кагосьці знайсці з ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай, хто больш вольны, і пагаварыць пра гэта. Добрый день. Это вам звонят инициативной группы Светланы Тихановской. У нас сегодня пикет на Комаровском рынке. Мы вас просим предоставить охрану нам, потому что тут происходит неладное у нас. А через сколько вы сможете нам предоставить охрану? Очень спасибо. До свидания. В ближайшее время сказать. Добрый дзень, скажыце, ну, хто вы, куды вы званілі зараз, што тут адбылося толькі што? Это я член инициативной группы Светланы Тихановской. Сегодня у нас произошел такой инцидент. Значит, у нас каждый день с 12 до 8 вечера здесь, вот на Комаровском рынке, происходит пикет, да, по сбору подписей выдвигающегося кандидата Светланы Тихановской. Там у нас был один инициативный такой член инициативной группы Олег Бобровский. Значит, он у нас, у него машина микроавтобус, и, ой, не микроавтобус, а универсал. И мы все загружали, значит, столики наши, столы, палатки, все к нему в машину. Ну, листы, конечно, он там забирал подписные наши, подушки. Ну, в общем, короче, вся наша, вот эти все наши вещи, которые нам нужны для того, чтобы собирать подписи. Сегодня утром мне позвонил, сказал, что вот в той стороне, вдоль Комаровского рынка, его остановили сотрудники ГАИ. Он попросил подойти. Когда мы подходили туда, значит, я начала спрашивать, что случилось. Мне никто не отвечал. Олег приспустил немножко окно и сказал, что он заехал под знак, его остановили ГАИ и просит выйти из машины. Сказали, что будут машину забирать с эвакуатором, а его задерживать в местное РОВД. Мы вели съемку, нам сказали, что ведется административный процесс, съемку приостановить. Мы приостановили съемку, значит, его вывели с машины, забрали. Мы спросили, можно ли нам забрать вещи, те, которые вот у нас, ну, для нашей организационной работы, можно ли нам забрать. Нам отказали и машину эвакуировали. Я так понимаю, что если человек под знак заехал, то административное правонарушение. Я не вижу вообще какого-то смысла забирать машину у человека и забирать человека в РОВД. Ну, как-то так. То есть они просто дезорганизовали этим нашу работу. Но тем временем мы как бы самоорганизовались, люди нам кто столы, кто стулья. Будем в любом случае собирать, будем работать. Наша работа не приостанавливается на этом. Вось літаральна 5-7 хвілін таму тут таксама мы бачылі, адбывалася затрыманне, і на нас таксама быў невялікі напад. А што гэта было і што гэта быў за чалавек? Вы знаете, в этот момент я не видела. Я только увидела, что какого-то человека, даже не знаю, это наш член инициативной группы или кого это, ну, повели под ручки. И как похищение это выглядело на самом деле. Я не понимаю, что это происходило и кого это задержали. А ці можаце Были в штатском, я так увидела. Это не сотрудники. А ці можаце коратка расказаць увогуле пра той ціск, які адбываецца на ініцыятыўную групу Святланы Ціханоўскай за апошні тыдзень пасля затрымання Сяргея Ціханоўскага ў Горадні? Вы знаете, на нас оказывается давление. Мы на самом деле все ходим и боимся. Ну, как бы, ну, глаза боятся, руки делают, работу не приостанавливаем. Но это жуть, что происходит на самом деле. Каждый день у нас кого-то задерживают. Ну, как-то так. А сёння тут о 12 такой пачатак вялікага пікета, ці правільна я разумею, так? Ну да, люди приходят по воскресеньям, люди приходят на пикет. Мы, да, ждем людей. Должны быть люди. Дзякуй вам вялікі. Пазней яшчэ падыдзем да вас. Затрыманне Андрэя Баброўскага, пра якога вам пачынала расказваць сяброўка ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай, яно было запісана на відэа. Відэа зараз нашай рэдакцыі спецыялісты мантуюць, і пазней мы вам пакажам, як гэта адбывалася. Нагадаю, тут сёння каля 10 гадзіны раніцы ўжо быў затрыманы адзін з актывістаў, які прывозіў вось рыштунак, неабходны для збору подпісаў. Таксама, наколькі мне вядома, ён меў ўжо запоўненыя пры сабе запоўненыя падпісныя лісты, там каля 1500 подпісаў было, і таксама гэты лёс гэтых падпісных лістоў зараз невядомы, дзе яны знаходзяцца, ці будуць яны вернуты ініцыятыўнай групе. Вось, як вы ўжо чулі, адбываецца ціск пастаянны на сяброў ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай. Вось можна дадаць, што літаральна у пятніцу ў Мазыры адбываліся суды. Таксама тры актывісты былі асуджаны. Адзін з актывістаў у Гомелі павінен быў выйсці на свабоду пасля месячнай адсідкі, аднак так і не выйшаў, і яго родным паведамілі, што у панядзелак ужо адбудзецца яшчэ адзін адміністрацыйны працэс. Ну а сам Сяргей Ціханоўскі, кіраўнік ініцыятыўнай групы Святланы, сваёй жонкі, ён, нагадаю, ад 29 траўня пасля інцыдэнту ў Горадні знаходіцца зараз за кратамі. Ён ужо перавезены ў СІЗА нумар 1 у Мінск на вуліцы Валадарскага, і афіцыйныя абвінавачванні пакуль не прад'яўленыя. Наколькі, ну, мяркуюць праваабаронцы, гэта можа быць крымінальная справа, і ўжо заўтра, 8 чэрвеня, ўвечары павінна з'явіцца інфармацыя пра тое, што інкрымінуюць Сяргею Ціханоўскаму, а таксама яго паплечнікам. Там каля 10 чалавек агулам было затрымана ў Горадні 2 тыдні таму. Так, мы Радыё Свабода. Мы Радыё Свабода. Вось бачыце, вы зараз, што тут не толькі пікеты па збору подпісаў за Святлану Ціханоўскую, таксама за іншых патэнцыйных кандыдатаў. Вось цяпер можаце назіраць пікеты па збору подпісаў за Валеры Цапкала. Тут побач з ім сталы ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі ёсць, Сяргея Чэрачня, Андрэя Дзмітрыева. Бачу, таксама пікет разгортваецца вось проста у дадзены момант. І там, напэўна, тут агулам такіх каля 10 кропак ёсць зараз па зборы подпісаў. Пляцоўка ля Камароўскага рынка стала такім адным з цэнтраў збору подпісаў увогуле у Беларусі, напэўна, адным з самых вядомых. Увогуле тут збіраюць подпісы штодня. Але вось так склалася, што па нядзелях найбольшая колькасць пікетаў тут адбываецца, і людзі ўжо ведаюць, што можна. падысці і падпісацца. Раз паспрабуем да аднаго з пікетаў падысці і запытацца, як ідзе, наколькі актыўна ідзе збор подпісаў. Вось пра тое, як працуе ініцыятыўная група тут, Святланы Ціханоўскай, ўжо ведалі. Зараз даведаемся, як працуецца людзям, якія збіраюць подпісы за Сяргея Чэрачэня. Добры дзень. Да, жывы эфір Радыё Свабода. Можна вам некалькі пытанняў задаць? Да. Скажыце, калі ласка, як вам тут працуецца, ці шмат подпісаў сабралі і як вы іх збіраеце, што людзі вам пытаюць у вас альбо расказваюць? З ініцыятыўнай групы Сяргея Чэрачня. Як многія ведаюць, ён старшыня партыі, палітычнай партыі «Беларуская сацыял-дэмакратычная грамада». Ён пераемнік Станіслава Шушкевіча. Мы в асноўным ездзілі да гэтага часу па рэгіёнах. Сяргей сёння ён будзе ў Полацку, Наваполацку, учора ён быў у Віцебску і Воршы. І чацвёрты дзень мы тут працуем у Мінску, вось менавіта на Камароўцы, я асабіста. Ну, подпісы, я лічу, што вельмі добра збіраюцца, і разлічваем на тое, што мы збярэм больш, чым 100 тысячаў. А вось вы чацвёрты дзень тут працуеце, колькі вы асабіста сабралі, прыкладна падлічвалі? Я асабіста, ну, мы працуем тут у дваіх, працавалі мы. Мы сабралі за 4 дні, ну, я думаю, недзе 1300 подпісаў. Вось мы ўжо размаўлялі сёння з сябрамі ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай. Яны расказвалі, што некаторых іх актывістаў сёння затрымалі, і амаль штодня затрымліваюць па ўсёй краіне людзей. Ці сутыкаюцца сябры ініцыятыўнай групы Сяргея Чэрачня з нейкім ціскам, з нейкімі праблемамі, перашкодамі? Ведаеце, я такое асабіста не чула. Мікіта, як гэтай дзяўчыны з Полацка ці з Наваполацка, Радзькова, так і прозвішча? Ну, яна сябра ініцыятыўнай групы, і яна прысутнічала, ну, стаялі яны побач з пікетам ад Святланы Ціханоўскай, яе, ну, затрымалі яе былі. І зараз я думаю, што будзе суд. Дакладна не ведаю, прабачце, я то тут, то там. Я спачатку з Сяргеем ездзіла па ўсёй Беларусі, а зараз вырашыла, што трэба тут ужо ў Мінску крышку пазбіраць. Зразумела, дзякуй вам вялікі. Так, мне ўжо падказвае рэдактар трансляцыі, што у нас гатовае відэа затрымання аднаго з сябраў ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай. Вось, якое адбылося тут, у раёне Камароўскага рынка ў Мінску, сёння каля 10 гадзіны. І вось мы можам зараз яго вам паказаць. А что случилось? Что случилось? Я ехал под знак, я въехал под знак. Мне сказали, что меня повезут в РОВД на эвакуаторе. А под какой знак? Слушайте, снимаешь? Причина на то. Маша, я в нормальном состоянии? Ну, конечно. Алкогольное опьянение? Да нет никакого. Наркотическое? Ребята, стойте. Это у вас идет административный? У нас ведется процесс, административный процесс. Хорошо, мы будем. Хорошо, будьте. Кто не против. Еще один гражданин идет съемку. Запретите, потому что запрещаем ведение. Хорошо, я не веду съемку. Гражданин, Я выключаю. правонарушение. Я вам на каком разговоре? На каком разговоре вы не мешаете. Да. Девушка, вы не понимаете? Мужчина, Вы будете задержаны. Вы пока- Все, мы будем так работать, нам все равно. А так, есть план, я, к примеру, давал на Кукурицкую волонтерам, с 8 часов я ему стол давал. То есть мобилизовать Там же наши, понимаете, там наши ИГ, все бумаги. А Ну. Вот он второй раз, вчера, вот эти, прошлое воскресенье, то же самое. Стал под знак, его пытались забрать. Он второй раз забрал. То есть он засекает, он будет. Все. Все, пойдем дальше, значит, заниматься той работой, которая нам нужна. Что творят, что творят. Преступников нашли. Мы вяртаемся на пляцоўку перад Камароўскім рынкам. Вось пабачылі вы відэа затрымання аднаго з актывістаў, сябраў ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай. Яго завуць Алег Баброўскі. Нагадаю, што сёння каля 10 гадзіны, вось літаральна тут, у 200 метрах ад месца, дзе мы знаходзімся, адбываліся тыя падзеі. Вось невядома зараз, дзе знаходзіцца гэты чалавек, што з імі, ці адпусцяць яго, ці зможа ён працягнуць працу на пікеце. Вось зараз папрашу аператара паказаць вам тут прыпынак маршрутак, які насупраць уваходу ў Камароўскі рынок знаходіцца. І вось вы можаце бачыць на пачатку такія два цёмных мікрааўтобуса стаяць. Яны не з'яўляюцца маршруткамі, у іх няма шыльдачак з пазначаным раскладам руху. І вось было тут літаральна 20, магчыма, 30 хвілін таму было тут тры такіх мікрааўтобуса, але ў адзін з іх людзі ў цывільным проста зацягнулі чалавека, аднаго са зборшчыкаў подпісаў. Проста на нашых вачах гэта адбывалася, і таксама група іншых людзей у цывільным не дазволіла нам гэта зняць, проста перакрыўшы магчымасць працаваць. Яны таксама нас, можна сказаць, атакавалі. Знаходзімся мы, нагадаю, ля Камароўскага рынку. Тут праз 15 хвілін ужо можа пачацца такі вялікі пікет па збору подпісаў за Святлану Ціханоўскую. Тоже традыцыйная такая акцыя, калі можна і так назваць. Аднак пікеты па зборы подпісаў тут стаяць ужо з раніцы. Мы каля 11 гадзіны сюды прыйшлі, і ўжо тут даволі шмат было сталоў па зборы подпісаў пастаўлены. Не толькі за Святлану Ціханоўскую збіраюцца подпісы. Вось вы бачыце, уже такая невялікая чарга да сталоў Ціханоўскай пачынае станавіцца. Тыдзень таму таксама мы тут працавалі, вялі трансляцыю з гэтага месца, і пасля 12 гадзіны тыдзень таму тут было вельмі вялікія чэргі, некалькі тысяч чалавек проста стаялі гадзінамі, каб пакінуць свой подпіс. Зараз пакуль гэтага няма. Нагадаю, што кіраўнік ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай Сяргей Ціханоўскі, блогер, ад 29 траўня знаходзіцца за кратамі. Цяпер ён у Мінск перавезены з Горадні і утрымліваецца у СІЗА нумар 1 на вуліцы Валадарскага. Пакуль невядома, у чым яго абвінавачваюць. Вось літаральна заўтра ўвечары, 8 чэрвеня, каля 20 гадзіны скончыцца 10-суткавы тэрмін, і як адвакаты самога Ціханоўскага гавораць, можна будзе даведацца, ці у чым увогуле абвінавачваюць самога Ціханоўскага і яшчэ десятак чалавек, якія былі затрыманыя з ім. Вось мы ідзём зараз да людзей, якія стаяць у чарзе па подпіс за Святлану Ціханоўскую, паразмаўляем з імі, чаму яны сюды прыйшлі, нягледзячы на такую няпростую сітуацыю. Вось бачу, дзяўчына з букетам ружаў. Добрый дзень! Жывая трансляцыя Радыё Свабоды. Можна з вами пагаварыць, задаць вам некалькі пытанняў? Вы з кветкамі просто прыйшлі на пікет, так? Так, ну а чаму вырашылі сёння прыйсці, што вы хочаце паставіць подпіс, чаму менавіта за Святлану? Пакуль сакрэт. Пакуль сакрэт. Ну, потому что не хочется подставляться. Вось. Ну, я так разумею, гэта будзе трансляцыя зараз. Зараз жывая трансляцыя. Ну, што я магу сказаць, я не ведаю. Ну, Это все страшно, что зараз падыходзіць, потому что мы мирные люди, мы пришли сюды, ніхто не хоча насилия, ніхто не хоча, каб хтосьці пастрадаў, але невіновных зусім людзей затрымліваюць, вось, садзяць за краты. Это вельмі страшна, я не разумею, чаму так атрымліваецца. І я хочу обратиться да тых, хто гэта робіць. Вот, глядзіце, тут ніхто не са зброяй прыйшоў сюда. Усе прыйшлі мирно, просто поставить свой подпись. Чаму вы іх хватаеце і вязеце ў турму? Дзякую. Дзякуй вам вялікі. Нагадаю, мы тут размаўляем з людзьмі зараз, якія прыйшлі падпісацца за вылучэнне Святланы Ціханоўскай у якасці кандыдаткі ў прэзідэнты Беларусі. Вось знаходзімся ля Камароўскага рынку ў Мінску, дзе ўжо ўсё больш людзей на дадзены момант становіцца, ўсё больш людзей падыходзіць да пікетаў. Тут не толькі за Ціханоўскую можна падпісацца, таксама за Цапкалу, Чэрэчня, іншых кандыдатаў. Аднак вось да Ціханоўскай пакрысе людзей ўсё больш становіцца. Бачым, тут ужо Павел Севярынец з'явіўся. Что он говорил про Каримова, про Андижан, это вообще уголовный кодекс. Ни в коем случае нельзя угрожать своему народу расстрелами, поэтому тут абсолютно ясно, он должен уйти. Я имею в виду то, что он подослал проститутку. Ну, понимаете, очень много проституток получается в этой кампании у Лукашенко. Сначала уходит Гайдукевич и говорит: «Я не проститутка, я снимаюсь». Потом реальная проститутка провоцирует Тихановского. Я думаю, что это просто стиль. Это стиль Лукашенко, который ему остался. Больше ничего не остается. Абсолютно, абсолютно. Павел, добры Я дзень. скажу, российскому, так, значит, по-российскому, немецкому каналу, тому по-российскому. Зараз по-белорусскому. Павел, добры дзень. Скажыце, вы, ну, што вы тут робіце, якая ў вас мэта тут з'яўлення ваша? О 12 гадзіне кожную нядзелю ў цэнтрах беларускіх гарадоў збіраюцца людзі, каб выказаць свой пратэст супраць затрымання Ціханоўскага, Статкевіча і іншых і выказаць пажаданне Лукашэнку, патрабаванне народа: «Лукашэнка, сыходзь». Сёння яшчэ і дзень Святого Духа, сёння яшчэ вялікае свята. Я заклікаў цэрквы, заклікаў вернікаў. Я думаю, што шмат дзе па Беларусі зараз будуць чэргі салідарнасці, пікеты салідарнасці. Все абсолютно легально. Нават Лукашэнка паказаў сваім неўклюдным пікетам у пятніцу, што можна гук, можна сцягі, можна выказванне на пікеце сваіх меркаванняў, калі ласка, все, мы таксама выходзім, мы паглядзім, у каго будзе больш людзей. Ці вы ўжо сам за кагосьці падпісаліся за вылучэнне ў якасці кандыдата? Пакуль яшчэ я не падпісаўся, я, конечно, сімпатызую Сяргею Ціханоўскаму, подпіс свой, як кажуць, берагу для нейкага урачыстага выпадку, магчыма, і сёння падпішуся, калі будзе час. Вось. Думаю, што якраз Сяргей Ціханоўскі, ён найбольш проста і ясна адчуў душу беларускага народа і стан беларускага народа ў гэты момант. Ён выйшаў, даў мікрафон, і людзі адрэагавалі. Вот кіламетровыя чэргі, это ў свеце нідзе не было бачна. Это нешта унікальнае, што беларусы твораць гісторыю тут і цяпер. Дзякуй вялікі вам. Дзякуй. Павел, да, Павел Севярынец у нас у нашым эфіры. Ён з'явіўся тут на пляцоўцы ля Камароўскага рынка. Вось выказаўся падтрымку затрыманага блогера Сяргея Ціханоўскага, праявіў да яго салідарнасць такім чынам. Бачым мы ўсё большыя чэргі. Вот зараз пойдзем яшчэ раз да чаргі па зборы подпісу за Святлану Ціханоўскую і паразмаўляем з людзьмі, спытаем, чаму ж менавіта за Святлану яны вырашылі паставіць свой подпіс, нягледзячы на все складанасці. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода, можна з вами паразмаўляць? Скажыце, калі ласка, чаму вы сёння тут знаходзіцеся, чаму за Святлану вырашылі паставіць свой подпіс? Я являюсь гражданином Республики Беларусь, и поэтому я хочу высказать свое мнение и поставить подпись за кандидатов, которые мне больше всего нравятся, скажем так. Мы пришли вместе с другом, а друг гражданин Российской Федерации, Я не могу ни за но кого он подписаться. Да, не может подписаться, но также очень хочет участвовать в этом и тоже рассказать таким образом своим присутствием о своих чувствах, о том, что его волнует, что он тоже живет в этой стране и является кусочком нашего общества, если так можно говорить, конечно. А скажыце, ці вы ведаеце, што адбылося з Сяргеем Ціханоўскім у Гродна, вось, ну, якое ваше стаўленне да затрымання, да гэтай магчымай крымінальнай справы? Это очень страшная ситуация, мы все очень переживаем за него. Так, секунду, извините, я теряю очередь. Не поддержишь меня никак? Что? Не знаю, что. Мы переживаем за него как сограждане, как люди, которые понимают эту несправедливую ситуацию. Мы поддерживаем его за то, что он нашел в себе силы высказывать свое мнение и готов бороться за свое мнение. Потому что, ну, мы не все, к сожалению, такие, и мы имеем на это право, потому что страшно. Хацеў вам задаць пытанне як грамадзяніну Расіі: ці можаце вы параўнаць вот сітуацыю, якая ў Беларусі зараз, з тым, што ў Расіі адбываецца? Якое ваше меркаванне? Ой, ну я вообще, конечно, в депрессии от этого всего. Это ужасно все, что происходит везде. Ну, типа и там, и здесь. Вот. Ну да, не знаю, что еще сказать. Но это просто ужасно все. Ну, вось мы бачым чэргі, пакуль яшчэ невялікія, але, ну, тут на гэтым месцы былі вялізныя чэргі, напэўна, вы ведаеце. Вось зараз вялікая цікавасць у Беларусі да кампаніі прэзідэнцкай. У Расіі увогуле нешта падобнае адбывалася, бо, ну, кіраўнік Расіі дзейны Уладзімір Пуцін таксама ўжо даволі даўно ва ўладзе знаходіцца. Ну, я помню выборы в 2018 году, когда это были мои вообще первые выборы, в которых я участвовал как избиратель. И, ну, у меня было какое-то ощущение интереса к процессу тогда, и я очень как-то вовлекся в это все и голосовал. Но потом у меня, конечно же, было ну, разочарование, хотя было, в принципе, понятно, то есть для меня не было удивлением результаты, не, ну, они не были для меня удивительными. Вот. Но мне кажется, что все-таки процесс, который происходит здесь, очень сильно отличается от того, что происходит в России. Отличается, ну, вот просто по моим ощущениям. Это вообще разные вещи. А ну, калі так вельмі спрошчана, вельмі груба параўноўваць, дзе больш, ну, актыўна людзі выказваюць свой пратэст, тут альбо ў Расіі? Не знаю, мне сложно судить. Но я больше нахожусь здесь, поэтому мне, наверное, кажется, что здесь больше. Но я много знаю активистов и в России, которые тоже очень активны. Их много, их немало. Просто машина, наверное, ну, как бы угнетение, скажем, да, так, она гораздо сильнее там. Вот. Не знаю, просто мне кажется, что сейчас такой очень уникальный момент, ну, поэтому сложно его вообще с чем-то сравнивать. Он очень какой-то беспрецедентный, что ли. Вот, как-то так. Зразумела, дзякуй вам вялікі, поспехаў. Вось меркаванне грамадзяніна Расіі мы пачулі, які таксама прыйшоў падтрымаць сваю сяброўку і пабыць з ёй падчас збору подпісаў за Святлану Ціханоўскую на нядзельным пікеце, традыцыйным нядзельным пікеце па збору подпісаў за вылучэнне кандыдата ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь. Вось мы працягваем сваю трансляцыю. Нагадаю, што можаце падпісацца на нашы акаўнты ў соцсетках, каб адсачыць усе апошнія навіны. Таксама абавязкова, калі глядзіце зараз нас праз YouTube, абавязкова падпішыцеся, калі гэтага яшчэ не зрабілі, націсніце на званочак, каб усе нашы ролікі, усе нашы свежыя відэа, усе нашы трансляцыі не праходзілі дзесьці у баку ад вас, каб заставацца проста ў курсе падзей. Зараз мы тут ужо маем пры сабе аналітыка «Свабоды», палітычнага аглядальніка спадара Віталя Цыганкова, і з ім абмяркуем апошнія падзеі гэтай выбарчай кампаніі. Віталь, прывітанне. Добрый день. Да, ну адразу твае ўражанні вось ад таго, што адбываецца апошнія тыдні ў Мінску на пікетах па зборы подпісу. Ну, можна сказаць, што вось гэтыя масавыя пікеты, яны пэўным сэнсе змянілі сцэнар уладаў наконт гэтай выбарчай кампаніі, паколькі яны, ну, хацелі, каб все прайшло ціха, спакойна. Напэўна, у Александра Лукашэнкі быў у вачах нейкі ідэал, гэта 2015 год, калі ёсць адзін кандыдат, кандыдатка, якая, ну, не вельмі уяўляе рэальную сур'ёзную пагрозу для Александра Лукашэнкі. І яшчэ нават большасці незалежных аналітыкаў восенню, зімой здавалася, што гэтыя выбары пройдуць таксама. Але вось вясной з'явіліся два феномена: гэта перш за ўсё вылучэнне так званых цяжкавагавікоў, кандыдатаў, гэта Бабарыка і Цапкала, і потым феномен блогера Ціхановскага, феномен яго сустрэч у маленькіх гарадах, феномен гэтых чэргаў падпісацца за его, в дадзеным выпадку за его жонку Ціхановскую. Вось. І гэта тое, што змяніла сапраўды ўражанне ад уладаў ад гэтай кампаніі і змяніла іх сцэнарый. Цяпер мы бачым, што ўсё больш сцэнар становіцца ўсё больш жорсткім. Пачаліся затрыманні па ўсіх рэгіёнах Беларусі, пачаліся перашкоды. Вось. І ўлада вырашыла, што так вот лёгенька, лаяльненька, так сказать, далікатна гэтую кампанію, як любіць Александр Лукашенко казаць, элегантна, не удастся правесці, і вярнулась да свайго звыклага метаду не перніка, але пугі. Стала ўжываць пугу. Мы бачым зараз вот вакол людзі больш, скажем так, дасведчаныя, колькі тут людзей, скажем, з адпаведных структур. Я іх, нягледзячы на іх жаданне, скажем, паводзіць як звычайныя грамадзяне, яны вельмі кідаюцца ў вочы. Вось. І мы таксама ведаем, што, ну, вакол ёсць тут розная тэхніка. В прынцыпе, гэта заўсёды бывае, але, здаецца, сёння больш, чым заўсёды. Вось. Ну і папярэднія дні вот улады вырашылі паказаць зубкі і, ну, скажем, магчыма, мы бачым, што пакуль чарга не вельмі вялікая, рана даваць, напэўна, ацэнку, ну, але, магчыма, гэта пэўна псіхалагічнае ўздзеянне мае. Не все людзі решили, калі это было спакойна і на такім нейкім узнёслым парыве яны прыходзілі, падпісваліся, калі пачаліся затрыманні, калі пачалася справа Ціхановскага, многія людзі, ну, просто адчулі, што гэта трошкі іншая сітуацыя. Ну і тым больш розныя перамены ва ўрадзе, менавіта прызначэнне сілавікоў масавае, скажем, ад прэм'ера да віцэ-прэм'ера, таксама дае пэўны сігнал, што як улада будзе себе паводзіць. Ну, ўжо так падагульняючы меркаванне, ці спалохаецца ўлада? Я договорю, да, потым. Так, да нас. Стоят бобики. Да, мы знаем. Ці спалохаецца ўлада тых заяваў, якія зробленыя былі кіраўніком краіны, у тым ліку пра гэтыя вялікія чэргі для пікетаў па збору подпісаў? Вось, так. Человек падыходзіць, кажа, што ён бачыў бобікі. Я, Алесь, прабачце, пачуў ваше пытанне. Ці, ну, сапраўды, тут розна ёсць рэакцыя людзей, разумееце. Вот мы бачым за всю гісторыю Беларусі якраз, што часам гэты самы метад жорсткіх рэпрэсій, ён дзейнічаў, паколькі, ну, ось як той же 17 год, тыя ж самыя пратэсты дармаедаў, калі людзі выйшлі, нарастала як снежны ком, але потым улады пачалі вязаць і, ну, многія спынілі, паколькі людзі не все такія зацятыя палітычныя актывісты, многія прыйшлі першы раз на нейкую палітычную акцыю і адчулі, што ў краіне нейкія перамены, нейкая лібералізацыя, пры такой умове яны гатовы выходзіць. Калі улада даст ім зразумець, што ніякай лібералізацыі няма, а ёсць рэпрэсіі, ёсць жорсткае стаўленне ўлады, то да, значную частку людзей гэта адсечэ. Гэта, на жаль, тая рэальнасць, якую трэба прызнаць. Але тым не менш самыя, ну, прынцыповыя, самыя зацятыя, яны застануцца, яны выйдуць. Ну, справа ў прапорцыях, колькі людзей Беларусі сёння гатовы да жорсткага процістаяння, ну а колькі все-таки успрымалі гэту палітыку як, ну, нешта такое лёгкае і вясёлае. Дзякуй вялікі. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, аналітык у нашым эфіры. Нагадаю, мы знаходзімся ля Камароўскага рынку, дзе зараз адбываецца цэлы шэраг пікетаў па зборы подпісаў за Святлану Ціхановскую, таксама за іншых кандыдатаў, Валера Цапкала. Зараз тут вось бачым, ужо з мегафонам Павел Севярынец пачаў прамаўляць. Мы падыдзем да яго, паслухаем, што ён гаворыць. Свободу! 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 Жить, змагаться, не сдаваться! Лукашенко в тюрьму за 90-е годы. Так, сябры, ну а Лукашэнку мы што параім? Лукашэнка! Сыходзь! Лукашэнка! Лукашэнка! Дарагія сябры, вы маеце магчымасць паставіць подпісы за тых кандыдатаў, якія выказваюць пратэст. Справа гэта сімвалічная. Мы цудоўна разумеем, што выбараў няма. Але кожны з нас можа такім чынам, стоячы ў чарзе ці паставіўшы подпіс, падтрымаць Сяргея Ціханоўскага і іншых затрыманых, падтрымаць Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дарагія сябры, тут вольны мікрафон. Сіла Сяргея Ціханоўскага і «Краіны жыцця» была ў тым, што людзі падыходзілі і выказваліся пра тое, што яны думаюць адносна Лукашэнкі. Калі ласка, дарагія сябры, хто мае што сказаць, вы можаце падысці і ў вольны мікрафон выказацца. Калі ласка, прадстаўляйцеся і кажыце. Здравствуйте, меня зовут Вероника Мищенко. Я просидела 5 дней в осаде, но я пообещала всем, что я выберусь на Комаровку и Комаровке быть. Я приехала сюда к 11 часам, была здесь с 11 часов, как вам обещала. Гэта Беларускі нацыянальны фронт. Друзья, Лукашенко просчитался. Он привык действовать так. Убирает лидера, люди расходятся. Перед этим Статкевич записал свое видео о том, что мы не бараны. И прошло то время, если пастыря нету, стадо разбежалось. Мы не стадо. На месте каждого лидера, которого они забирают, сейчас появляется два. Забирают двух, появляется четыре. И так в каждом городе. Они похватали, всю неделю шли похищения и аресты людей, которые ни в чем не виноваты. Людей, членам инициативной группы. Они не знают, что им еще инкриминировать. Ермошина заявила, что она подаст заявление на Сергея Тихановского за то, что он хотел поставить пикет под ее домом. А я хочу подать заявление на то, что мою дочь похитили среди бела дня 31 мая. За то, что ночью у Сергея проходил обыск. Хотя обыски в Беларуси и вообще проникновение в жилище, кроме если там находится бандитская группировка, запрещены с 22:00 до 6 утра. На каком основании? Она бедная старая женщина. Иди на пенсию, бедная старая женщина. Вари борщ, который ты советовала варить нам. Но ты не думаешь про мать Сергея Тихановского. Ты не думаешь про матерей тех ребят, которых забрали с ним. Про детей Сергея и тех ребят, которых забрали. Про нашего активиста Андрея Зуева, у которых четверо детей, и которого выкрали из-под дома и посадили вместе с ковидными. Это не преступление? Об этих преступлениях почему-то наши министры юстиции не знают. Но зато нам Лукашенко уже обещает стрелять в нас за то, что мы приходим оставлять подписи, за то, что мы по его просьбе. В глаза мне смотри. За то, что мы по его просьбе вышли на улицу, чтобы сказать: «Уходи». За честные выборы. Мы, белорусы, очень законопослушные и трудолюбивые. Мы делаем все по закону. Россияне удивляются, украинцы удивляются, что мы переходим улицу на зеленый свет даже во время митингов, что у нас нету майданов и у нас их не будет. Мы все будем делать по закону, как делаем сейчас. А если он забыл, что такое закон, и он собрался в нас стрелять, это еще одно преступление. У меня написано, обвиняется в убийствах, похищениях. Он что-то стал часто в последнее время предсказывать эти преступления. Видно, уже старческий маразм. И если это предсказание, а не просто запугивание, это все сейчас разошлось по всему миру. Друзья, давайте не бояться. Они нас боятся. Посмотрите, как они стоят. Они боятся снять эти маски. Они даже в суде боятся поднять глаза. Мы за закон. Мы за честные выборы. Мы не преступники. У меня не было ни одного даже административного никакого нарушения за всю мою жизнь. Первое, жыве Беларусь. Мне и моей младшей дочери. Знаете, сколько у меня административных правонарушений? Да ладно, потом. И сейчас я оказалась, за мной следят куча, я не знаю, сколько там ментов, этих мусоров бросили на то, чтобы я не вышла из дома, за то, что я прошу честных выборов. Вот в чем моя вина. Жыве Беларусь! Свободу политзаключенным! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Паглядзіце на чалавека, ён прыйшоў нават вось так. Ён узняў на гэтай мыліцы бел-чырвон-белы сцяг, як сімвал Беларусі. Яму слова. Да, я этот флаг нес на Мальте в 94 году на первом чемпионате мира по плаванию. Я единственный паралимпиец в мире, который бездомный. И не только я, моя вся семья. Моя жена инвалид. Мы с дома в интернатов инвалидов. И когда говорят про зламанне прав, вот я конкретный человек. Значит, на рубеже нулевых у меня было трое несовершеннолетних детей. Значит, жена у меня инвалид, я инвалид. Мы жили на 12 квадратных метров общежития. Но после, значит, в 2006 году был ООН принята резолюция по правам человека. Значит, в 2007 Лукашенко взломал эти права, отменил льготы. Нас выкинули на улицу, не только меня, в Борисове всех слепых. То есть всех это предприятие пошло, общежитие пошло под ведомость частного предприятия, которое зачитало приказ в связи с тем, что Лукашенко, значит, наложил на льготы вето, и правительство не может дотировать общежитие инвалидов, а инвалиды подлежат выселению. Хорошо. Я думал, что я с этим, раз меня выселили, значит, я бездомный. Я думал, с этим я пойду, и это может быть на карысць мою и моей семьи. Оказалось, что суд, который я подал, Борисовский районный суд, у меня здесь все есть документы, и Верховного суда, и, значит, если кто хочет, значит, подтверждение, все документы. Значит, суд постановил Какую я глупость говорю? Что Лукашенко начинает Конституцию нарушать? Да, Лукашенко сказал, будет расстреливать после фабрикации этих выборов. Я хожу. Ты стоишь, не надо. Так живая, я завтра буду не живая. Не живая, не надо. За что? Что не надо? Делать. Что не надо? Пропаганду тут. Какая пропаганда? Правда? Какую? Правду? Правду вы. А, правду боитесь? Ну ясно. Я не боюсь правды. Боитесь? Не боюсь. Боитесь? Я 80 лет. Так он же и вас будет расстреливать. Он всех сказал, будет расстреливать. Перестань глупости Так это же он сказал по телевизору. Вот идиотка дурная. Бачым актыўныя спрэчкі прыхільнікаў розных патэнцыйных кандыдатаў адбываюцца. Увогуле ўжо сведкамі некалькіх такіх канфліктных момантаў мы сталі тут. Делай выборы, никто не мешает. Бачым, што актыўна абмяркоўваюць людзі, якія прыйшлі сюды да Камароўскага рынка, падзеі выбарчай кампаніі. Начинают по-другому рассуждать. Они потом по-другому рассуждают. Я говорю, я считаю, что Лукашенко нарушил Зараз папрашу аператара паказаць вам, падняць камеру, колькі прыкладна тут людзей знаходзіцца. Вельмі шмат журналістаў, сама сябраў ініцыятыўных груп, якія збіраюць подпісы, ну і жадаючы падпісацца таксама тут прысутнічаюць. Так, ну, можам ацаніць, што людзей, ну, значна менш, чым папярэднія нядзелі. Вось тыдзень таму па падліках праваабаронцаў было нават некалькі тысяч чалавек у кожны з момантаў знаходзілася на пляцоўцы перад Камароўскім рынкам, а чарга жадаючых падпісацца працягвалася ад самого рынку далёка за плошчу Якуба Коласа. Ну, сёння прынамсі пакуль мы не назіраем такой карціны зараз. Гісторыя. Лукашэнка кажа, што Вяртаемся да Паўла Севярынца, да чалавека, да паралімпійца, які прыйшоў выказаць свой пратэст. Забралі ўсё, якога выселілі з інтэрнату. І застаўся толькі бел-чырвон-белы сцяг на мыліцах. Сябры, жыве Беларусь! Нам патрэбная краіна для жыцця, дзе кожны, і той, хто можа працаваць, і той, хто ёсць інвалідам, будзе мець абарону. Сацыяльная дзяржава, вольная Беларусь пад бел-чырвон-белым сцягам. Свабоду! Свабоду! Мы вяртаемся да чаргі, да жадаючых падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Вось, ну, бачым, што так чаргі сёння фактычна няма у той форме, якая была ў папярэднія нядзельныя пікеты. Людзі прысутнічаюць, аднак іх значна менш. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Можна вам задаць пытанне? Конечно. Так, вот скажыце, вы падпісаліся за Святлану Ціханоўскую, я бачу, так? А чаму вы вырашылі гэта зрабіць? Я вырашыла падпісацца за Ціханоўскую, бо я хачу змянення ў маёй краіне у лепшы бок. І нарэшце я падпісалася таксама за Бабарыка і за Цапкала і буду рабіць свой выбар толькі ўжо перад выбарамі. Вось пасля мінулага нядзельнага пікета, вялікага пікета, які тут адбываўся, нават кіраўнік краіны зрабіў такія неадназначныя заявы пра людзей, якія прыходзяць сюды падпісвацца. Бачым, што людзей сёння не так шмат. Вось вы асабіста, калі сюды ішлі, вам не было страшна? Я не очень хорошо вас услышала. Про высказывание я не буду комментировать, это его личное мнение. Я считаю, что каждый белорус имеет право выбора, и мы это право реализуем сейчас. Ну, а вам вот сюды просто на гэта месца не было страшна? Вам не было страшна сюды ісці сёння? Но это общественное место. Я считаю, что сюда пришли не только те люди, которые хотели подписаться, но и те, которые, возможно, хотели совершить какие-то свои покупки. И если будут какие-то провокации, то это, конечно, не в плюс нашей сегодняшней власти. Дзякуй вялікі вам. Усяго добрага, прыемнага дня. Так, нагадаю, мы знаходзімся на пляцоўцы ля Камароўскага рынку, дзе адбіраюцца выбарчыя пікеты па зборы подпісаў за вылучэнне кандыдатаў на выбары ў прэзідэнты. Какие масс-медиа вы представляете? Радыё Свабода. Можна вам задаць пытанне, што вы тут робіце? Прыйшлі падпісацца за них? Я хотел бы сказать несколько слов, как избиратель, которого уже приготовились обмануть в пятый раз. В Беларуси уровень жизни ниже критического. Семья не может воспроизвести семью полноценно. И выражение «страна-победитель» звучит как издевательство. Где находятся немцы, итальянцы, и где находимся мы? У них производство 40, у нас производство, удельное производство 4. У нас получается, что делить нечего. У нас вот средств хватает на жизнь вертикали, а основные люди делают вид, что живут. Я хочу обратиться к белорусам. Белорусы, нам должно быть стыдно и больно, когда мы делаем вид, что жизнь наша привычная, в это время истязают людей в пыточных камерах. Мастер страха и обмана готовится в пятый раз украсть выборы у всех на виду. Избавим Беларусь от средневекового садиста. Как говорил Юрий Захаренко, избавим Беларусь от этого смрада. А скажыце, а вы ўжо паставілі подпіс за каго-небудзь? За кагосьці Я з кандыдатаў? поставил подпись, да, я поставил подпись за Тихановского. А чаму, ну, за Святлану Ціханоўскую? За Так. Святлану А чаму менавіта за яе? Ну, менавіта таму, што яны збяруць каманду, якая створыць умовы для развіцця ў Беларусі. Беларусь — это тэрыторыя з вялікімі рэсурсамі. Яны створаць умовы для развіцця, збяруць каманду. І гэта каманда будзе здольна пабудаваць краіну для жыцця. А як вы ставіцеся вот да этой гісторыі з затрыманнем Сергея Ціханоўскага, з тым, што ён зараз знаходзіцца за кратамі, вось, з ператрусамі, з амаль мільёнам даляраў, якія знайшлі ў яго? Ну, это фокусы майстра страха и обмана. Это я перейду на русскую мову. Это человек, который не останавливается ни перед чем, ни перед обманом, ни перед убийствами. Мы знаем три ярких фигуры 99-го года, исчезнувшие. Это, ну, Карпенко, там частичное отравление, Юрий Захаренко и Виктор Гончар с Красовским. Это монстр, который не останавливается ни перед чем. А вось вам И для него сделать, для Тихановского, подбросить там куклы. Насколько я помню из фильмов, миллион долларов — это 60 килограмм бумаги. И это, ну, это я не знаю, для кого это. А вам самому сюды сёння не страшна было ісці? Вы не баіцеся, што будуць затрыманні, нейкія правакацыі? Ну, конечно, страшно. Я боюсь, что в Беларуси жизнь человека ломают как спичку. Это ж страх уже настолько подошел к горлу, что достаточно потерять работу и остается только умирать на лавке, потому что уровень жизни ниже критического. Дзякуй вялікі вам. Дзякуй вялікі. Так, нагадаю, мы знаходзімся на пляцоўцы ля Камароўскага рынка, дзе зараз адбываюцца, праходзяць пікеты па зборы подпісаў за вылучэннем шэрагу кандыдатаў. Ось, а мне ўжо рэдактар трансляцыі падказвае, што мы падрыхтавалі для вас відэа. Ось можаце зараз яно з'явіцца на вашых экранах. Хочу поддержать Сергея за то, что его действительно несправедливо наказывают. Хочется правды, хочется, чтобы наши власти нас видели и слышали, не думали, что это все обман и что здесь карусели устраивают чисто подставные люди. Вы знаете, это просто абсурд. А вы на чем Смотришь? приехали? Нет, я приехала на троллейбусе, я на пенсии. Очень хотелось бы отправить Лукашенко на ту пенсию, на которую он дал мне. У меня 38 лет стажа, я получаю 2700. И очень бы хотелось, он, наверное, уже устал. 270, да. Он, наверное, уже устал, и ему пора идти на отдых. Вы знаете, надо дорогу дать молодым. А всех старых с их старыми взглядами, их нужно всех отправить на пенсию. И на такую, которую дал он нам. Вот это мои слова, которые хочется, чтобы слышали власти, вот, и знали, что не от хорошей жизни мы пришли и устраиваем здесь очереди. Вот. За него голос, конечно, отдавать не хочу. Просто дело в том, что, как я чувствую, что, ну, вряд ли Светлана пройдет. Вот. И хотелось бы, чтобы, как вам сказать, вот, в принципе, Бабарыка идет в первых рядах, и вот чтобы они объединились, чтобы не дали сфальсифицировать выборы. Вот что для меня главное. Что не устраивает? Работа. Вот эта жизнь. Дети наши ищут работу. Вот. То, что он говорит, что работы вот так вот, это же все неправда. Вот. Все неправда. Я смотрю, все оппозиционники эти в тюрьме сидят. Особенно когда Тихановского взяли. Я лично видел этот эпизод, лично. Вот. И видно было, как делается эта провокация. Ну, извините меня, тут он одного не понимает, что когда в 94 году он пришел к власти, он же пришел на тех же протестных этих самых акциях, на тех же. Ведь народ пошел за него не за того, что Лукашенко там и все, а за то, что его власть стала давить. Только из-за этого. И тем, что вот он делает сейчас, то есть давит оппозицию, народ еще больше сплачивается. То есть на ненависти к нему идет сплочение народа. Ну, потому что нравится мнение этих людей, нравится то, что они говорят, высказывают, борются. И вот все вот эти последние события, направленные против Тихановского, просто вызывают возмущение. По-моему, для власти так нельзя поступать, тем более в предвыборную кампанию. По-моему, всем должна быть предоставлена одинаковая возможность высказать свое мнение. Просто возмущения нет. Ну, поэтому пришла сюда. Потому что уже давно наблюдаем его поездки по районам, вскрывает все проблемы, которые есть. Как бы власть его не поддерживает, хотя, может быть, бы поддержала, было бы совсем по-другому, но вызывает это удивление. Поэтому я считаю, что он достойный человек. Мы вяртаемся ў Менск на пляцоўку да Камароўскага рынка. Той відэа, якое вы толькі што пабачылі, было знята учора у Гомелі на пікеце па збору подпісаў за вылучэнне Святланы Ціханоўскай. Вось мы цяпер стаім ля пікета, дзе адбываецца збор подпісаў за вылучэнне Мікалая Казлова, кіраўніка Аб'яднанай грамадзянскай партыі. Бачыце, таксама чарга і тут утварылася. Ну, увогуле, тут вельмі шмат кропак па пункту збору подпісаў самых разных кандыдатаў, і амаль каля кожнага ёсць пэўная чарга. Мы зараз падыдзем да людзей, паразмаўляем, спытаем, чаму менавіта сёння і тут яны знаходзяцца. Добры дзень, жывы эфір Радыё Свабода. Скажыце, калі ласка, вы прыйшлі сюды паставіць подпіс за вылучэнне, так? Да, за вылучэнне Козлова. А чаму менавіта за Мікалая Казлова? А мы ўжо паставілі свае подпісы за такіх кандыдатаў у кандыдаты, як Цапкала, Ціханоўская Святлана, а таксама Бабарыка Віктор. Сёння вырашылі яшчэ паставіць подпіс за гэтага вылучэнца у кандыдаты. А вы штосьці, ну, ведаеце пра яго, ён вам асабіста падабаецца, альбо вы проста даеце ўсім шанец? І мы даем шанец, але не ўсім. Мы бачылі яго пару відэо, і нам падабалася яго пазіцыя. А каму не з 14 застаўшыся прэтэндэнтаў не дадзіце шансу? Ну, шанс, мабыць, я не дам аднаму прэтэндэнту, які зараз валодае уладай у поўнай меры. А, ну, якая прычына такога вашага рашэння? Мне здаецца, ён вядзе сваю палітычную барацьбу не вельмі законна. Не так, як трэба согласно Канстытуцыі. Вось у пятніцу, 2 дні таму, дзейны кіраўнік краіны там выставіў свой пікет каля Даны Мол, гандлёвага цэнтру. Мы там Я на яго не паспела, на жаль. Я бачыла по тэлеграм, ну, вашу трансляцыю, і мы вельмі хацелі попасть на яго, паглядзець, але, ну, мы прыйшлі з работы, нас проста раней з работы не адпускаюць, а там вось пачалося ўсё ў 4:15. Вось, і мы прыехалі у 7 часоў вечара, але гэта ўжо было зусім позна, там ужо нікога не было. А чаму вы вырашылі туды паехаць? Паглядзець на людзей, паслухаць, ну, а чым яны размаўляюць, чаму яны галасуюць менавіта за гэтага кандыдата. А эфір наш глядзелі, што вы думаеце пра? Я думаю, што людзі, якія не здольны выказаць сваю думку, гэта прымусовыя былі подпісы. Таму што калі чалавек ну, дае свой голас за кого-то, ён, ну, мне здаецца, мае што сказаць, чаму менавіта гэты кандыдат, чаму ён дастойны быць прадстаўлены, ну, разумееце. Добра, дзякую вам вялікі, усяго добрага. Зараз мы пойдзем ужо бліжэй да пікета, пакажам вам, як это адбываецца збор подпісаў. Таксама бачу тут ужо нават патэнцыйнага кандыдата Юрыя Губарэвіча, да яго таксама падыдзем. Зараз зробім такое кола і якраз да спадара Губарэвіча наблізімся. Нагадаю, што вось і Мікалай Казлоў, і Юрый Губарэвіч, і Вольга Кавалькова, якія былі зарэгістраваныя, это людзі, якія прадстаўляюць такія апазіцыйныя, вядомыя апазіцыйныя структуры. Яны збіраюць свае подпісы за сябе, але яны не збіраюцца здаваць гэтыя подпісы, і іх удзел у выбарчай кампаніі, ну, фактычна спыніцца ўжо ў бліжэйшыя тыдні. Ніхто з іх не плануе рэгістравацца, паспрабаваць зарэгістравацца ў якасці кандыдата ў прэзідэнты. Вось зараз з спадаром Юрыем Губарэвічам паспрабуем паразмаўляць. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Можна вам некалькі пытанняў? Спадар Юрый, вось бачу асабіста ўпершыню пікет ваш. Скажыце, як у ваша кампанія ідзе? Ну, на гэтай пляцоўцы, можа, упершыню, але па Беларусі гэта далёка не першы пікет. У нас пікеты маюць на увазе інфармацыйны складнік, это асноўнае. Мы праводзілі пікеты каля Міністэрства аховы здароўя з патрабаваннем празрыстасці ў пытанні эпідэміі, інфармавання насельніцтва, бо няма даверу да таго, што робіцца, няма. упэўненасці, што все дзеянні адэкватныя ў сённяшняй сітуацыі. Таксама днямі быў пікет каля Беларускай АЭС, дзе асноўнай тэмай гучала небяспека ўвядзення ў эксплуатацыю атамнай электрастанцыі, бо што можна чакаць ад сённяшніх уладаў, якія проста хлусяць адкрыта, не інфармуюць людзей дастаткова, калі раптам там здаецца нейкая пазаштатная сітуацыя. Пікеты ў Берасці каля акумулятарнага завода. Вось гэта асноўныя кропкі, па якіх каманда Руха за свабоду працуе цягам 4 тыдняў легальнага, дазволенага выхада на вуліцы, збору подпісаў, бо такога больш не будзе. Это рэдка здараецца, калі можна вось в цэнтры горада з нацыянальнымі сцягамі казаць адкрыта пра то, што мы думаем, і глядзець, што ёсць людзі, якія падтрымліваюць это. Вось вы чалавек не новы ўжо ў беларускай палітыцы, даўно прысутнічаеце, удзельнічалі ў тым ці іншым чынам у папярэдніх выбарчых кампаніях. Хацеў бы вас папрасіць вось вашае ўражанне апісаць ад таго, што адбываецца сёлета і чым гэтая кампанія адрозніваецца ад ранейшых. Улада ўжо на гэтым этапе здаюць нервы, бо звычайна яны зачынялі вочы на такую адносную вольніцу падчас збору подпісаў. Сцяўшы зубы, зміраліся з тым, што ёсць пікеты ў шматлюдных месцах, но адрозненне гэтага году ў тым, што вялікая колькасць людзей не толькі ў Мінску, бо для Мінска, напэўна, гэта не дзікавінка, а для малых рэгіянальных гарадоў, калі сотні людзей гатовыя станавіцца ў чэргі і пакідаць подпісы за незалежных кандыдатаў, гэта дэманстрацыя пратэсту. Людзі кажуць, што нас накипело, вы нам загадваеце сидеть на кухнях, абмяркоўваць свои праблемы. Не. Мы выйдзем на вуліцы, станем дэманстратыўна, скажам, што мы супраць таго, што робіцца ў Беларусі. Таму улады здаюць нервы, таму вось гэтае затрыманне, таму брутальныя захады з узбуджэннем крымінальных спраў адносна Сяргея Ціханоўскага, сяброў яго групы. Это показывает, что улады настроены на такі сілавы варыянт правядзення выбараў, на абсалютна пазазаконныя дзеянні, абы толькі ўтрымаць тую ўладу, якую маюць. І апошняе на дадзены момант пытанне. Вось, наколькі разумею, подпісы, сабраныя вамі, вы ў ЦВК да Лідзіі Ярмошынай, яны не дойдуць, як далей, ну, ваша кампанія спыніцца на гэтым, ці правильно? Подпісы ў ЦВК аддадзены не будуць, кампанія на гэтым не спыніцца, таму што мы атрымліваем велізарную колькасць кантактаў людзей, якія гатовы дзейнічаць на наступных этапах. А это назіранне за выбарамі. Я перакананы, што адрозненне кампаніі гэтага году таксама ў тым, што ёсць рэальная магчымасць прымусіць камісіі сумленна палічыць галасы. Калі все тыя сотні людзей, якія здолелі адстаяць у чэргах у Мінску, ў рэгіянальных гарадах, пасля этого запішуцца ў назіральнікі, пойдуць на выбарчыя участкі і скажуць камісіям: «Дзейнічайце паводле закона», можна дамагчыся сапраўднага падліку. Рэйтынгі ў сённяшняга кіраўніка мізэрныя. Людзі павінны разумець і ў камісіях, і чыноўнікі, і сілавы апарат, што давядзецца адказваць, калі яны дапамогуць Лукашэнку захаваць уладу незаконнымі метадамі. Таму трэба падумаць перш за ўсё гэтым людзям. Што... Дзякуй вялікі. У нашым эфіры быў старшыня Руху за свабоду Юрый Губарэвіч, адзін з патэнцыйных прэтэндэнтаў на кандыдацтва. Добры дзень. Вы хочаце нам штосьці сказаць? Жывы эфір Радыё Свабода. Мы за свободные выборы, за смену президента, за власть должна быть сменяема. Тем более, что мы находимся в очень тяжелой экономической ситуации. И тут наш руководитель вообще долгие годы ничего не может. И не делает, и не может. Вот мы за то, чтобы это была смена, чтобы пришли молодые, опытные, умные люди, которые смогли бы Беларусь сделать свободной, экономически развитой, так, чтобы нам всем жилось чуть-чуть легче. А вы ўжо паставілі за кагосьці пад... Да, Бабарика. А чаму менавіта за яго? Потому что это опытный человек, это опытный экономист, банкир, вполне адекватный человек, который ситуацию сможет изменить. Только ему нужно, чтобы мы все помогали. А вось на ранейшых выбарах вы галасавалі? Против. Я всегда голосовала за молодежь. Молодежь должна прийти к власти. Не четверть века сидеть и ничего не делать. И доводить страну до ручки – это недопустимо. Это недопустимо. Это А ці чулі вы выказвання дзейнага кіраўніка краіны Аляксандра Лукашэнкі вось пра тое, што ён краіну нікому не аддасць? Што вы пра гэта думаеце? Да, слышала оскорбления в адрес претендентов. Самые жуткие для руководителя. Это вообще недопустимо так себя вести. Слышала, конечно. Конечно. Надо что-то менять. Не что-то, а кого-то конкретно. Руководителя страны нужно менять уже давно. Может быть, сейчас вот это самое горячее время, когда этим нужно заниматься и делать. И менять президента. Дзякуй вам вялікі. Успехов вам, удачи, чтобы все получилось, чтобы мы, наконец, получили достойного руководителя страны, достойного, который сможет страну сделать экономически успешной. Дзякуй, усяго добрага. Вось меркаванне яшчэ меркаванне. Радыё Свабода, добры дзень. Жывы эфір. Хто вы, прадстаўцеся, што вы тут робіце? Ну, пенсионер я уже, конечно. И я сюда хожу, я недалеко живу, хожу сюда как на прогулку. Конечно, что я могу сказать? Я хочу сказать, что у нас какая-то такая страна необыкновенная. Все демократические страны имеют партию. Американцы, англичане, демократические республиканцы, они кого-то... Сегодня одна партия, другая. Есть кого критиковать, и идет сменяемость. А у нас интересно, вот у нас чиновники, министры, все губернаторы. Спроси его: «А ты в какой партии?» Да ни в какой. Даже еще и подчеркивает, что никакой, не в оппозиционной. В этой среде я им напоминаю, иногда, когда тут депутатов выбирали, я говорю: «Помните фильм «Чапаев»?» В фильме «Чапаев» Фурманов подходит: «Василий Иванович, скажи, а ты за какой интернационал? За первый или за второй?» Но он человек хоть и неграмотный, но так сообразительный, он говорит: «А тот, за который Ленин». Тогда была уже идеологическая подкова. А сейчас ничего не надо. Один человек все решает. Скажыце, вы за некага падпісаліся з кандыдат? Я подписался даже за троих. Это разрешает, я за троих там. И это самое, Барбарыка, Цепкало и это самое. Конечно, как фамилия не эту. И поэтому мне еще хотелось бы сказать, что сам Лукашенко, Александр Григорьевич, он правильно делает, когда руководит, когда сам. Его самый любимый метод управления – это что? Ротация кадров. Вы вспомните, сколько он за все это время поменял людей. Нядаўна новы ўрад у нас з'явіўся. Много, и правительство, ротация кадров. Он правильно, когда рассуждает это, я согласен с ним. Не обрастает родственными связями, коррупция меньше и так далее. И директоров все успевает делать. Но я удивляюсь, а ты о себе никогда не мог он подумать? Когда и спрашивать нет, ну другого замены, ему замены нет. Это получается, что вот он единственный, ему замены нет. Поэтому очень даже удивительно, что вот так замены нет, а всех, а вот как он считает, ротация кадров, это пользительное, это хороший, значит, метод управления. И вот еще такой мне интересный всегда задевает. Вот вы сейчас ходите, я не знаю, вы тут не найдете, наверное, пикет за Лукашенко. Не, вы ходили? А зачем? Нет его здесь. Это так как мне интересно иногда, как когда депутатов выбирали, как работают депутаты. Я как-то одного ответственного работника с телевидения, я говорю: «Вы хоть бы показали, вот как в России выступает там в Госдуме, и выступает, критикует и Путина, и критикует и все какие-то законы там пенсионные и прочее». Я говорю: «А почему нам хотя бы раз в неделю не показать отрезок, как работают наши депутаты, что они там рассматривают?» Он говорит: «А что мы там покажем? Там нечего показывать. Когда законопроект дают, там никто не будет его обсуждать, там неинтересно будет смотреть. Там только кто за, подняли руку, все единогласно приняли». Вот и вся работа депутата. Хачу вас яшчэ спытаць, ці чулі вы пра тое, што адбылося з блогерам Сяргеем Ціханоўскім? Ну, слышал. І што вы пра гэта думаеце? Видел, ну, провокация чистейшей воды. Там не надо быть следователем. Видно, когда он уходит, она цепляет за руку: «Остановитесь, нет, вы скажите». И милиция вместо того, чтобы разобраться, ну, пускай бы и ее остановили, и его, давайте, в чем дело? Нет, они сразу пошли за ним, ее оставили, взяли ее, спрашивается, как... Мало того, я слышал, ему вникает, я не знаю, какая там эта статья, там, по уголовному его привлекает. За то, что тот кто-то упал. Я не знаю, как, там ни драки я не видал. Ну, видно же это, съемок там много. А он тем более там в этом не участвовал. Причем тут он? А про 900 тысяч? А это людей, многие люди, посмотрев это, конечно, это обожгло людей, думают, ну такая провокация, как можно, он специально, может, и не пошел бы, а теперь он идет сюда. А про 900 тысяч долараў, якія ў яго нібыта Ну, это тут уже и ребенку понятно, какие там 900 тысяч долларов. Это, тем более, провели так недоказуемые, никаких не было там свидетелей. Приехали, как они говорят, на третье, первые посмотрели, не видели, вторая посмотрел, третья пришли в таком месте, в таком тайном месте за диваном нашли сразу 900. Ну, поэтому там и тут и нечего комментировать. Это все это сделано, да, специально. Дзякуй вялікі вам. Да. Усяго добрага. Зараз бачу. Зараз я бачу тут старшыня Аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў. Да яго таксама падыдзем і зададзім пытанні. Добры дзень. Фальсифицируют, значит, да. Добры дзень, Радыё Свабода. Жывы эфір. Спадар Мікалай, скажыце, калі ласка, што ў вас тут адбываецца? Мне падказваюць, што вы запісваеце людзей у назіральнікі, так? Да, мы параллельно. Тут люди оставляют подписи, потому что формально мы должны условия ЦИКа соблюдать. У нас подписные листы, чтобы к нам не было никаких вопросов. Параллельно записывают наблюдения. Может быть, кто-то захочет, сейчас вот смотрит эфиры, кто-то захочет поработать, быть направленным в участковые комиссии. Мы готовы оказать помощь и помочь с выдвижением, обучить, рассказать. Мы все это готовы сделать. Поэтому, безусловно, у меня кампания проходит «Уходи». И наша главная цель — говорить людям, что Лукашенко не должен участвовать в этих выборах, он не должен оставаться у управления, у руля государства, он должен уйти. Это главный посыл, который мы пытаемся сделать. Но приходится вот так идти на разного рода ухищрения, потому что, ну, требование ЦИКа вполне определенное, что надо, чтобы с удостоверением, надо, чтобы подпись. Мы это все видим. Потому что репрессии растут, уже начинают задерживать в том числе и кандидатов в кандидаты, вот непомнящих, скажем, да. Вот, поэтому, ну, вот так. А колькі актыўна людзі пагаджаюцца пайсці ў назіральнікі, наколькі актыўна запісваюць? Да, достаточно активно, трудно сейчас подвести итоги, мы уже в конце подведем, потому что кто-то записывается сейчас, кому-то мы рекомендуем прийти к нам на сайт, заполнить анкету Объединенной гражданской партии. Пользуясь случаем, хочу призвать. Заходите на сайт, заполняйте анкеты, вас пригласят, обучат, научат. Сайт «Право выбора» есть такая структура, как «Право выбора», которая уже многие кампании проводят вот это наблюдение. Пожалуйста, приходите, не сидите сиднем, будьте активными. Для нас главное, эта система должна прекратить свое существование. Она мафиозна, она преступна. И Лукашенко — это вот такое основание этой системы. Как только он уйдет, мне кажется, она начнет разрушаться. Потому что у нас нету в резерве 5 жизней. Мы живем одну жизнь. 26 лет мы уже угробили на то, чтобы поднять благосостояние семьи. Мы уже вырастили младшего сына. Он уже скоро станет дееспособным. Послушайте, ну давайте позаботимся о себе. Я имею в виду всех белорусов. Каждый должен защищать свои интересы. И я уже говорил и повторю, что если бы мы вот вдруг собрались и поделились, чего мы хотим, мы бы выяснилось, да, что мы хотим одного и того же. Мы хотим жить в свободной, цивилизованной, благополучной стране, где не мы для чиновника, а чиновник для нас. Мы хотим, чтобы над нами не издевались, чтобы над нами не пренебрегали, потому что мы народ. Беларуси есть источник власти. Давайте откроем Конституцию, давайте пользоваться своими правами. Давайте в конце концов вспомним о достоинстве. И главное, не сидеть сиднем. Послушайте, осталось всего 2 месяца. Ну давайте мы как-то будем солидарными и этими 2 месяца проведем активно, солидарно, мужественно. И все у нас получится, я уверен. Яшчэ хочу скарыстацца магчымасцю спытаць ваше меркаванне пра сітуацыю з Сяргеем Ціханоўскім. Вы шмат гадоў працавалі ў праваахоўных органах, натуральна, напэўна, бачылі это відэа яго затрымання, як бы вы маглі гэта пракаментаваць? Но это, безусловно, политическое преследование, это провокация. Режим испугался блогера. Вот чтобы он там не тарахтел, Я имею в виду Лукашенко. Чтобы он там не чирикал, чтобы он не говорил, как бы он не закатывал глаза, а простой блогер оказался сильнее всей этой системы. Именно поэтому они устроили эти провокации. Именно поэтому они так вот демонстративно его задержали. Именно поэтому вот я сейчас ехал, стоят автозаки. Они хотят запугать людей. Наверное, в следующий раз они выставят снайперов. Наверное, потом будут стрелять в воздух, да? Наверное, они хотят таким образом запугать. Но я знаю точно, что вся эта банда уже стоит у всех поперек горла. И уже все меньше и меньше людей начинает бояться и понимать, что нас много. А мы сила. Белорусы не понимают своей силы. На самом деле мы очень сильны. Когда мы вот вместе, да, мы сильны. И мы победим, я уверен. Жыве Беларусь! Дзякуй вам вялікі. Я бачу, побач з намі легендарная асоба, спадар Грыб тут знаходзіцца. Зараз мы паспрабуем з ім паразмаўляць. Чалавек, які стаў знакамітым на мінулых акцыях пратэсту, святкавання Дня Волі. Фотаздымкі з затрыманнем гэтага чалавека, ну, не памылюся, напэўна, калі скажу, што пабачылі в шматлікіх краінах свету. Адзін з сімвалаў пэўнай часткі беларускага грамадства зараз побач з намі. Я ей скажу, что нехай усе ведалі, што ў гэтых Невялікі дождж пачаўся у цэнтры Мінска зараз. Бачыце, людзі раскрываюць парасоны. Значна менш людзей сёння, чым у мінулую нядзелю. Аднак усё ж такі, ну, нельга сказаць, што іх мала. Тут амаль каля кожнага пікета па зборы подпісаў утвараюцца чэргі. Яны па некалькі дзясяткаў чалавек стаяць, чакаюць чаргі, каб паставіць подпіс за вылучэнне кандыдата альбо запісацца ў назіральнікі на будучых выбарах. Добры дзень. Спадар Грыб, добры дзень. Радыё Свабода, жывы эфір. І вы таксама сёння тут, так? Так. Так, што вы тут робіце? Ведаю Радыё Свабоду і вельмі удзячны. Перадайце ад спадара Яна усім супрацоўнікам Радыё Свабоды, каб было здароўечка, каб пандэмія гэта мінула нас. Не верьте самому галоўнаму фюреру нашаму, не верьте, што ён гаворыць, што у нас ніхто не памрэ ад пандэміі. Гэта ён просто-напросто сукін сын для чырвонага слаўца, як заўсёды, як заўсёды. А скажыце, калі ласка, вы сёння падпісаліся тут за вылучэнне кагосьці з кандыдатаў альбо не? Я падпісаўся за ўсіх. Я сваю подпись прынёс Міколу Козлову. Это па-першае. Падпішуся за Бабарыка абавязкова. Падпішуся абавязкова за Светлану Тихановскую, абавязкова падпішуся. І за Цыпкала. Абавязкова за ўсіх падпішуся. І я яшчэ раз паўтару, каб гэта прагучала гучна, што няхай усе ведаюць, асабліва лукашысты, няхай ведаюць, што у жылах гэтых ціхіх, пакорлівых беларусаў цячэ кроў продкаў гордых ліцвінаў, якія, баронячы сваю краіну, паспяхова білі і шведаў, і тэўтонаў, і татараў, і маскалёў. Вот хай яны гэта ведаюць і ведаюць, што беларусы прачнуліся. Дзякуй вам вялікі. Так, Дзякую, дзякую Свабодзе. Так, спадар Грыб у нас, беражыце сябе. Дождж у Менску узмацняецца. Але бачым, што людзі ўсё ж такі стаяць. Веч нават на такой надворе стаяць в чэргах. Зараз пойдзем да пікетаў па зборы подпісаў за Святлану Ціханоўскую. Паглядзім, колькі там людзей знаходзіцца. Сёння тут, ну, ўжо можна адназначна сказаць, што, ну, няма такіх вялізных чэргаў, як мінулы раз. Складана патлумачыць прычыну гэтага, альбо ўжо ўсе, хто хацеў паўдзельнічаць у гэтых вялікіх пікетах, ну, паўдзельнічалі мінулыя разы, альбо нейкім чынам надвор'е дзейнічае, альбо словы кіраўніка краіны пра тое, што неабходна штосьці рабіць з гэтымі вялізнымі чэргамі. Ну, аднак факт, вось бачыце зараз пачатак чэрга, вось тут пікеты за Святлану Ціханоўскую і Ну, няма такіх вялізных кіламетровых чэргаў, як мінулы раз. Мы зараз падыдзем да людзей, якія жадаюць падпісацца за Святлану Ціханоўскую, спытаем, чаму ж яны сёння прыйшлі. Ось. Добры дзень. Да, жывы эфір Радыё Свабода. Можна з вамі пагаварыць? Вы прыйшлі паставіць подпісы за аднаго з кандыдатаў, так? Да. А, разумею, Святлану Ціханоўскую. А чаму менавіта за яе? Ну, потому что, наверное, все-таки в стране уже пора, должны быть перемены какие-то. Что уже пришло время что-то поменять. Порядок. Наводить порядок, а не вечно голосовать за стабильность. Что самое стабильное место – это на кладбище. Как-то не хочется, чтобы страна оставалась в таком состоянии. Хватит уже этому беспределу и милицейскому, и чиновничьему, и этому вечному хамству с телевизора. Наверное, этого уже достаточно. А вось у мінулых выбарах 15-10 годзе вы неяк удзельнічалі, хадзілі на выбары альбо не? На выборы ходили, но тогда все-таки отчетливо понимали, что шансов на перемены не было. В этот раз, наверное, какая-то уже надежда появилась. А чаму, як вы думаеце, чым сённяшняя сітуацыя адрозніваецца ад сітуацыі 15 годзе, 10? Ну, наверное, у людей все-таки стало появляться какое-то чувство в необходимости этих перемен. Может быть, в прошлые выборы. Да. Может, какая-то. Действительно, осознание того, что пора что-то менять, все-таки оно уже пришло. То есть вот это вот желание стабильности, оно оказалось все-таки меньше, чем желание перемен. Ці чулі вы словы кіраўніка краіны пра тое, што ён уладу нікому не аддасць, краіну не аддасць? Што вы пра гэта думаеце? А разве это его страна? Или все-таки это страна граждан? Что значит, он ее не отдаст? Он ее купил? Честно говоря, как правильно сказал Бабарыка, если бы я сам это не видел, я бы не поверил, что он такое сказал. То есть в здравом уме, в этой памяти чиновник такое говорить не может и не должен. Вот и все. Дзякуй вам вялікі, усяго добрага. З'явілася інфармацыя ад Вольгі Кавальковай, адной таксама патэнцыйных кандыдатак, пра тое, што тут на пляцоўцы ля Камароўскага рынка сёння быў затрыманы сябра яе ініцыятыўнай групы. Вось пра гэта Вольга напісала ў сваіх соцсетках. Валянцін Фралоў яго завуць. Вось, ну, больш падрабязна пакуль нічога няма. Нагадаю вам, што вы можаце падпісацца на наш YouTube канал, калі зараз глядзіце трансляцыю менавіта праз YouTube, то вельмі проста зрабіць, падпісацца, паставіць, націснуць таксама на званочак, каб атрымліваць все самыя свежыя трансляцыі проста ў момант іх пачатку, таксама нашы відэа бачыць. І таксама ў соцсетках падпісвайцеся на нас, заходзьце на наш сайт і калі маеце нейкія цікавыя з вашага пункту гледжання навіны пра ход выбарчай кампаніі, увогуле пра навіны з жыцця ў Беларусі, то абавязкова паведамляйце іх нам таксама праз наш тэлеграм і акаўнты ў соцсетках. Будзем вельмі, вельмі ўдзячны. Зараз мы бачым тут такі пляцоўку Павел Севярынец утварыў і размаўляе з людзьмі. Паслухаем, што Павел гаворыць. Даволі складана ацаніць колькасць агульную людзей, які сабраліся, якія стаяць у чэргах, якія тут сабраліся ў гэтым коле вакол Севярынца. Ну, магчыма, агулам некалькі соцень чалавек тут ёсць сёння. Пары молодые, которые хотели заниматься фермерским хозяйством. Их не давали. Нагадаю, што выбары сёлета прэзідэнцкія ў Беларусі пройдуць 9 жніўня. Зараз адбываецца працэс вылучэння кандыдатаў, збор подпісаў. Кожны з 14 патэнцыйных кандыдатаў мусіць сабраць 100 тысяч подпісаў за сваё вылучэнне. І вось да 19 чэрвеня подпісы будуць збіраць яшчэ амаль 2 тыдні гэты працэс будзе ісці. Учора стала вядома, што штаб Віктара Бабарыкі паведаміў пра Збор неабходных 100 тысяч подпісаў. Ведаем таксама, што шэраг іншых кандыдатаў паведамляюць пра дзесяткі тысяч сабраных подпісаў, тым ліку Валер Цапкала, вось каля яго пікетаў мы зараз стаім. Таксама, калі не памыляюся, Ганна Канапацкая паведаміла, што ўжо амаль палову неабходнай колькасці сабрала. Ну а штаб дзейнага кіраўніка краіны Аляксандра Лукашэнкі ўжо справаздачыўся пра тое, што сабраў цэлы мільён подпісаў за сваё вылучэнне. Ну, агулам гэта інфармацыя выклікае шмат крытыкі, недаверу і нават жартаў, бо адзіны пакуль што такі вядомы пікет па зборы подпісаў за кіраўніка краіны адбыўся у пятніцу мінулую ля гандлёвага цэнтра Дана Мол. Мы маглі бы, напэўна, бачыць нашу трансляцыю только. Калі не бачылі, то на нашым сайце можна знайсці відэа. Даволі незвычайны пікет і незвычайная размовы з яго удзельнікамі у нашага карэспандэнта Антона Трафімовича адбыліся. Калі не бачылі, то раю паглядзець. Таксама вось гэта колькасць у мільён сабраных подпісаў кіраўніка краіны, ну, выклікала гэта інфармацыя шмат недаверу таксама у кандыдатаў патэнцыйных іншых. Вось штаб Віктора Бабарыкі перадаў ЦВК звесткі пра тое, што подпісы за Лукашэнку збіраліся прымусова на прадпрыемствах. Ну, аднак Цэнтральная выбарчая камісія палічыла, што эта інфармацыя не адпавядае рэчаіснасці, ну і адмовілася здымаць Лукашэнку з выбараў. Вось мы тут зараз паміж двумя чэргамі ідзём. Бачыце, колькі людзей стаяць. Тут прысутнічаюць, я бачу, праваабаронцы, яны займаюцца падлікам колькасці жадаючых падпісацца за кагосьці з кандыдатаў. І вось мне падказваюць, што праваабаронцы налічылі па стане на 12:30, тут крыху больш за 700 чалавек знаходзіцца. Так што, ну, это больш, чым я вам называў. Бачым пікет па зборы подпісаў за Андрэя Дзмітрыева і, напэўна, ну, бачыце, як то ён тут так выглядае сціпла. Зараз падыдзем да людзей, якія тут на намёце сядзяць, і спытаем, чаму ў іх не чаргі. Можа, штосьці нам скажуць. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Можна вам некалькі пытанняў задаць? Да, вы збіраеце подпісы за Андрэя Дзмітрыева, так? А скажыце, ну, як ідзе збор подпісаў, ці ахвотна падпісваюцца? Збор добра вельмі ідзе, можна адразу сказаць. Праўда, у мінулую нядзелю былі чэргі такія, што вось за гадзіну нават паўзы не было. Зараз трохі больш спакойна. Вось, але таксама, ну, максимум якая-небудзь пяціхвілінная пауза только рабляецца. Не паспяваем часам лісты там выцягваць новыя. Очень активно. А скажыце, агулам колькі зараз ўжо за Андрэя Дзмітрыева сабрана подпісаў, ці ёсць інфармацыя? Ну, давайте уже Минской областной организации руководитель. 40 тысяч уже было как бы официально заявлено, что есть. На сегодняшний день в районе 50, чуть больше, чуть меньше. Нет. Ну, так скажите, что вы. Чуть больше, чуть меньше. Каля 40 тысяч. 40 тысяч это уже было. То есть это пройденный этап. После этого как бы не собирали данные, не аргументировали, вернее, не подсчитывали, не анализировали. Но я думаю, тысяч за 50 уже перешагнули барьер. То есть как отзваниваться с районов, с областей. То есть, ну, с Дмитрием ситуация понятна. Там гораздо легче, потому что, извините, 4 года лавочки красят по дворам, то есть и домовые чаты и прочее, прочее. То есть собрать подписи гораздо легче, допустим, чем тем людям, которые вот сегодня. Дмитрий все-таки на эту кампанию 4 года работал. То есть, так что здесь у нас немножко проще ситуация. Может, у нас нет таких змеевидных очередей, но тем не менее, в общем, с подписями все в порядке. Зразумела, дзякуй вялікі вам. Так. Змеепадобныя чэргі тут насамрэч ёсць ля іншых пікетаў. Зараз вернемся. Да пікетаў па зборы подпісаў за Святлану Ціханоўскую. Паглядзім, што там адбываецца. Нагадаю, што вот на самым пачатку сённяшніх пікетаў сябры ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай паведамілі нам пра затрыманне сваіх актывістаў, якія а 10 адбыліся, і ўжо дзесьці пасля 11 гадзіны мы проста на свае вочы бачылі, як людзі ў цывільным затрымлівалі чалавека побач з пікетамі і адводзілі яго у мікрааўтобус з тынаваным шклом. Нам так, добры дзень. Добрый день. Радыё Свабода. Ну, хочам ваша меркаванне даведацца. Как? Ну, ваша меркаванне хочам даведацца. Вы прыйшлі тут подпіс паставіць? Меркаванне. Я, в принципе, владею всеми славянскими языками. Можно все-таки отвечать по-русски? Я так привык за свою жизнь. Хорошо. В принципе, мне нравится, что в этом году Белоруссия все-таки всколыхнулась. И народ поднялся. Потому что Лукашенко был... Я, честно говоря, в 94 году когда-то сделал довольно много, что мог, чтобы помочь голосованию и народу именно за этого человека, потому что была жесткая альтернатива. Или выберут альтернативу, или будет Кебич. Даже если он не выберет. Было специально принят закон, постановление, вернее, по этому поводу. Вот, поэтому. Но это был первый и последний раз. После того, как он стал клятвопреступником, изменил Конституцию, которой он клялся, потом начал ее переписывать под себя, сделал единственным монархом в этом мире. 20 с лишним лет просидел после, я не беру первые сроки, потому что тогда он был избран законно. А потом, извините, пожалуйста, когда Гончара убрали, причем, сами знаете, каким способом. Я Гончара лично знал, к сожалению, могу только светлой памяти пожелать ему. Вот. А пришла вот эта вот совершенно беспринципная Ермошка, извините, Ермошина, вот, и начала рисовать ему любые цифры. Все, я понял. Этот человек не может управлять не только государством. Дзякую вам, прабачце, мусім падысці туды. Вот. Наблізімся да Паўла Севярынца, ён паведамляе, што тут ужо ёсць міліцыя. Беларусы, я, конечно, не Жанна Дарк, я Вольга Мікалайчык. І 52 гады мне ўжо. Жанна Дарк была маладзейшая. Такіх беларусак мужных на Беларусі вельмі шмат. На Беларусі ўсе жанчыны прыгожыя, таленавітыя, але шчасця няма. Скраў таракан, вусаты козёл. Хачу папярэдзіць вас. Не чапайце, тут ходзіць это смецце, не чапайце вы іх рукамі, мыцца пасля доўга. Не падыходзьце да іх блізка. Яны чакаюць, каб мы іх за каўнерчык патузілі, а пасля яны нас садзяць на крымінальны тэрмін. Не чапайце іх, хай цёгаюцца, они дацёгаліся уже. Міжнароднае права існуе, Гаага існуе, міжнароднае права ніхто не адмяняў. Яны мусяць задумацца пра сваю будучыню, пра будучыню сваіх блізкіх, якія будуць самі пасля абыходзіць іх магілы і чырванець пры кожным успамінанні пра этого чалавека, які стаў мусором, які не стаў на бок народа, які абслугоўвае банду. Хачу звярнуцца да тых, хто сёння нас глядзіць па стрымам. Не бойцеся, прыходзьце сюды. Тут вырашаецца лёс краіны. Інакш дзеці вашы, нашы застануцца ў гэтым канцлагеры, у гэтай турме, у гэтай маральнай клоаке, якую прапанаваў нам дыктатар. Не сидите дома, прошу вас. Калі будет здесь 100 тысяч, хотя бы 10 тысяч, людей повыпускают. Лёс Статкевича, лёс Тихановского залежыць ад таго, колькі нас тут зараз. Тут мірны збор подпісаў. Можаце прыйсці нават, калі вы падпісваліся ўжо. Прыводзьце сваіх знаёмых. Будзьце тут. Тут. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Можна вам пытанне задаць некалькі? Толькі што якісьці быў шум, нешта адбывалася, штурханіна, можа, вы бачылі, што тут было? Ну, я видел, что просто в толпу зашло несколько милиционеров. Не знаю, что они хотели сделать. Но вот, ну, их начали выпроваживать, значит, поднялся шум, и они тихо ушли просто. Ніякіх затрыманняў тут? Нет, не видел. Вроде бы никого с собой не увезли. Стаіце ў чарзе паставіць подпіс за кагосьці з кандыдатаў? Вообще я стараюсь просто поддержать каждого, кто хочет набрать необходимое количество. Поставил за Бабарика, за Цепкала. Сейчас поставлю за Тихановскую и пойду, наверное, просто подряд по всем. А чаму вось вы падпісваецеся за ўсіх? Просто должно быть как можно больше кандидатов. То есть у каждого должна быть возможность высказать свое мнение. Это плохо, когда есть один человек и все. Поэтому. Ці чулі вы выказванне кіраўніка краіны на мінулым тыдні пра тое, што ён краіну, ўладу нікому не аддасць вось з тых кандыдатаў патэнцыйных? Да, конечно, и я бы сказал, что я не строю особых надежд на эти выборы, но мне кажется, что просто важно каждому выйти, показать, что он есть, что он хочет голосовать за своего кандидата, вот, что кому-то не все равно. Дзякуй вам вялікі, поспехаў. Вось, пачулі мы словы, сказаў міліцыянты. І прыйшлі і сышлі. Няма іх тут, не бачу я прынамсі нідзе супрацоўнікаў міліцыі ў форме дакладна. Тут на пляцоўцы няма. Толькі некалькі патрулёў, як мне паведамлялі, тут прысутнічала. Аднак зараз не бачу міліцыянтаў у форме. Прынамсі, паўтаруся, толькі такія падазроныя мікрааўтобусы побач стаяць. Аднак, калі ў іх нехта і ёсць, то нейкіх перашкодаў супрацоўнікі праваахоўных органаў тут прынамсі зараз не чыняць зборы подпісаў. Нагадаю, што вось на тыдні таксама кіраўнік краіны выказваўся пра правядзенне пікетаў, пра вялізныя чэргі для іх і негатыўна ён выказаўся пра гэтыя пікеты, пра актыўнасць палітычную, і шмат хто, ну, спрыняў словы кіраўніка краіны як папярэджванне пра магчымы ціск сёння. Ну, адзначу яшчэ раз, што людзей значна менш цяпер на пляцоўцы перад Камароўскім рынкам, чым тыдзень таму. Па звестках праваабаронцаў, па стане на 12:30 тут было крыху больш за 700 чалавек. Зараз так візуальна мне падаецца, што людзей больш стала, аднак нельга это параўнаць з тым, што было тыдзень таму. Вось бачу актывістаў Моладзевага блока, вядомых па парламенцкай кампаніі. Зараз да іх падыдзем. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Раскажыце, што вы тут робіце, ці падпісваліся за кагосьці? Мы шукаем пікет за Аляксандра Лукашэнку. Арсен. Ну, тут яго няма чамусь. Мы тут робім, мы прыйшлі, да, падтрымаць, салідарызавацца з Сяргеем, якога, ну і іншымі людзьмі з яго каманды, якіх затрымалі, завялі крымінальную справу і, ну, вось прыйшлі выказаць салідарнасць. Мы ўжо выказвалі на канцэрце Моладзевага блока. Вось. Ну і плюс, да, падпісацца за кандыдата, падпісваліся. Вось. Ходзім, пакуль глядзім. Троху незразумела, чаму чарга ператварылася ў несанкцыянаваны мітынг імя Паўла Севярынца, але, ну, так сказаць, хто першы мікрафон узяў, той і перамог. Вось, таму вось так дзесь. Кампанія Моладзевага блоку падчас парламенцкіх выбараў, ну, была, шмат хто адзначыў, што была вельмі яскрава, і вось і пытанне да вас як да спецыялістаў: як вам гэтая выбарчая кампанія, ці былі вы здзіўленыя чымсьці? Ну, я асабіста не ад Моладзевага блоку, скажу ад сябе, што да, я была здзіўлена тым, што ну, як здзіўлена, ну, палітычныя амбіцыі Бабарыкі, як бы, ну, яны былі відавочны, просто было незразумела, калі яны, так сказаць, праявяцца. Яны праявілись на гэтай кампаніі. Гэта круто, гэта добра, што ён так хутка сабраў інвестыцыйную кампанію, там выкарыстоўвае розныя тэхналогіі, там боты зрабіў і астатняе, добры мерч, збірае людзей, і рыторыка, в прынцыпе, такая аб'ядноўваючая. Ну, в прынцыпе, Цапкала таксама і Ціханоўскі добра падрыхтаваны, і круто, што есть такой плюралізм кандыдату, кандыдаты. Канешне, гэта не значыць, што хтосьці пераможа, але ну, просто добра, што людзі перасталі так баяцца, выходзяць, аб'ядноўваюць людзей, вось ствараюць такую грамадзянскую супольнасць на будучыню, распавядаюць пра фальсіфікацыі, астатнія. І гэта добра, што павялічваюць такую палітычную граматнасць насельніцтва. Дзякуй вялікі вам. Нагадаю, жывая трансляцыя «Свабоды» з пляцоўкі перад Камароўскім рынкам зараз адбываецца. Можаце вы бачыць, колькі людзей тут. Мы ідзем да месца, дзе Павел Севярынец дае мікрафон людзям. Зараз пакажам вам там, што тут адбываецца. Я за всех, кроме Лукашенко. Глядите, после аварии мой внук. Тут куча документов. Тут куча документов. Моя дочка была пожарная. Моя дочка была пожарная. У сердца у ребенка стало. Докторы вынимали ребенка у ее по кусках. И она могла сгубить двоих своих детей за то, что мы не отдали одну со своих квартир. Я зарабіла все своим трудом. Далей. После этого убийство моего внука, благодаря тому, что был Малашко, тогда пристал министром здравоохранения, я сама пошла к ему на прием, як ребенок лежал в реанимации, и попросила его, и Малашко, снятый теперь Малашко, поднял нашего ребенка на ноги. Ребенок наш ходит ногами. Иначе было бы что, милиция не вызвала скорую. Благодаря такому громадянину, як вы все. Частное лицо, такой громадянин, не милиция, остановили. Бачым вельмі эмацыйныя прамовы. Тут у людзей, якія прыходзяць кожны са сваімі праблемамі і просто хочуць расказаць пра іх іншым. Бачым, што чарга жадаючых падпісацца за Святлану Ціханоўскую ўжо значна павялічылася в параўнанні з тым, што было тут 10, напэўна, 15 хвілін таму. Зараз мы каля яе так пройдзем паволі, пакажам вам. Вось бачыце, яна ўжо туды сягае, напэўна, больш за 100 метраў. Я бачу, можа, яна і далей яшчэ ідзе. Так, зараз, напэўна, каля 100-150 метраў чарга працягваецца. Мы падыдзем канец чаргі, паглядзець, дзе яна пачынаецца, там пагаворым з кімсьці. Невядома на дадзены момант, колькі подпісаў ужо сабрана за Святлану Ціханоўскую. Ну, гэтаму некалькі прычын. Асноўнае тое, што разам з Сяргеем Ціханоўскім, які узначальвае ініцыятыўную групу сваёй жонкі Святланы, былі затрыманы каля 10 чалавек. Шмат з іх займаліся каардынацыяй працы па зборы подпісаў, і таму зараз шмат праблем мае ініцыятыўная група Святланы Ціханоўскай сувязі з гэтым. Аднак, ну, як бачым, збор подпісаў за яе вылучэнне працягваецца. Актыўна людзі падпісваюцца. Вось сёння тут перад пачаткам пікета, як нам расказалі сябры ініцыятыўнай групы Святланы, адбылося яшчэ адно затрыманне, пакуль не зразумела, затрыманне актывіста, адказнага за рыштунак, за сталы, за падвоз падпісных лістоў. Пакуль не зразумела, што будзе з тым чалавекам. Но мы падыдзем зараз да людзей, які тут прыйшлі. Добры дзень, жывы эфір Радыё Свабода. Цікавяска, вы прыйшлі сюды падпісацца за Святлану Ціханоўскую, правильно? Да, за Свету. А чаму менавіта за яе? За свободу. А вы толькі за Святлану Ціханоўскую хочаце падпісацца альбо за іншых таксама кагосьці? Ну, пока за Светлану. А чаму менавіта за Святлану? Протест. Понимаете? Сколько можно терпеть? Дзякую вам. Дзякую вам. Ну, бачым, вось мы стаім. Стаім, напэўна, блізка да канца чаргі. Людзі падыходзяць, усё іх больш становіцца. Зараз вам пакажам, дзе мы знаходзімся. Папрашу аператара падняць камеру і гэту чаргу ўсю вам паказаць. Подпісы сёння тут збіраюць, ну, от раней за 12 пачалі, мы былі аб 11 гадзіне, тут ужо ішоў збор подпісаў. Таксама былі чэргі невялікія для пікетаў. Ну, зараз чарга амаль да гандлёвага цэнтра «Дом мэблі». Працягваецца гэта прыкладна, напэўна, каля 100, крыху больш за 100 метраў тут. Зараз падыдзем яшчэ раз да людзей, паразмаўляем, спытаем, чаму яны тут стаяць у чарзе ў нядзелю. Добры дзень. Да, жывы эфір, Радыё Свабода. О, добра, прабачце. Добры дзень. Можам задаць вам некалькі пытанняў? То скажыце, калі ласка, чаму вы сёння тут знаходзіцеся? Надоело, хочу сменяемости власти. Вы прыйшлі паставіць подпіс за Святлану Ціханоўскую альбо за іншага Я кандыдата? уже поставил за Светлану Тихановскую, поставил за Виктора Бабарику. Зараз поставлю за Цепкала. Вы сказалі, што хочаце змены ўлады. Чаму гэта для вас важна? Для меня важно, чтобы мои дети жили в свободной стране. Чтобы они имели право выбора, могли высказать свое мнение, не могли бояться задержаний в штатском бандитизма, то, что творится сейчас в нашей стране. То, что жена ставит подпись, потому что ее уволят с работы. Или она сделала плохо начальнице своей. Так не должно быть. А ці ведаеце вы, што з Сяргеем Ціханоўскім адбылося? Што вы пра гэта думаеце? Ну, это цирк, нас не считают вообще за людей. Это клоунада такая, что я говорю, что мой ребенок пятиклассник, скажем так, лучше бы и сложнее сценарий придумал бы, чем этот цирк и показуха. Нас вообще считают за идиотов. К нашему мнению вообще не прислушиваются, и плевать они хотели на народ. И человеческая жизнь вообще для них ничего не значит. Для них важнее дворцы спорта и так далее. Дзякуй вам вялікі. Усяго добрага. Бачылі мы яшчэ адно меркаванне. Чалавек, які прыйшоў паставіць свой подпіс сёння на пляцоўку да Камароўскага рынку. Мы ад хваста чаргі зараз вернемся бліжэй да пікетаў, дзе людзі падпісваюцца. Вось будзем ісці побач з чаргой. Можаце пабачыць, колькі тут зараз людзей. Усё 12:30 тут па падліках праваабаронцаў было больш за 700 чалавек. Ну, зараз так, па маёй ацэнцы, тут ужо вдвая, напэўна, больш людзей. Ну, такая чарга ўжо нагадвае тое, што тут было 2 тыдні таму, а таксама тыдзень таму. Ну, тыдзень таму тут увогуле былі кіламетровыя чэргі. Пра то, як яно тут адбывалася, пікет па збору подпісу, можаце побачыць на нашым сайце, у нашых відэароліках. Так, мы зноў падыходзім да сталоў, дзе людзі падпісваюцца. Вось зараз пабачым, як гэта адбываецца. Людзі з пашпартамі стаяць, ужо падрыхтавалі свае дакументы. Знакамітыя тапкі з тараканамі прысутнічаюць таксама. Людзі актыўна падпісваюцца. Усе можаце бачыць, як ідзе збор подпісаў, як ён. Вось кароткая інфармацыя пра Святлану Ціханоўскую. На дадзеным этапе яшчэ адбываецца пакуль толькі збор подпісаў за вылучэнне кандыдатаў. Агітацыя забароненая, яна будзе магчымай толькі пасля рэгістрацыі прэтэндэнтаў у якасці кандыдатаў. Гэта адбудзецца на пачатку ліпеня. Пакуль жа нават праграму кандыдатаў мы не можам ведаць. Нагадаю, што на дадзены момант ужо вядома пра як мінімум двух патэнцыйных кандыдатаў, якія сабралі неабходныя 100 тысяч подпісаў. Гэта Віктар Бабарыка, былы кіраўнік Белгазпрамбанку, а таксама дзейны кіраўнік краіны Аляксандр Лукашэнка. Яго штаб паведаміў пра збор ужо мільёна подпісаў. Вось на адным з пікетаў па зборы подпісаў за Аляксандра Лукашэнку мы таксама пабывалі ў пятніцу мінулую. Можаце пабачыць, як гэта адбывалася ў нас у сацсетках на сайце, там ёсць відэазапіс гэтага пікета. Вось бачыце вы, колькі людзей тут, якая чарга зараз. Гэта можна ацаніць як на тое ж, што адбывалася тут 2 тыдні таму. Гэта быў такі першы вялікі пікет ля Камароўкі. Магчыма, крыху менш людзей. Зараз яшчэ паразмаўляем з жадаючымі пакінуць свой подпіс. Не ўсе з іх, з тых людзей, што стаяць у чарзе, прыйшлі падпісацца менавіта за Святлану Ціханоўскую. Ведаем, чулі мы ўжо, што і за іншых кандыдатаў таксама людзі чакаюць. О, мы да моладзі падыдзем. Добры дзень. Добры дзень, Радыё Свабода, жывы эфір. Можна задаць вам пытанні? Да, конечно. Скажыце, калі ласка, што вы тут робіце? Чаму стаіце ў чарзе? Пришли поддержать вот, кандидата в президенты. Вот, стоим. Хочаце паставіць подпіс за вылучэнне кагосьці, так? Я уже поставил подписи. Вот. Тут с своими друзьями стою. Они, часть из них поставит сегодня подписи, в том числе. А за каго вы хочаце падпісацца? Ну, вообще подписываемся за троих кандидатов, за Тихановскую, Бабарика и Цепкала. Вот, и, ну, сейчас конкретно за кого, за Тихановскую будем ставить. Вот, ну да, хочется, чтобы получились честные выборы, чтобы были кандидаты, которые могут конкурировать, скажем так. А вы чулі выказванне кіраўніка краіны пра тое, што ён краіну нікому не аддасць? На мінулым тыдні гэта прагучала. Што вы пра гэта думаеце? Почему? Ну, я думаю, потому что, ну, по каким-то личным причинам, вот ему нравится быть главным у власти и, скажем, все контролировать. Ну, и я думаю, скажем, он боится то, что его могут начать преследовать, если он лишится власти за то, что он делал. Ну, я думаю, в этом причина. Вот. Ну и, конечно, это конфликтует скажем так, с желанием народа, с тем, что люди, скажем, живут не очень хорошо, потому что страной управляют не, скажем, не в интересах страны, а в интересах конкретного человека. Як вы думаеце, вось сёлетняя сітуацыя, выбарчая кампанія, яна адрозніваецца ад таго, што было ў 15 годзе, ў 10 годзе? Наколькі тут вялікая верагоднасць, што да ўлады прыйдзе іншы чалавек? Ну, я думаю, выборная, скажем так, ситуация точно отличается, потому что, ну, меня впечатляет количество людей, которые не поддерживают текущего президента, и не то что в своем окружении, в окружении людей из моего окружения крайне тяжело найти тех, кто поддерживал бы текущую власть. И поэтому я думаю, что, ну, сейчас у нас не нулевые шансы на какие-то перемены, именно потому что слишком много людей недовольны тем, что сейчас происходит. Вось у пятніцу, 2 дні таму, каля гандлёвага цэнтра Дана Мол у Тут у Мінску адбыўся пікет па зборы подпісаў за кіраўніка краіны. Там было даволі шмат людзей. Вось ці бачылі вы гэта? Што вы пра гэта думаеце? Да, я видел. Ну, скажем, смешно. Я наблюдал этот пикет, смотрел трансляцию вашу, и меня удивило, что вот эти люди, которые либо отказывались говорить, либо соглашались, что у них не было аргументов, почему они сюда пришли, почему они поддерживают президента. Вот, и, ну, я думаю, это очень показательно, что никто не может понять, почему стоит голосовать за текущего президента, что он может предложить. Вот, и, ну, я думаю, это был еще один маленький провал в вот этой вот симуляции того, что Беларусь все еще поддерживает нашего президента. Дзякуй вам вялікі. Усяго добрага. Так, мы стаім у чарзе. Не дакладней, не мы ў чарзе, а стаім побач з чаргой. Вось бачыце вы зараз у сябе на маніторах, колькі тут жадаючых пакінуць свой подпіс. Бачыце таксама, што здымаюць тых людзей на невялікую камеру. Такі характэрны чалавек у цывільным. Вось вам яго паказваем зараз, можаце паглядзець. Да, людзей так візуальна становіцца больш. Вось мне паведамляюць, што каля 1000 чалавек ужо тут, па інфармацыі праваабаронцаў, назіральнікаў, знаходзіцца. Ну, дакладна падлічыць даволі складана. Людзі прыходзяць, сыходзяць. І тут некалькі чэргаў. Вось адна вялікая чарга, якая цягнецца нават ужо, можна сказаць, ад метро. Бачу ўжо, што канец заходзіць за дом мэблі. Значит, мы можам паказаць. Зараз туды падыдзем, будзем паволі рухацца ў тым кірунку. Таксама на самой пляцоўцы перад Камароўскім рынкам яшчэ некалькі чэргаў утварыліся. Там вельмі шмат пікетаў, каля дзесятка, магчыма, нават больш, збіраюць подпісы, акрамя Святланы Ціханоўскай, таксама за Бабарыку, за Цапкала, за Дмітрыева, за Казлова, за Губарэвіча. Тут актыўна сёння ідзе выбарчая кампанія. Ну, вось бачыце, што так, што чарга павялічылася. Так, падыдзем. Вось нам тут прывітанне нам перадаюць. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Скажыце, калі ласка, што вы тут робіце, чаму вырашылі прыйсці сюды? Хочу отдать свою подпись за Тихановских. Потому что то, что у нас сейчас творится в Беларуси, это 37-й год напоминает. Возомнил себя вообще пупом земли. Мне уже нет слов даже. А чаму? Не может даже свое мнение выразить прямо. Сразу руки закрутили во дворах и увезли. А чаму менавіта за Святлану Ціханоўскую хочаце падпісацца? Потому что мне позиция нравится ее мужа Сергея Тихановского, который сумел поднять весь народ, объединить его вокруг этого, не хочу говорить, чтоб не пришили чего-нибудь. Ці ведаеце вы, што з Сяргеем Ціханоўскім адбылося? Якое ваша меркаванне? Подстава чистейшей воды. Что тут говорить? Вот. Там поискать эти 900 тысяч долларов, это можно. Так пусть поищут вон в Дроздах. Там, может, и не 900 будет. Вот такое мое мнение. Дзякуй вялікі вам. Прощения. Можно дать комментарий, пожалуйста? Так, прадстаўцеся, хто вы. Здравствуйте. Я студент Белорусского государственного университета культуры и искусств. И вот буквально в пятницу отбылось такое событие, как пикет в поддержку действующего президента, выдвижение его в кандидаты. Вот. И некоторые личности представляли не только организацию БРСМ, но и мой университет, точнее, студентом которого я являюсь. Вот я хотел бы попросить людей мыслить более рассудительно в том плане, что их ошибки, а это действительно ошибки, они ну, только на их плечах, как личностей и их выбор. И это никак не трогает честь университета. И я хотел бы сказать, что ну, мой университет замечательный, несмотря на действия студентов, которые там учатся. А что касается политической ситуации, я нахожусь в активной позиции за выдвижение как можно большего количества кандидатов, особенно, ну, тех, кто сейчас более-менее популярен. Вот, свои подписи оставил за всех. Говорить за какую-то конкретную кандидатуру сейчас очень рано. Я надеюсь увидеть программу развития на следующих этапах и надеюсь, что их допустят до выборов. Вот, и там уже буду принимать решение. Спасибо большое. Дзякую вам. Вось студэнт універсітэта. Яшчэ адзін жадаючы з намі пагаварыць. Добры дзень. Здравствуйте. Огромное спасибо вам за то, что вы делаете. Хотел бы выразить солидарность и уважение к тем людям, которые выходят, которые говорят. И вы знаете, когда худощавые женщины, пожилые, взрослые люди говорят смело, открыто, и от слов которых выступают слезы и дрожь в теле. Огромное им спасибо, уважение искреннее. И еще вызывает рвотный рефлекс высказывания около спортивных, около БТшных, около властных структур, которые несут ересь, несут бред, несут откровенную чушь, потому что они уже давно не в большинстве. Они откровенно уже за рамками истории. И, естественно, все, что происходит, уже задней скорости не даст. В людях уже все это накопилось. Лукашенко, уходи. Сергею Тихановскому свободу и всем политическим арестантам, которых за последнее время упаковали, ну, просто по беспределу, всем свободу. Всего доброго. Братья и сестры, спасибо вам за то, что вы есть и поддерживаете друг друга. Когда вы говорите, это вдохновляет остальных. Всего доброго. Усё, дзякуй вам вялікі. Мы вяртаемся зараз хуценька да пляцоўкі перад уваходам у рынак. Бачым, та аўтамабіль ужо з мегафонамі з'явіўся, папярэджваюць людзей пра магчымую незаконнасць таго, што тут адбываецца. Зараз мы пабачым, што тут адбываецца, што тут было. Што тут здарылася. Тут бачыцца, аўтамабіль МАЗ з мегафонамі на даху з'язджае. Тут ужо сёння з'яўляліся супрацоўнікі міліцыі. Аднак вельмі хутка сышлі, ну і непасрэдна ўжо пасля 12 гадзіны затрыманняў на пляцоўцы перад Камароўскім рынкам не было. Прынамсі, мы не бачылі гэтага. З'ехаў гэты міліцэйскі аўтамабіль. Бачыце вы тут пікет, тут менавіта тут ужо з Бабарыку падпісваюцца. З'явілася інфармацыя у нас, што была спроба затрымання Веранікі Мішчанка, адной з актывістак. Мы зараз паспрабуем яе знайсці і даведацца ў яе, што ж тут адбылося. Бачыце, тут свабодны мікрафон арганізаваны з удзелам Паўла Севярынца працягваецца. Законными и легальными способами. Збор подпісаў, выказванне сваёй думкі і абавязкова заклікі да салідарнасці. Ціханоўскаму! Свабоду! Статкевічу! Свабоду! Урбановичу! Свободу! Фурманову! Свободу! Політв'язням! Свободу! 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 Моладзь, Алена! Моладзь, прыемна. А я таксама бачу моладзь тут на плошчы зараз. Сябры, а нас будуць правакаваць, нас будуць абражаць і рабіць нейкія дрэнныя рэчы, але мы з вамі павінны памятаць, што пачуццё гумару страчаць не трэба нават у самай складанай сітуацыі. Калі ласка, жартуйце, высмейвайце, паказвайце, што вы не згодны. Мы тут для таго сёння, каб абараніць подпісы нашых грамадзян. Гэта саромная сітуацыя, калі людзі выходзяць абараніць людзей, якія абараняюць сваё права голасу, якія Дзякую, прыйшлі дзякую. абіраць. Гэта Алег Груздзіловіч. Я ўзяў эстафету анлайну у Алеся Белецкага і зараз зарыентую хуценька, што тут у нас адбываецца. Выступае жанчына па-беларуску. Ідэя і мэта у нас адзіная. У нас ёсць Беларусь, і мы павінны зрабіць усё магчымае, каб ад сябе не на канапе, а тут з намі побач абараніць нашу Канстытуцыю. Ніхто не мае права катаваць нашых палітвязняў. Ніхто не мае права затрымліваць людзей на вуліцы проста так. 20, 21 век, цэнтр Еўропы, ганьба катаванням, ганьба злачыннай уладзе, якая дазваляе сабе сілавыя метады. Нельга, мы будзем абараняць. І я, і ўсе, хто побач са мной, і ўсе тыя, хто да нас далучацца. Смейцеся над імі, саромце іх. Няхай вось гэтым камерным, якія тут стаяць і нас здымаюць, будуць сорамна, таму што потым вы ў зале суду не ведаеце, з якіх камер вы нас здымаеце, і згубляеце флэшкі. Ганьба вам! Жыве Беларусь! Дзякуй вялікі. Тут працягваецца такі мітынг імправізаваны каля Камароўскай. Можна падпісацца ў падтрымку Святланы Ціханоўскай. Вось Павел Севярынец нагадвае, што можна падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Тут больш за 10 столікаў за яе збіраюць подпісы. Хаця людзі выстраіліся ў асноўным да аднаго століка, а тыя, хто ідуць ад плошчы Якуба Коласа, яны стаюць у такую калейку, а яна цягнецца ад фантана нават бліжэй. У ёй больш за 100 чалавек, я налічыў. Але вось далей за гэту чаргу яшчэ 9 столікаў таксама збіраюць подпісы за Святлану Ціханоўскую. Мы якраз вот ідзем уздоўж гэтай чаргі. Мы ідзем уздоўж гэтай чаргі, і я хочу пагаварыць з кімсьці, хто вось збірае, ставіць сваю подпісь. Жанчына, можна вас? Анлайн Радыё Свабода. Вы можаце сказаць, што вы тут робіце, чаму вы прыйшлі сюды падпісацца, чаму за Ціханоўскую, перш за ўсё? Хотим поддержать ее как кандидата. Ну и хотим, чтобы что-то поменялось в этой стране. Надеемся на это. Устали очень сильно. А што вас не задавальняе, вы кажаце, в этой краіне? Што не задавальняе в этой краіне? Нет свободы слова, нет, ну, никакой свободы. Нет свободы никакой у людей. Боятся что-то сказать, всего боятся. Милицию боятся, суды. Ну, в общем, беспредел полный. Поэтому хотим какой-то альтернативы. А вось такі лозунг ёсць: «Квітнеючая Беларусь», да? І яна, на вашу думку, квітнеючая ці не? А чым? Што здарылася? Ну, пропадает страна, я считаю, на мой взгляд, пропадает страна. Жалко очень. Многие мечтают уехать, я знаю молодежь, очень. Но они не видят перспективы никакой здесь. Вот и все. А пра сябе што можаце сказаць? Ну, по себе, что страх селится в людях, вот поймите. У Боятся. вас вот страх ёсць? Ну вот видите, нету, я не боюсь. А что мне терять? Что? Нечего. Вы стаялі ў чарзе і падышлі сюды хутка? Я в очереди стояла. Колькі вы стаялі? Ну, полчаса стояла. А на вашу думку, вот людзі ахвяруюць свой час. Чаму? Ну, прыйшлі б на выбары, там прагаласавалі. Якая розніца? Таму што тут вот зараз стаіце. Они хотят показать. Показать солидарность, я считаю. Вот как-то людей это объединяет, на мой взгляд. Вот люди как-то чувствуют поддержку, что они не одиноки. А падзеі вокруг Ціханоўскіх, вось, вокруг Сяргея, яны паспрыялі таму, што людзі пачалі больш падпісвацца, становіцца ў цих? Да, я Што считаю, да. вас абурыла? Ой, ну не такая несправедливость, такое задержание несправедливое, такое, ну, я в шоке, если честно. У меня просто вот нет слов, нет слов. Просто. А затрыманне было ўжо больш за тыдзень таму. А заведзена крымінальная справа. Вось як вы думаеце, за што? Ну, вы же знаете, как у нас это все происходит. Все делается, если надо, кто-то не угоден, будет сидеть в тюрьме. Калі яго затрымалі, вы чакалі, што завядуць крымінальную справу і яго не выпусцяць? Бо было чаканне, што, ну, праз дзень-два выпусцяць, відаць, так. Я уже знаю, да, что ему что-то там собираются предъявить серьезное. Ну, спачатку вы не чакалі, што яго надоўга пасадзяць? Нет. Даже это вообще настолько неожиданно. Вот это все провокация произошла. Это просто, ну, на глазах у всех. Ну что, люди не видели? Все ж видели. Ну, нет же ни у кого на глазах. Не слепые же люди. Все видели. Не знаю. Добра, дзякуй вам вялікі. Прабачце, што я вас затрабаваў. Вот ваш пашпарт. Пойдзем далей па чарзе. У гэтай вот каляінкі больш за 100 чалавек. Пачынаецца за фонтанам. Ну, по-рознаму, вот з 12 гадзінаў «Свабода» вядзе рэпартаж адсюль, і по-рознаму тут выстраиваліся людзі. Быў час, адразу каля 12 збіралася до 50 чалавек, потым как-то все падпісаліся і пайшлі на мітынг, і нейкі час на этой пляцоўкі ўвогуле не было чаргі, але паступова яна зноў выстраілася, людзі ідуць на рынок, і шмат хто становіцца сюда ў чаргу. Хаця, может быть, некаторыя адмыслова прыязджаюць, бо была інфармацыя, што тут будзе збор подпісаў. Дарэчы, толькі што вось мы все былі сведкам того, як міліцыянты пад'язджалі на такой машинай спецыяльнай з гукаўзмацняльнікамі, папярэджвалі, што мітынг, які тут адбываецца, незаконны і што будзе да ўдзельнікаў мітынгу прыняты меры, захады па адказнасці. Ну вось мітынг тым не менш працягваецца. Мы бачылі, там на ім больш за 100 чалавек удзельнічаюць. Людзі збіраюць у тым ліку грошы па капейкі на заклік актывісткі Вольгі Мікалайчык. Збіраюць людзі грошы па адной капейке на квіток аднаму з кандыдатаў на прэзідэнта у Гаагу, як сказала Вольга Мікалайчык. І яшчэ таксама шмат хто там здымае. Казала актывістка пра тое, што пасля таго, як затрымалі Сяргея Ціханоўскага, іншыя людзі мусяць здымаць, каб было замест аднаго блогера шмат іншых блогераў. А дальше вось мы бачым зараз, як адзін мужчына здымае. Вот он здымае. І мы хочам пагаварыць з апошнім в этой чарзе. Можна да вас? Онлайн Радыё Свабода. Можна да вас? Вы пакуль апошні ў чарзе. Скажыце, калі ласка, вы ўжо адстаялі чаргу ці першы раз сталі? Не, я першы раз стаю ў чарзе, таму што вось да Сяргея Ціханоўскага я так глянуў там. І вось зараз стаю. Вось, і да, так, першы раз. Раз. Ну, проста маё пытанне чаму такое было, што Аляксандр Лукашэнка днямі сказаў, што адны і тыя людзі ж падпісваюцца, становяцца ў чаргу, спачатку падпісаліся, сталі зноў, і вось так ствараецца эта вот вялікая калінка. Вось як вы пракаментуеце такія падазрэнні? Не, я думаю, што гэта. Адкуль вы ўзяліся? Вот, чаму прыйшлі сюды? Я прыйшоў сюды, таму што гэта інфармацыя ёсць у інтэрнэце, можна пачытаць пра гэта, што вось перад Камароўскім рынкам вось можна пакінуць свой подпіс за кандыдата. Вось, і таму я пойдзем, конечно. Вось, і таму я вырашыў пакінуць свой подпіс, вось прачытаў, вось сёння нядзеля, выхадны дзень, можна прыйсці, і я вырашыў так. Як вас завуць? Можна? Ілья мяне завуць. Ілья, вы студэнт, вы працуеце? Я студэнт. Не баіцеся, што вас потым прыцягнуць да адказнасці за ўдзел у такім мерапрыемстве? Я не баюся, не. Я думаю, што кожны чалавек павінен мець сваю думку і павінен мець права яе выказваць. Учора ў Уруччы быў пікет у падтрымку Аляксандра Лукашэнкі. Першы пікет за час гэтай кампаніі. А вы падпісаліся бы за Аляксандра Лукашэнку? Я б не падпісаўся. Чаму? Ну, ведаеце, нават сам пакуль што не магу на гэтае пытанне адказаць, але я б не падпісаўся. А скажыце, калі ласка, а некаторых студэнтаў, ну, былі паведамленні ў інтэрнэце, што некаторых студэнтаў фактычна прымушалі ставіць подпіс за Аляксандра Лукашэнку. Вот у вашым вузе такога не было? Справа ў тым, што я не ведаю такіх выпадкаў. У нас ва універсітэце такога няма. Я такога не чуў. У нас у групе такога не было. Вось. І таму я не ведаю, праўда гэта ці не, таму што сам гэта не бачыў і пра гэта пішуць толькі. Дзякуй. А ці заклікалі вас прыйсці на той пікет вот учорашні на Уруччы? Не, мяне ніхто не заклікаў. Ніхто не заклікаў, гэта вось тое, што я тут стаю, гэта моя ініцыятыва, скажем так. Добра. Ілья, дарэчы, вось гэта калінка да аднаго століка. А калі падыдзеце далей, там яшчэ 8 столікаў, там можна, у прынцыпе, без чаргі падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Буду ведаць, але я ўжо, я думаю, што раз тут такая чарга, то і астатнія будуць такія ж. Таму што я стаў тут, я пачакаю тут сколькі, ну, хвілін 10-15. Вам нават цікава, так? Што? Вам нават цікава? Не, мне не трэба. Я проста, ну. Я кажу, вам цікава стаяць так? А, да? Цікава? Да. Ну, як цікава? Не то, чтобы цікава, але, ну, чарга ёсць чарга. Ну, вот 5 хвілін таму вы былі апошні ў нашай чарзе, зараз яшчэ 100 чалавек нават больш ужо стаіць ззаду. Дзякуй вам, Ілья, вялікі. Да, няма Дзякуй, за што. да пабачэння. А, вот прыйшла інфармацыя, што ў нас ёсць відэа з акцыі па збору подпісаў, якія адбываюцца ў іншых гарадах нашай Беларусі. Зноў у эфіры Радыё Свабода. Мы на Камароўцы, дзе адбываецца збор подпісаў за кандыдатаў на прэзідэнта, меркаваных кандыдатаў на прэзідэнта. Вялікая чарга выстраілася, каб падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Ну і там яшчэ шмат за каго падпісваюцца. Фактычна за большасць можна падпісацца. Там збіраюць подпісы за Мікалая Казлова, вялікая чарга на другім месцы, хутчэй, што чарга за Віктара Бабарыку, таксама збіраюць подпісы за Валера Цапкала, за Сяргея Чэрачня. Ну, гэта тое, што я памятаю, ёсць іншыя. Дарэчы, вось тут мы зараз назіраем тое, што ГАІ ўжо не прапускае сюды да Камароўкі маршруткі, як спыніцца. Вось перакрылі сюды ўезд. І незразумела, для чаго гэта, бо людзі маглі б адсюль лёгка выехаць. Шмат людзей прыходзіць на рынак проста па сваіх прыватных справах, закупіць прадукты. Тым часам працягваецца мітынг. Сюды прыязджала міліцыя, папярэджвала, што ён не санкцыянаваны, но людзі працягваюць выказвацца, абвешчаны вольны мікрафон. Мы падыходзілі нядаўна да гэтага месца. Там выказвалася жанчына, вельмі абураная палітыкай. Цяперашнюю ўладу ў Беларусі. Стаялі жанчыны з Калінкавічаў, у іх была расцяжка супраць карупцыі. На зямлі ляжаў нейкі чемодан, пакет, пакунак, прабачце, і в гэтым пакунку збіралі грошы па копейке на квіток для аднаго з кандыдатаў. Вось мы абыходзім палаткі, якія. Дарэчы, Павел Севярынец агучыў інфармацыю, што міліцыя затрымала аднаго з актывістаў, які вёз сюды палатку, хацеў на намёт расцягнуць, бо чакалася, што будзе дождж. Но іх затрымалі і кудысьці адвезлі. Ну, дажджу, да, дзякуй Богу. Калі ласка. Что здесь происходит? Тут што адбываецца? Тут збіраюць подпісы за кандыдатаў на прэзідэнта. Вы не ў курсе? Нет, мы из России. А, вы з Расіі. Скажыце, калі ласка, ну цікава ваша меркаванне. Я па-беларуску кажу, ну вам цяжка зразумець, не магу на русский перевести. Ну, она мне переведет. А, добра. У нас впереди выборы, президентская кампания. Да, вот люди сейчас подписываются в основном за кандидатов альтернативных, не за Александра Лукашенко. А вы как к нему относитесь? К Лукашенко? Великолепно. Вы его? А почему нет? Ну, уже 26 годов люди вот наши стомились от его. Ну, мы недалеко от вас ушли, на самом деле. Да нет, ну ничего же в любом случае не изменится. Но придет новый, будет еще хуже. Это же очевидно. Чаму так? Ну, потому что ему же нужно набрать, как в наших странах это происходит. Не зависит ничего от президента, только целиком систему менять. Именно систему управления. Все такая же, как на Украине, в России, в любой стране СНГ. Не, ну, Беларуси думают, что все ж таки новыя выбары дадуць магчымасць новага курсу эканамічнага, палітычнага. Людзі тут кажуць пра тое, што іх пазбавілі права выбару, понимаете? Нет, Вот ну, вы, это ваша дзяўчынка, прабачце? Да. Значит, у вас есть выбор, вы выбрали эту девушку. Да, абсолютно Ну, верно. А почему белорусы не могут выбрать своего? Нет, так вы же за президента, за другого или за право выбора? За другое и за право выбора. Так люди, белорусские люди кажуць, што іх пазбавілі этого права. 26 гадоў яны мусяць галасаваць за фактычна аднаго таго чалавека. То есть яны кажуць, што Цэнтр избирком беларускі так робіць, што ў выніку адзін і той жа перамагае. Ну, может быть, наверное, да. Все-таки страна-то коррупционная. Бороться с коррупцией надо, самое главное. Ну, вы там добра борацеся, але выніку няма. У нас? В России? Я вас умоляю. Ну, Навальны такія ролікі дае, а выніку няма, я кажу. Результата пока нет. Навальный, никто не уверен в России, что Навальный — это не просто какой-то очередной поставленный клоун. Вот и все. То есть, ну, мы же прекрасно понимаем, что в таких странах, как Россия, Беларусь, если бы человек был неугоден, я думаю, ликвидировать его было бы очень просто. Поэтому то, что делает Навальный, и тут же фотографируюсь в Сан-Франциско или в Сан-Диего со своей дочкой, которая учится в Силиконовой долине, достаточно странно все это смотрится со стороны. Но вот мне, как гражданину России. А вот у вас поправки в Конституцию Бред очередной. Но очередной бред, показуха и ничего больше. Они фактически узаконят пребывание президента еще на 10 лет. Воровство и новый царский трон. Вы так думаете, да? Конечно, да вся Россия так думает. Так а вы собираетесь подписываться под этими поправками? Нет, конечно. А зачем? Ну, во-первых, у нас от нашего голоса ничего не зависит. Люди, которые говорят о том, что если вы не пойдете, не пойдет следующий другой, ничего лучше не станет. Ну, конечно, не станет. Страна настолько в коррупции повязла. То, что у нас в Норильске сейчас случилось, это же просто ЧП. А Путин выходит и говорит, что Потанин пообещал за счет своей фирмы ликвидировать. Потанин это сделал, Сталин бы его расстрелял. Пока в России не появится новый Сталин, не будет ничего. Вот и все. А пока есть Путин, не будет нового Сталина. Добра, дзякуй вам вялікі. Як вас завуць? Антон. Антон. Радыё Свабода, мы працягваем наш рэпартаж. Вот мы толькі што сустрэлі грамадзяніна Расіі Антона. І ну, цяжка ўспрымаць все-таки нейкіх каментароў. Не буду я каментаваць это. Людзі ўсё чулі, мы бачылі, што вельмі супярэчлівае меркаванне ў чалавека. Вось тут ідзе, наколькі я ведаю, Да. Вот нам мне подсказывают, что за час, пакуль мы будзем мяняць батарэйку, пакажуць відэа з пікетаў у Гомелі, калі ласка. Добрый день. Так, я собираю подписи только тех, кто готов быть наблюдателем. Кто может, да, кто может. Большое спасибо. Вы подошли, вы уже подписались за меня. А если вы еще не пойдете на избирательный участок? Я в курсе, я все это знаю. А если вы будете приходить каждое воскресенье, это будет вообще Так, я записываю Коле тех, кто может быть наблюдателем. Мне нравится, что люди наконец-таки открыли глаза и наконец-таки поняли, что так жить дальше нельзя, просто невозможно. Вот, у меня дети, внуки, вот уже правнук у меня вот-вот появится. И я хочу, чтобы они видели лучшую жизнь, а не такую, как мы. Вот этой контрактной системой, я считаю, что всех держат на коротком поводке. Человек не может ничего сказать. Слово не так, все. До свидания, ищи работу. А где искать работу? Внук у меня сейчас черти где работает, потому что семью обеспечить не может. Я не знаю, мы пришли сюда за то, чтобы что-то изменить в этой стране. Если это, конечно, поможет. Хочется верить, очень хочется, что мы не зря сюда пришли, и все эти люди не зря пришли. А як вы ставіцеся да Сяргея Ціханоўскага? Мне он нравится, я не знаю. Я его поддерживаю с самых первых дней. Я следила за его вот этими стримами, все вот это вот. Он такая умница, я просто. А то, што ў горадзе адбылося? Честно сказать, я считаю, что, может быть, я сейчас лишнее скажу, может, завтра, как говорится, мне руки заломают, но я считаю, что у нашего президента это уже диагноз, это уже болезнь, и это не лечится. Это надо просто убирать. Лечить? Не-не-не, это не вылечишь, нет, тут уже все. Он синими пальцами держится за власть и думает, что все глупые и все ничего не понимают. За кого хотите, только не за меня. Почему он это говорит? Ему надо явка. Он боится, если не будет явки. Вот это хорошо. Мы сегодня здесь для того, чтобы поддержать альтернативных кандидатов, но что я хочу сказать, что сейчас вот у как бы лидера вот этого протестного движения впервые, наверное, появился какой-то план, что не просто прийти там попробовать что-то изменить, а план вообще не идти на выборы, потому что, ну, как бы смысла участвовать в таких выборах нет. Поэтому вот, ну, единственное, как мы можем выразить свой протест, это вот собраться на разрешенных пикетах, показать свое количество, вот, что нам не все равно. Вот как-то так. І я прыйшла сёння, каб адстойваць нашу свабоду, каб мы наконец жылі ў незалежнай краіне. Пришел для того, чтобы поддержать не только кандидатов альтернативных нашему несменному президенту, но также и высказать поддержку всем тем людям, которые приходят сюда. Вот это очень здорово. Честно говоря, когда мы были первый раз в Гомеле около цирка, и там была огромная очередь за ну, за Светлану Тихановскую, и в прошлое воскресенье мы приходили тоже сюда, здесь тоже была огромная очередь, прям как змея вытянулась до Макдональдса, да. Это было очень здорово, и это показывает только то, что сколько не только, ну, единичных, кто-то один человек чем-то недоволен, а на самом деле людей очень много, и здорово, что люди перестают бояться, люди выходят и используют свое право, которое дано по Конституции, прийти, высказать свое мнение, хотя бы даже в данном случае это просто поставить свою подпись и дать возможность альтернативному кандидату участвовать в выборах. Ну, выборы, конечно, здесь слово такое больше, наверное, нарицательное, да, но тем не менее, это, по крайней мере, лакмусовая бумажка тех мнений, все кандидаты, тех мнений, которые мы видим сейчас, сколько к ним стоит людей, что люди хотят чего-то другого, люди хотят перемен. Вот, и это очень здорово. А як вы ставіцеся да Ціханоўскай і таго, што адбылося ў горадзе сёння? Ой, ну это просто вся страна это видела. Вот, здесь абсолютно очевидно, что это полная провокация. И в связи с этим еще очень печально, что власть считает всех людей за идиотов. Это очень плохо. Как это так? То есть вот я с Радио Свобода транслировала пикет президента, который уже собрал миллион подписей и которому, в принципе, пикет не нужен. Но люди стоят, выстроились в очередь, корреспондент подходит, берет вот так вот интервью, люди либо отворачиваются, либо просто что-то смотрят в телефоне. Человек абсолютно спокойно говорит: «Добрый день», второй раз, а его просто игнорируют. Ну неужели вы даже не можете просто поздороваться с человеком? На него набрасываются, что вы альтернативны, вы не наши СМИ, кто вам платит деньги и прочее. Зачем вам дали микрофон? Вот то же самое, что делал Сергей, да, он каждому человеку предоставлял слово высказаться, сколько людей. людей уже накипело. Пожалуйста, если вас чем-то защитить своего президента, которого вы любите, который обеспечил чистое небо над головой, два аргумента, которые они назвали, да, скажите, чем он вам еще помог? Там был парень, который очень здорово сказал, почему вы не спросили его, этой молодежи, как вы можете построить себе квартиру? Ведь вы наверняка после окончания вуза, да, то есть, ну, вот так или иначе, молодой человек, он задумается над тем, чтобы создать семью, как он это будет делать, какие у него для этого есть условия. То же самое, как в бизнесе, то есть, ну, очень сложная ситуация для инвестиций, никаких гарантий нет. То же самое для пенсионеров, то есть низкая пенсия, то есть все это на всех этапах очень сложно. И в конце всего, что вот, как вы сказали, в Гродно то, что случилось, людей просто держат за идиотов, это ненормально. Люди должны думать, а те, кто стоял вчера на пикете поддержку президента, они просто голову нагнули, стали в очередь, знаете, вот как на бойню, понимаете? То есть, конечно, может быть, у них тяжелая ситуация, но надо просто найти все возможности отказать этому, потому что, ну, так нельзя. Я собираю быть наблюдателем. Зноў Радыё Свабода ў эфіры. Алег Груздзіловіч, мы вядзем наш анлайн ад Камароўскага рынку. Тут ужо 2 гадзіны ідзе збор подпісаў за кандыдатаў, меркаваных кандыдатаў на прэзідэнта. Найбольшая чарга за Святлану Ціханоўскую. Побач з уваходам на Камароўскі рынак увесь гэты час ідзе такі імправізаваны мітынг, сустрэча з людзьмі, абвешаны вольныя мікрафоны, людзі выступаюць, хто хоча. Двойчы міліцыянты спрабавалі ну, дамагчыся, каб людзі разышліся. Спачатку прыхадзілі супрацоўнікі з такіх блакітных камізэльках з надпісам «Інфармацыйная група», папярэджвалі людзей аб несанкцыянаваным мерапрыемстве. Потым пад'язджала вялікая машына з гукаўзмацняльнікамі і на всю гэту плошчу папярэджвалі, што это несанкцыянаваная акцыя. Но тым не менш людзі, вот мы бачым, працягваюць стаяць, скандаваць, часцей за ўсё крычаць «В отставку», крычаць, таксама скандуюць слова «салідарнасць». Ну і не разыходзяцца, і час ад часу хтосьці зноў бярэ мікрафон і расказвае ў асноўным тым, што баліць, о том, што якія праблемы перажывае. Працягваецца збор подпісаў, ён не меншы, чарга не меншая. Прычым тут вот людзі падпісваюцца адразу на 10 століках за Святлану Ціханоўскую. Ну, есть таксама і іншыя, і у тым ліку, калі ласка, молодой человек захотел с нами поговорить, это онлайн Радио Свобода. Назовитесь и скажите, да, что вы хотите сказать. Меня зовут Владислав. Я хочу сказать, что за 26 год правления Александра Григорьевича Лукашенко белорусов стало меньше на 1 миллион человек. И тому я хочу сказать, калі ён еще будет править у нас 5 год, нас будет еще меньше, люди будут еще больше уезжать на заробкі ў Польшу, ці Літву, ці нейкі в Москву. Таму я хочу ўсім казаць, што уже нельга баяцца, уже трэба выходзіць, трэба нешта рабіць, потому что калі, ну, гэта уже невозможно терпеть, і людзі уже пачынаюць просыпацца, прасынацца гэтага сна. У 2015 годзе ніхто не выйшаў, аднак у 2020 годзе людзі уже пачалі аб'яднацца, і гэта вельмі добра, то што людзі уже пачалі прыхадзіць сюда і гаварыць сваё мнение, сваё недовольство, што ім не спадабаецца ў гэтай краіне. А что вам, Владислав, не падабаецца? Не знаю, няма свабоды слова, мяне ў інтэрнэце могуць знайсці, нізкія заробкі, няма працы. Бацькі зараз з каронавірусам, мне не пазбавіцца гэтай сітуацыі, то што ён гаворыць, што гэта псіхоз нейкі. Ён яшчэ гаворыць, што будзем расстрэльваць людзей, на што гэта пагроза ці беларусам ці вот гэтага я не разумею. Ён говорит, мой друг из Таджикистана, Шамиль или как там, Каримов просто. Не памятаю я, как его зовут, их это сябра его из Таджикистана. Ну, это вообще уму не А, это он про Рахмона казаў, так. Скажите, калі ласка, ну, колькі вам гадоў? Вот вы кажаце, што вы 20. 22 года мне. То есть вот вы не памятаеце 94 год, калі он прыходзіў да ўлады? Я не... Вас не было тады. Я ніколі за яго не галасаваў, я яго не выбіраў. У 2015 годзе мне было 17 год, таму я не меў права голасу. Но зараз проста ўжо нельга. Адкуль вы ведаеце эту лічбу мільён страчаных Пра мільён насельніцтва, які згубіўся? Так гэта адкрытыя источники ну, проста ў інтэрнэце даже гэта не закрытая інфармацыя, гэта пра ўсе ведаюць. Ну, так, я могу подтвердить. Насельніцтва, гэта ўсё адкрытыя источники. Яны вельмі 3 месяцы ці 4 не маглі апублікаваць гэтыя результаты гэтых перапісу. Ну, яны падделывалі ці што? Ну, як можна падлічваць гэты 3 ці 4, полгода почти падлічвалі? А вы студэнт, не? Я уже отучыўся, ну, з працы. І калі ты не праграміст, ты ці не чыноўнік, у гэтай краіне ты не зможаш найти добрай працы. Я вось сам зараз не ведаю, што рабіць. З 1 июля я, скорее всего, буду рабіць візу ці нешта рабіць. Ось. То есть вы вот только что отучились, закончили? У прошлом годзе закончыў БДУІР, університет інфарматыкі, радыоэлектронікі. Ну вось я адчуваю, што я не праграміст і я не магу знайти добрай сабе працы. Вам вядомы факты, каб людзей прымушалі ставіць подпісы за Лукашенко? Лично мяне ніхто не прымушаў, аднак гэтыя факты знаю. Ну, даже можна усе людзі, якія могуць самі дагадацца, што нельга сабраць гэтыя подпісы 200 тысяч ці сколько он сказал за 3 ці 4 дня. Ну, гэта невозможно зрабіць фізічна. І мы не видим гэтыя пікеты за яго. Быў один пікет на Дана Мол. Ну, мы ж все разумеем, что там сагналі гэтыя БРСМ, они это просто Вы назіралі про это пикет где-то в интернете ці бачылі? Если не ошибаюсь, на Радыё Свабода назіраў. Вельмі павага журналісту, вельмі трымаўся, яго правацыравалі. Ну, гэта добры журналіст, павага яму. Дзякую, передадим ваши слова. Ну и скажите, вот вы убачылі нас, подошли, да? А у вас есть жаданне, напрыклад, падысці да камеры дзяржаўнага тэлебачання, нешта сказаць? Камеры дзяржаўнай у меня ніколі не было такого желания, потому что там могут картинку так перевернуть, что я получусь нейкім там фашистом ці яшчэ кем-нибудь. Ці яны наогул заўсёды гэтую картинку так переворачивают, что людей дураками выставляют, и он один такой герой. Дзякуй, Владислав, вам вялікі. Дзякуй. Дзякуй, дзякуй А вот яшчэ дзякуй. Успехаў вам у рабоце. Вот еще женщина хочет до нас подойти. Ну, мы, конечно же. Добрый день. Радио Свобода. Меня зовут Олег Груздзилович. Назовитесь, а что вы хотите сказать? Ганна. Я магу размаўляць на беларускай мове, але так як большая часть насельніцтва Беларусі не разумее беларускую мову, я перайду на расійскую. Калі ласка, кажыце. Что вы хотите сказать? Я хочу сказать, что я готова подписаться за многих для смены власти, но голосовать я буду только за того, кто пообещает, что Беларусь станет парламентской республикой. Потому что, как показывает опыт постсоветского пространства, люди, которые были долго в рабстве, приходят, как правило, диктаторские власти, люди, которые не могут отдать свою власть, потому что это закон истории. Рабы не хотят быть свободными, рабы хотят управлять, стать рабовладельцами. Как вас зовут, прабачце? Анна. Ганна. Да. Ганна, можно я вас перебью? Вот вы сказали одно слово ключевое для меня. Я думаю, что вот с вашим меркаваннем наконт парламенцкай рэспублікі шмат хто пагадзіцца. Але вот вы сказали слово «хто паабяцае». Прабачце, 26 гадоў таму ўжо абяцалі. Вы, значит, зноў вы паверыце таму, хто вам паабяцае, ці як? Вот на які крытэрыі вы мусіце арыентавацца? На данном этапе у нас нет выбора, потому что происходит то, что голосуют не конкретно за кого-то, а голосуют просто против того, в чем мы живем. Вот и все. Выбора какого-то нету, потому что, да, нету гарантии того, что придет очередной и что-то будет лучше. Но, в принципе, для чего существуют люди? Для того, чтобы верить в лучшее. Потому что если нету веры, то и ничего нету. А, к сожалению, у нынешней Беларуси нет ни веры, ни идеологии. Я имею в виду идеологию в хорошем смысле, как идею развития к чему-то светлому, замечательному, хорошему. Эканамічную сітуацыю як вы ацэньваеце беларускую? Ну, вы знаете, по экономической ситуации я могу сказать, что она в Беларуси патовая, но это не только Беларусь. То, что будет мировой экономический кризис, знали все. Плюс еще Пандемия, которая наделала своих дел, и тоже у народа раздвоение личности, потому что, к сожалению, белорусское информационное пространство – это российское пространство. И сейчас даже многие те, кто поддерживали Лукашенку, в силу того, что напуганы тем, что Москва закрылась, Россия закрылась, они сейчас готовы даже за Путина, к сожалению, голосовать. И вот это как бы большая ошибка. Но мне кажется, что власти должны, по большому счету, прислушиваться к народу, потому что нету вот этой связующей ячейки власть-народ. Они живут своей жизнью, мы живем своей жизнью. Ну, вы бачылі кадры, як Аляксандр Лукашэнка прыязджаў на Мінскі трактарны завод, пастроілі працаўнікоў, ну, выступаў перад імі, нават пытанні задавалі. Вас не задавальняюць вот такія кантакты? Вы знаете, нет. Мне сразу это напомнило советское время, когда приходили те, кто не воевал, и нам в школе чесали про немцев, про предателей и про все остальное. То есть тут то же самое, как была советская идеология, так она и осталась. А выросло новое поколение, информационное поле ушло в инет, и это многие на 1000% вообще проигрывают интернету. А последняя акция с БРСМ, честно, у меня был такой мысль пронеслась, какой-то Гитлер-Юнген вышел. Пазаўчора, да, што было? Да, вышел Гитлер-Юнген, и вот это вот устроили показательное шоу. Хотите донести свою позицию? Научитесь даже с той же Радио Свобода говорить культурно и аккуратно. Потому что мне все равно, кто стоит с микрофоном. Вы стоите, БТ, еще кто-то. Я просто высказываю свою мысль. Вы б не падпісаліся за Аляксандра Лукашэнку вот на тым пікеце? Нет, не подписалась бы, потому что всему есть историческое время. Его историческое время просто прошло. Я понимаю, что ему страшно терять власть. И я не знаю, как бы из нас каждый повел, если бы мы оказались, простите, с ботаў говно в итальянских туфлях. Непонятно, как бы кто из нас повел. Но просто есть история. А история говорит, ну, все уже. Нету идеи, нету. Мы никуда не идем. Понимаете, была хотя бы советская идея, ну хотя бы люди хоть во что-то верили. А когда нету идеи, когда вот этот вот тупик, нужны просто перемены. И дай бог, чтобы они в Беларуси были мирные. Потому Як вы ставіцеся, что не хочется абсолютно никакой, ни с чьей стороны. Як вы ставіцеся да ідэі такой дэмакратычнай нацыянальнай дзяржавы? Замечательно. Замечательно отношусь к этой идее. Што замінае, што не дае такую ідэю рэалізаваць, на вашу думку? Ну, потому что за нами тянется шлейф истории, вот и все. И освободиться от этого шлейфа очень, очень сложно. Простите, Моисей 40 лет водил евреев по пустыне, и водил не для того, чтобы найти землю обетованную, а для того, чтобы выбить с них рабский дух. К сожалению, Праблема не толькі ў Лукашэнку, шырэй, да? Да. У людзях. Даже не в людях, понимаете, как бы информационное поле. Вот если бы здесь не было информационного поля российского, может быть, даже все развивалось по-другому, потому что нам насаждают чужую нам идеологию. Я могу привести пример. Я практически 20 лет прожила в украинском Крыму. Я никогда не учила украинскую мову, но там украинизация была очень мягкая. Потому что я смотрела какие-то сериалы хорошие, там те же «Друзі», «Доктор Хаус». Я смотрела на украинской мове, я смотрела новости. Она мне просто уже ложилась на ум. И я могу сказать, к сожалению, я не знаю нынешний гимн Беларуси, но гимн Украины у меня за 20 лет жизни там отложился «Отче наш». Калі вы з Крыма, з украінскага, так і падмывае вам задаць пытанне, чый жа Крым? Украина. Украина. И, кстати, в критику Лукашенко мне хочется за него заступиться и сказать ему спасибо, что в 2014 году он не привел сюда хохлосрач, который был в России. И у нас как-то вот такого противостояния как бы не было. Вот за это ему отдельное мое спасибо, за его позицию по Крыму, по Абхазию и за все. Не стаў паўтараць тое, што ў Расіі пра гэта казалі. Да. Вот вы сказалі тую цікавую рэч, што змяніўся тон асвятлення сітуацыі ў Беларусі ў расійскіх медыях, так ці не? А што вы ўбачылі новага? Ну, вот смотрите, по отношению России к Беларуси, когда говорятся хорошие хорошие вещи, они кричат, что мы братья. То есть то же самое, что было в Украине. Стоит сказать свою позицию, все, у нас уже и бандеровцы, у нас уже и фашисты, и все остальное. Хотя, по большому счету, никто ничего не знает про Бандеру, никто этого не изучал. Это был обычный социал-националист, коих было много в то историческое время, когда рушились империи, и в каждом народе появлялся свой Бандера. Просто для советского пространства Бандеру сделали назидательным, а по большому счету его-то Да, дзякую. Мы не пра Бандэру, пра сённяшні. Вы паставілі свой подпіс? Да. Ужо адстаялі чаргу. Колькі вы стаялі? Я стояла довольно долго, я где-то приехала в 11:30 сюда. Но я приехала еще и по своим. Дзякуй вам вялікі. Прабачце, Ганна. Да пабачэння. Мы пойдзем да людзей размаўляць. Прабачце, вот яшчэ малады чалавек падыходзіць да мяне, калі ласка. Тут ужо Небольшое обращение хотел бы сделать к трансляции. Есть такая цитата знаменитая: «Делай то, что можешь, там, где ты находишься, и с тем, что ты имеешь». Поэтому, если у вас есть принтер, печатайте листовки, кидайте их в ящики почтовые, чтобы люди узнавали больше. Если у вас есть ноги, приходите сюда, здесь тысячи людей, присоединяйтесь. Если вы умеете говорить, говорите с другими людьми, особенно кто с вами не согласен, объясняйте им. Открывайте глаза, приводите примеры, аргументируйте. Делайте то, что вы можете, там, где вы находитесь, с тем, что вы имеете. От всех нас зависит, будет ли этот год последний. Ну, не буду. Назавіцеся, калі ласка, як вас завуць, прабачце? Меня Сергей зовут. Сяргей, дзякуй вялікі. А тут вот паводле назіральнікаў 1300 чалавек. Ну, я б не сказаў, што тут ужо так шмат людзей. Вы думаеце, вот вашу пазіцыю падтрымліваюць больш людзей у Беларусі? Да, конечно. Большасць, так? Конечно. Я в этом уверен. Ну, сейчас 1000 людей здесь, это в один момент. Это уже, во-первых, не первый день. Это вот конкретно в этот час. Они меняются. Здесь за все время будет намного больше человек. Куча людей, которые запуганы, которые боятся. Понятно, которые работают на госслужбах. Мы же видели пикет вчера, по-моему, был за Лукашенко. 9 из 10 вашему Радио Свободы ничего не говорили. Почему? Потому что они боятся рты открыть. Им надо поставить роспись, и все. Добра, Я Сяргей. верю, что намного больше. А сітуацыя з Ціханоўскімі, вот як вас падштурхнула да нейкіх дзеянняў? Это ужас, ну, это полный беспредел. Вот из-за этой ситуации это один очередной пример, не первый пример того, почему этот режим надо свергать. Любыми средствами. Абсолютно. Сяргей, дзякуй вам вялікі. Вы паставілі подпіс? Конечно. Ну, мы пойдзем. Да, зноў да чаргі. Дарэчы, чарга вот так вот і рассмакталася паступова. Ну, то тое, што я казаў раней, што людзі то падыходзяць, то разыходзяцца і так вот. Тым больш тут адначасова на 10 століках збіраюць подпісы за Святлану Ціханоўскую. Як сказаў Сяргей, шмат людзей падштурхнула да збору подпісаў менавіта сітуацыя вот з затрыманнем Сяргея Ціханоўскага і з тым, што ён дагэтуль пад вартай, яму пагражае абвінавачванне ў крымінальным нават злачынстве. Не толькі ён, яшчэ 9 чалавек разам з ім затрыманыя. Тыя, хто удзельнічаў у ягонай ініцыятыўнай групе, проста людзі дапамагалі яму збіраць подпісы. Ярка на заўсёды не гаворыць. Таксама там былі людзі проста мінакі, якія зацікавіліся падзеямі, якія што адбываюцца, падышлі. Я асабіста з жонкай такога затрыманага размаўляў. Яна расказала, што проста яе муж ехаў праз плошчу Савецкую вось у Гародні, мусіў там сесть на маршрутку. Ну, відаць, затрымаўся, бо пра пікет яны раней нічога не казалі, ён нібыта не ведаў нават его. Там, відаць, зацікавіўся чалавек, падышоў. Якраз быў момант, калі была вот эта правакацыя, вядома, інцыдэнт з жанчынай, якая прычапілася да Сяргея Ціханоўскага, а потым з'явіліся міліцыянты з АМАПу і пачалі затрымліваць людзей. І вот, відаць, яе муж. аказаўся сярод гэтых затрыманых. Тым не менш, я сачыў за сітуацыяй, і я спадзяваўся, это Радыё Свабода, я спадзяваўся, так, да. Можно не снимать, я вам Калі ласка. На микрофон расскажу кучу. Значит, когда мы ему поверили, думали, это один из нас. Это не... А вы за яго галасавалі раней, да? Два раза я за него голосовал. А потом посмотрел, вот по моментам, какие отвернули от него сразу же. Когда корреспондент ему задает вопрос, ну, как вы собираетесь править, какой-то подчиненный пришел, что-то ему там плохую новость принес. А он говорит: «Ты мне плохие новости не носи». Это был первый звоночек. Второй звоночек, когда, ну, я по сменам дежурил, значит, днем всегда он любит потрепаться. Ну, думаю, ну, наш же человек, надо слушать. И однажды, где-то год, ну, 2002, 2004, наверное, стоял вопрос об оплате газа России. И он днем, он уже обычно где-то в полдень, где-то в 12 часов начинает свои речи нести. Он говорит: «Вот у государства нету денег заплатить за газ, а у меня есть миллион. Я могу пазычыць, але чтоб мне государство потом вернуло с процентами». Я жду вечерних новостей. Ни грамма, ни одного слова. Все отредактировано, вычищено. И последний момент, который поставил точку жирную. Интеграл бастовал. 95 год, 21 августа. Перед заводом руководством поставили условия. Если вы не выплатите деньги за июнь месяц, что были должны, 21 августа мы выводим людей на улицу. И нас 21 числа за проходной встречает ОМОН, сидят сопляки вот эти вот, режутся в карты, видно в заках в этих. Ну, в окнах видно автобусы у них там. Они режутся в карты, а мы за свое вышли, за свою жизнь. Женщины подняли хай такой, что 1 числа сентября в школу детей вести, а денег нету. И вот мы решили идти к президенту. ОМОН с рупором выходит, нас всех снимает на камеру, говорит: «Короче, вам по дороге идти, вы перекроете городское движение». Ничего, мы на троллейбусе доберемся. И мы доезжаем до Московской, и я лично 262 человека зафиксировал на бумаге, и мы пошли пешком вдоль метро, вот на площади Ленина, а в тот день, после забастовки, первый день. Так вынік быў ад гэтага? Не, сейчас, секундочку. Как власть употребляет информацию. Мы проходили мимо метро, а в пятичасовых новостях показали, что сегодня в Минске заработало метро. Но нашу колонну показали. Ясна, вас падманулі. Скажыце, пожалуйста, ну гэта быў 95 год, 25 гадоў таму. Што зараз? Вот якая сітуацыя, на вашу думку, зараз? Што тут людзі робяць? Чаму яны прыйшлі падпісвацца, на вашу думку? Я скажу вам так. Он все сферы подобрал под себя. Его магазины Евроопт и Хит, в них перестаньте ходить. Вы поддерживаете его кормушку. Это первое. Во-вторых, во всех сферах. Если он кого-то меняет на посту, значит, он ему говорит: «С себя ты процента, там, 5% от твоей прибыли». Он всех обложил, как какой-то татарин, обложил всех податью. А страдаем мы, в конечном счете, покупатели. Эти проценты на нас вешают. Вы за кого-нибудь тут подписывались, ці вы за рынок идете? Подписался за Тихановскую, за троих, за Бабарыку. А я еще хочу. А за Лукашенко не собираетесь подписываться? Ни в коем случае. За Лукашенко я вам скажу. У меня на районе там дама одна такая крутая, ну, за городом есть. Она, когда проводит выборы за Лукашенко и всех подбивает за него подписаться, вот не надо меня снимать. Так она после выборов получила 800 тысяч рублей. Она проболталась, ну, выпивали, она проболталась. Вот как власть покупает через вот такие. 800 тысяч гэта на старыя грошы, так? Это, да, с нулями еще, с нулями. Ну, теперь, наверное, будет, может, 1000. А он же рассчитывает, что район его поднимет. А вот когда берут интервью у женщин, говорят: «А мы за Лукашенко». Так они сидят точно на такой же подкормке, точно такая же. Они полицаи мирного Скажыце, калі ласка, вот вы казалі, што двойчы за яго галасавалі, а потым не галасавалі. А за каго вы потым галасавалі? Я сначала Шушкевича, я даже за него бегал, листовки носил. Потом меня вот после этого забастовки на Интеграле, меня уволили. Судом восстановили. Вы памятаеце прозвішчы тых кандыдатаў, за каго вы галасавалі? Сейчас? Ну, пасля Лукашэнкі. За Шушкевича пытался голосовать. Ну, Мілінкевіч, памятаеце такое прозвішча? Нет, за этих я не. Я посмотрел, что когда все решено заранее, ходить Вы перестали на избирательные участки не имеет смысла. Там Ермошина все выставит нужные цифры. Нужные цифры. Поэтому, если вот этот раз мы не снесем его, ребята, так грош цена нам. Скажыце, а чаму вы не хочаце, каб вас вот сфатаграфавалі, ну, снялі, мы жа вядзём рэпартаж? Ну, во-первых, Баіцеся? Я не боюсь, я не хочу ни этих самых. Меня по старой памяти все равно по интегралу могут, если что, вычислить. Вылечить, да? Я боюсь другого, что здесь, когда люди подписываются, ставят подписи, от чистого сердца делают. Сюда же никто не мешает ментом. Пришли по гражданке, подписались, а потом они знают свои фамилии. И когда при проверке подписей, они говорят: «А мы не, это не наши». Ну, такія правакацыі магчымы, да. Мы не подписывались. Это все хлусня. И давайте этот список вон. И еще момент. Значит, ну, по звездам, заворачиваю. По звездам Б, Ба, Бабарыка. Это боец. Значит, скорее всего, звезды ему будут светить Ну, больше. добра, мы паглядзім. Яшчэ трэба яму прайсці рэгістрацыю. Удачи вам. Да пабачэння. Быў з намі суразмоўца, які прасіў яго не здымаць. Ну, шмат цікава, што расказаў. Ён памятае яшчэ падзеі 95-го года, забастоўку на «Інтэграле». Ну, я таксама памятаю, у той час працоўная такая актыўнасць была большая. Цяпер такога няма. Тым не менш, вось сюды прыйшлі людзі, шмат людзей на гэты мітынг. Ён, дарэчы, паступова павялічыўся. Паводле назіральнікаў, тут больш за 1000 чалавек. Тым часам вот чарга якраз і знікла, людзі стаяць каля столікаў, падпісваюцца асобна. Но такой вялікай чаргі ўжо няма. Ці гэта чарга? Вы ў чарзе стаіце? Гэта чарга? Гэта чарга? Да. А за каго вы стаіце падпісацца? За Козловского. За каго? За Козловского. Козлова. Ва, простите. Чаму вы збіраецеся за яго падпісвацца? Ну, на данный момент я поддерживаю всех кандидатов, вот, а потом уже буду выбирать. У меня такая стратегия. А, добра. А за каго вы яшчэ падпісаліся? Ну, я пока что только пришла, да, поэтому еще ни за кого. А так а за Тихановскую все за яе. Ну вот я сейчас жду, пока там освободится, и подбегу тогда туда. А, добра. А вы маглі пра сябе расказаць? Хто вы, ну, калі што магчыма? Вашы погляды? Я вообще из Жодина. Вот. Я пока что безработная, вот, ищу работу. Все. Так вы что-то закончили? Да, колледж. Какие? МГАСК. МГАСК. Я не ведаю этих літараў, что это значит? Минский государственный архитектурно-технический колледж. Вот. Что, не нашли еще працу? Я нашла, отработала год, и вот не захотела продолжать. Не задавольніла вас эта праца, да? Да. А чаму яна падабаецца? Ну, Заробак? Ну, таксама. А колькі там, если, калі не секрет? Ну, у меня был достаточно неплохой, 600 рублей, вот. Но я оставалась на работе с ночевками и вот со всеми вот этими дополнительными платами, там, двигаться очередь. Ці можаце вы найти что-нибудь в Минску, спрабуеце? Пробую, вот, но пока что я рассматриваю, ну, у нас в стране по моей профессии не так много можно найти каких-то вариантов, госпредприятие вообще не вариант, вот, поэтому я рассматриваю альтернативный фриланс за бугром где-то. А за мяжу куда-нибудь съезжать не збіраецеся? Я рассматривала такой вариант. Рассматриваете? Да, но пока что остаюсь тут. Складана. Что-что? Складана? Ну, так, so-so. Ну, а што вас в Беларусі не задавальняе? Конкретно меня это Замалчивание правды власти. Вот. Потому что моя мама работает на полугоспредприятии, ее заставляют ставить подписи за Лукашенко. Заставляют. Да, вот, а выхода нет. И вот эта вот ситуация, у меня аж сердце болит, если честно. Гэта мама сама расказала, да? Да. А ў якой форме такое адбываецца прымус? Это как? Вот мне один рассказывал, что брали в особный кабинет до начальника выклікалі, и там уже как бы. Ну, у них все не так страшно, у них шантаж и лишение премии. Вот. А хто гэта робіць? Гэта праўкам робіць, ці какой-то там начальник конкретный? Ну, все это идет с верхушек, и, естественно, все так движется по линии. Ну, то есть, естественно, директора заставляют подчиненных, и те подчиненные заставляют еще более низких подчиненных. Вот так. Не на Белазе работает? Нет. Мама? И что, она подписалась? Пришлось, да. Она подписалась зараз за Лукашенко. А вы голосовать она будет за его ці не? Як вы думаеце? Нет. Не збіраецца? Нет. За гэта падпісалася? Да. І што, яна спадзяецца, што яе голас улічаць, калі яна прыйдзе і прагаласуе супраць? За кагосьці іншага? Но она надеется. А вы як думаеце? Я думаю, не знаю, я верю. Вот. А вы самі галасавалі ўжо? Еще нет, мне только 20. Гэта першы раз у вас? Да. Ну добра, поспехаў вам. Дзякуй вам вялікі. Ой, прабачце. А мы пройдзем. Вот тут вот, оказывается, гэта чарга за то, як падпісацца за Мікалая Казлова. Вот мы бачым якраз, як кідаюць па капейке на квіток. На квіток. Тапак якраз кідаюць па капейке на квіток у Гаагу. Ну, некаторыя адшчаджаюць і больш грошай. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дарагія сябры, яшчэ раз Гэта мітынг, людзям, якія сустрэчу вядзе Павел Севярынец, сустаршыня БКД. Вот ён заклікае людзей далучацца. Прабачце, гэта Каліна да Мікалая Казлова. Да. Николай. Можна да вас спытаць, чаму за Мікалая Казлова вы вырашылі падпісацца? Ну, можа, не столькі за Мікалая Казлова, колькі супраць нашага адзінага вар'ята Лукашэнку. Бо ён ужо звар'яваў. Ён хоча Звар'яцеў, выходзіць. Звар'яцеў, звар'яваў. Ён зрабіўся якім-то вар'ятам, а не кіраўніком. Ён ужо палохае народ танкамі, расстрэламі. Ну, гэта Што ён сказаў пра Андзіжан, вы маеце на ўвазе? Так. Ён сказаў, можам нагадаць, можа, гэта была такая фігура рэчы, як кажуць. Можа, ён как бы сказаў, што ну, мы нагадаем такую старонку гісторыі. Ці гэта вы ўспрынялі інакш? Нармальны чалавек пра гэта бы ўвогуле б не казаў бы. Ён бы спачуваў бы людзям, якія згубілі сваіх родных у час эпідэміі. Ён бы пачаў бы якія бы нармальныя размовы з сваім народам, калі ён видит, што яго не падтрымоўваюць, а ён робіць усё інакш. Гэта цяжка. Цяжка. І калі мы яго не адолеем, нас чакаюць яшчэ цяжэйшыя часы. Народ, не спіце, выходзьце, падтрымоўвайце ўсіх. Толькі плошча нам дапаможа. А вы сказалі пра каранавірус. Вось што вас не задавальняе у палітыкі дзяржавы па пераадольванні гэтай пандэміі? Ну, ён вельмі дрэнна рэагаваў на першыя смерці, што людзі самі вінаваты, лекары самі вінаваты. Гэта вы маеце на ўвазе таго вот, актора тэатра, да? Так, гэта адносіны ўвогуле да нашага беларускага народа, які пад гнётам гэтага іга сядзіць 26 гадоў. Гэта цяжка, это вельмі цяжка. І народ, каб гэта мы цэлы час не казалі цяжка, цяжка, трэба выходзіць і падтрымоўваць. Вы на рынак прыйшлі, я бачу, вот вы купілі садавіны, гародніны. Падпісваўся за ўсіх кандыдатаў пратэста, бо і за Бабарыку, і Цапкала, і адначасова Вы адмыслова прыйшлі. рынок. Але вы што, палітычныя актывісты? Вот у мяне ўражанне, што вы актыўны чалавек. Не, я яго не падтрымоўваў на першых выбарах. Самых першых выбараў. Бо гэта было відаць па ім усім. Я падтрымоўваў Станіслава Шушкевіча тады. Я быў супраць усіх рэферэндумаў, незаконнага разгона парламента 13 созыва. Гэта цяжка. Если азірнуцца вакол нас, убачыць, як жывуць усе людзі. У мяне знаёмыя ў Літве, у Латвіі, родныя пражываюць в Эстоніі, у Польшчы, у Венгрыі, у Чэхіі. Ну, людзі жывуць іначай. Людзі жывуць лепш. У людзей іншыя заробкі. Людзі жывуць з якой-то будучыні. Яны ведаюць, што іхнім дзецям есть дзе працаваць, есть як жыць, есть дзе адпачываць. А наши дзеці уже цяпер глядзяць, куды з'ехаць. Гэта цяжка. Я уже не кажу про тое, што народ з'язджае рабіць, бо няма тут работы. Як яшчэ троху там чым займуешся, так яшчэ троху что-то там можаш здабываць. А так цяжка, вельмі цяжка жыць. І калі народ наш не хоча так цяжка жыць, то трэба выходзіць, трэба змагацца за сваю свабоду. Вот вы сказалі, што галасавалі за Шушкевіча. Я так разумею, што на наступных выбарах вы альбо не хадзілі на іх, альбо галасавалі за апазіцыйных кандыдатаў. Не хадзілі. Ці было ў вас уражанне, в принципе, што ў краіне как-то улічваюць голас тых, хто ну, не галасуе за Лукашэнку? Тым не менш, голас іх улічваюць. У вас было такое ўражанне? Не зразумеў, яшчэ раз. У вас было ўражанне, што ваш голас усё ж такі ўлічваюць, ці не? Ну, ходзіш ці не ходзіш, у нас, як Карамошына казала, ну, не мае гэтага ніякага рэзону. Вядома, што яны лічаць так, як ім трэба. Мы колькі раз бачылі гэтыя фальсіфікаты, як бюлетэні цэлымі стопкамі, вот такімі пачкамі даставалі адзін да аднаго з пачкі. Мікалай Казлоў якраз пра гэта казаў. За якога вы стаіце, так? Да, Николая Козлова. Видели, как целыми пачками вот такой сложенные бюллетени. Ну, что это? Это цяжка. І ніякія выбары нам не дапамогуць, калі не будзе назіральнікаў там шмат нашых, калі людзі не будуць стаяць каля выбарчых участкаў альбо плошча. Но ёсць датэрміновае галасаванне, людзі кажуць, што вот это вот адна з магчымасцяў фальсіфікацыі. Так ці не? Што вы думаеце? Датэрміновая ці не датэрміновая, фальсіфікуюць там, дзе могуць, на кожным кроку. Ну, тут цяжка сказаць, адрэагаваць, што будзе на гэтых выбарах. Ну, бо фальсіфікаваць яны будуць зноў, бо у іхніх руках усе структуры. Яны сейчас на кожны выбарчы участак, апроч міліцыянта, ўжо паставіць можа і КДБшнікаў, можа яшчэ каго кантраляваць. Але ж мы тоже не павінны здавацца, мы павінны выходзіць. А які ваш рэцэпт, што рабіць? Ну, трэба записываться, у каго есть магчымасць, назіральнікам, назіраць за выбарамі, за падлікам. Ну і далей змагацца. Добра, дзякуй вам вялікі. Вот, малады чалавек, можна да вас звярнуцца? Конечно. Да, вот вы слухалі ўсю нашу размову. Что-нибудь прокомментуете? Может быть, вы с чем-то не згодны? Ну, увогуле, па-першае, што я магу сказаць, гэта тое, што я ў первы раз на мерапрыемстве такога тыпу, і гэта нейкае адчуванне падобнай эйфарыі. І я ўвогуле адчуваю, што штосьці магу зрабіць. Вось, разумееце, мне 21 год, мне ў гэтай краіне яшчэ жыць. І самы час задумвацца аб тым, што я магу уласна зрабіць. Калі гэта будет нават адзін подпіс, гэта будзе нешта значыць. Вы этот подпись уже поставили, ці еще будете? Так, я паставіў подпіс за Святлану Ціханоўскую, за Валерыя Цапкала, за Сяргея Чэрашня. Вось зараз за Мікалая Казлова стаю ў чарзе. Такі разброс у вас палітычных поглядаў. Я так разумею, што гэта такое пратэстнае ў вас галасаванне, так? Ведаеце, я уласна прытрымваюся каштоўнасці сацыял-дэмакраты, і таму я спадзяваўся, што ў выбарах будзе ўдзельнічаць Мікалай Статкевіч, але, ну, вось як атрымалася, так атрымалася. А гэтыя лідары, яны, здаецца мне, маюць большы ўплыў на ход падзеяў. Мікалай Статкевіч за... Мікалай Казлоў больш падабаецца мне таму, што ён міліцыянер. І так, добра. Ён ведае, як рэфармаваць судовую сістэму, як рэфармаваць Міністэрства ўнутраных спраў. Гэта тое, што найбольш патрэбна нашай краіне зараз, каб міліцыя стала з народам сапраўды і стала, ведаеце, ось вельмі шмат бывае параўнанняў, асабліва ў савецкія часы, калі там казалі, што паліцыя захішчае ўласць, міліцыя, яна з народам. Не, ведаеце, як паказвае гісторыя, міліцыя ва ўсіх краінах з сацыялістычным рэжымам больш за ўсё супрацьстаяла народу. Калі Лех Валенса вывел дэманстрацыю, калі Вацлаў Гавел вывел дэманстрацыю. Ну, то не ад назвы, відаць, залежыць, а залежыць ад таго, якая ўлада ёсць, да, і як яна ці прымушае праваахоўнікаў на сябе служыць ці не. У мяне асабліва асабіста з назвай «міліцыя». Ну вот можно поменять назву, але ці не будзе, ці будзе змена от этого сутнасная? Скажите, вы згадна. Сам патрэбна мяняць, але я лічу, што назва адлюстроўвае Так, добра. сутнасць. Вы згадалі пра Мікалая Статкевіча. Вы ведаеце, дзе ён зараз, што з ім? Ведаю. Магчыма, недакладна, але я ведаю, што здарылася. Ну і дзе ён? І, шчыра кажучы, не ведаю. Я ведаю, што яго забралі. Затрымалі дагэтуль? Просто кажучы, затрымалі. Так. І дагэтуль не выпусцілі. Добра, дзякую вам вялікі. Пра сябе што-нибудь скажаце? Яшчэ вам 21 год, як вас завуць? Антон мяне завуць. Антон. Вы студэнт, працуеце, хто вы? Студэнт. Ці ведаеце вы выпадкі, калі вы студэнтаў прымушаюць ставіць подпіс за Лукашэнку? Ведаеце, хутчэй за ўсё, гэта больш датычыцца студэнтаў, якія жывуць в пансіянатах, в общежитиях. Я менчук, таму ніколі не сутыкаўся. Вам это не пагражае, да? Ну, в некаторым выпадку. Ну, а сярод сяброў такія выпадкі ведаеце? Не, ведаеце, да нядаўняга часу, вось, магчыма, да гэтага года я амаль палітыка не цікавіўся ў нашай краіне. То есть не цікавіліся, в принципе, этой ситуацией, да, политикой? Так. Цяпер, вот як вы адчуваеце, моладзь вакол вас, вашы сябры, зацікавіліся палітыкай нарэшце? Ведаеце, я таму, што даволі нядаўна зацікавіўся гэтай тэмай усей, не абмяркоўваў. Я ведаю некалькі чалавек. Мы вось з адным маім сябром даволі часта абмяркоўваем палітыку, вось нават з сябром з Вялікабрытаніі, які напалову беларус. А ёсць у вас знаёмыя, можа, старэйшага веку, якія вось падтрымліваюць Александра Лукашенко? Калі ёсць, то я аб гэтым не ведаю. Добра, Антон, дзякую вам вялікі, трымайцеся. Мы бралі інтэрв'ю у Антона, студэнта менскага, які стаіць у чарзе, каб падпісацца за Мікалая Казлова. Нагадаю, гэта Радыё Свабода, мы вядзем напроставы рэпартаж з плошчы побач з Камароўкай. Тут адбываецца збор подпісаў за абмеркаваных кандыдатаў на прэзідэнта. І адначасова ўжо вось 3 гадзіны не сціхае тут мітынг, зладжаны некаторымі актывістамі, сярод іх вот бачны Павел Севярынец. Людзі атрымалі доступ да вольнага мікрафону, расказваюць пра свае праблемы, дзеляцца сваімі рэцэптамі змянення сітуацыі ў Беларусі. Да іх двойчы падыходзілі міліцыі, папярэджвалі аб незаконнасці мерапрыемства, но людзі не разышліся, і акцыя працягваецца. А мы паспрабуем спытаць вось у этой чарге, чаму стаяць сюды людзі. Я ведаю, што тут стаяць людзі, каб падпісацца за петыцыяй адносна правядзення гэтых выбараў. Вот зараз мы падыдзем да чалавека і спытаем его. Добрый день, можно до вас? Радио Свобода онлайн. Ваша чарга, я ведаю, немножко адрозніваецца ад іншых. Вы за что стоите тут? В смысле, от чего? Как подписаться? То есть какая очередь от чего отличается? Чем отличается, а вы не ведаеце? Не, я не понял постановки. Но она адрозніваецца, эта чарга, тым, что тут стоят не только за подпись, поставить подпись за людей, а еще за нечто, за какой-то документ. Смена власти. То есть вы ведаеце, да, тут петицию прапануюць. Что за петиция? Ох, ну, смена власти. Ну, что тут непонятно? Лукашенко всех уже задрал, мягко говоря. Не, ну мне проста казаў вот Юрась Губарэвіч, што тут таксама падпісваюць пад петыцыяй за тое, каб правесці выбары пасля пандэміі і без Лукашэнкі. Ну, я этого не слыхал, если честно. Так а вы, значит, стоите тогда за что подписаться? Отдать подпись за кандидата, чтобы была... За Юрася Губарэвіча, так? Мне все равно, я за всех. Это уже пятый стоит. Я в пятой очереди уже, да. Ага. Ну расскажите, что вы, за кого вы уже голосовали? Ну, подписались за кого? Тихановская. Бабарика, Тихановская, Цепкало, этот Дмитрий вон. Дмитриев. Кто еще? У вас еще просто та чарга, да? Ну да, еще Так, осталось, да, наверное. Стоять? Ну, конечно, буду. Не шкада вам часу? Нет. Чаму? Вот что вы? Ну как, Ну, почему? Ваш мотив які? Ну, Вот вы мотив, я же вам сказал, смена власти. Вы конкретнее вопросы задавайте, я вам отвечу на все, что угодно. Хорошо. Конкретный вопрос. Які ў вас заробак? Што ў вас? Я безработный. Вот так. Да. І што? Якія праблемы? Што вы не можаце працу знайсці? У вас, ага, можна падрабязней? Больная спина, давление. То есть в нашей стране невозможно устроиться на работу, если у тебя есть какие-то показания. Точнее, противопоказания. То есть вообще невозможно, никак. А кім вы працавалі раней? Ой, ну, легально я никогда не работал, а механиком работал. Машины ремонтировал, пока спину не порвал конкретно. То есть три грыжи заработал. А в итоге от мамы с папой досталось давление еще, гипертоник конкретно. Все. У вас инвалидность? Я даже не могу работать таксистом. То есть, имея права в нашей стране, то есть, без права найма. Вот права вот у нас нигде в мире такого нету понятия. То есть, если у тебя есть права, ты можешь ездить. То есть автобус, микроавтобус, там, легковая машина. В нашей стране ты можешь только ездить на своей машине. Людей возить ты не можешь. Зарабляць немагчыма. Да. То есть нету возможности вообще. У вас инвалидность? Нет. Такая- А ее невозможно получить. Что, с чего вы живете? Ну, это маленький секрет. Ну, ясно. Але вы не спрабавалі вот пойти на биржу, записаться этим беспрацоўным? Меня там возьмет куда, скажите мне, пожалуйста. В тунеядскую базу, чтобы попасть? На кой мне это надо? Так. Добра, дзякуй вам вялікі. Ну вось, это чарга, дзе падпісваюцца. Вот мы давайте пераканаемся в этом. Глядзіце, тут у нас ідзе, вот подпиши петицию за перенос выборов после эпидемии без Лукашенко. Вось. І кроме этой петиции, тут яшчэ, кажуць, записываюць у назіральнікі за выбарамі. Ну і вот мы пераканаліся ў тым, што некаторыя людзі стаяць, падпісваюцца за чарговага кандыдата тут в этом чарзе за Юрася Губарэвіча з руху «Говори правду». А жанчына мне глядзіць, что-то вы хотите сказать? Радио Свобода онлайн, калі ласка. Спасибо, здравствуйте. Я никогда не интересовалась политикой, но сейчас, когда начали хватать мальчиков, стариков, женщин и кидать их в застенки, это полный беспредел. У нас что, 37-й год? У нас что, гестапо? За свои слова невозможно уже даже проговорить их. Я считаю, что это просто невозможно в цивилизованной, нормальной стране. У меня много друзей за рубежом, в Америке, в Испании. Они говорят, что это, ну, просто невозможно в цивилизованной. Вы ім пераказваеце тое, што тут адбываецца ў Беларусі, і яны так рэагуюць. Конечно. Они просто не понимают, как такое вообще может быть, чтобы за свободу слова сажали в застенки на сутки, штрафы матери. Я вот мать, у меня сын, у меня внук. Я не хочу, чтобы мой сын попал в застенки. Это просто страшное дело, что происходит в Беларуси. Просто страшно. Я не знаю, я просто возмущена. Я очень сочувствую тем матерям, которые сейчас плачут по своим детям, которые там сидят. Еще неизвестно, что с ними делается. Это просто. А колькі такіх вы ведаеце? Я знаю, около 50, или мы же читаем, мы слышим, но это невозможно. Даже того Тихановского как подставили. Что мы не видим, что ли, это? Просто удивительно, что... Ну, я считаю, что это 37-й год. Скоро будут ездить черные джипы, автозаки, или как там эти, которые хватали людей в 37-м году и сажали их в тюрьму. Ну разве такое может? Спасибо. Дзякую вам. Скажыце, калі ласка, вот пазаўчора быў пікет па збору подпісаў за Аляксандра Лукашэнку. Вы б за яго падпісаліся? Нет. Что вы, боже упаси. Ну чаму? Да вы Ну, стабільнасць, квітнеючая краіна. Стабильно, что наши дети в тюрьмах сидят, что сажают, кидают, хватают. Извините, того же Статкевича схватили. Ну как такое? Он просто говорит то, что думает. Разве так можно? Разве так можно? Разве можно обращаться так со своим народом? Но кто ж такого правителя будет любить? Кто? Подумайте головой. Никогда. О чем вы говорите? Вы за яго не галасавалі ні разу? Я голосовала за Тихановскую и за... Не, я маю на ўвазе падчас выбараў за 26 гадоў, ён ужо 6 раз. Голосовала в 94 году за Шушкевича. После я на выборы уже не ходила. Это было бесполезно. Вот мы ўжо не першага чалавека тут апытваем, і нам кажуць, што пасля 94 года не хадзілі на выбары. Але ж паводле Цэнтрвыбаркама яўка была там пад 70-80%. Ну, так они это могут написать, вы понимаете. Я не ходила, моя вся семья никогда не голосовала. Голосовали последний раз в 94 году. И все. А потом голосовал кто-то за меня, но не я. Вы думаеце, што неяк фальшавалі яўку на выбарах, так? Ну откуда ж такие проценты? Я не знаю, у меня из знакомых никто не ходил. Если даже ходили, голосовали за других. Так как же может... А вынікі падраблялі, як вы думаеце? Ой, да я даже говорить не буду. Все об этом знают. Ну что ж тут говорить. Спасибо. А зараз пойдзеце на выбары? Вы знаете, я даже не знаю, если это будет опять сфальсифицировано все это, то смысла нет ходить. Вот будзе рэгістрацыя кандыдатаў, да, і потым што будзе? Вы будзеце глядзець? Но потом будем глядеть, что нам будут говорить и что, и куда. Если так будет продолжаться, кидать вот этих мальчиков за стенки, то, наверное, весь народ встанет, потому что это же невозможно, чтобы наши дети вот так заламывали им руки и кидали в застенки. Я говорю, что 37-й год пришел? Нет, это уже невозможно. Ну, Лукашэнка ўжо гаварыў пра Андыжан, нагадваў расстрэлы ў Узбекістане. Вы не ўспрынялі гэта як пагрозу? Я слышала это. Но, вы знаете, тут у меня вообще нету слов. Я думаю, что этого быть не может в цивилизованном мире. Просто не может быть. Тогда все страны подымутся против такого беззакония. Ну где ж у нас еще диктаторский режим? Ну зачем? Я думаю, что нет. Этого быть просто не может. Добра. Дзякуй вам вялікі. Да пабачэння. Так, Алег, зноў зараз я замяню Алега на нашым стрыме. Хачу спытацца, Алег, пра ўражанні. Пра што людзі гаварылі тут, што яны расказвалі, магчыма, нешта цікавае даведаліся. Меня здзівіла тое, што было некалькі маладых чалавек, якія самі падыходзілі. Не чакалі, пакуль вот та іх журналіст падыдзе, они самі, так, дазвольце сказаць. І вось, прычым это былі людзі, я здзівіўся, звычайна беларускамоўныя, палітычна актыўныя. Некаторыя казалі, што вот они недавно как бы прачнуліся, вось, но все вельмі такія ўзрушаныя. Один Антон рассказывал, что ён вот тут, каля Камароўкі, сёння ён уздыхнуў вот вольнай грудзю, так пачуў паветра свабоды. Ну и все, конечно же, не просто оказали свою думку, а еще некоторые порывались заклікаць людей. Я уже не буду пераказваць до чаго, вось, але вот яны бачаць неабходнасць, каб не толькі яны з'явіліся там вот тут на зборы подпісаў і дзе, на нейкіх іншых мерапрыемствах, каб это было масава. Вот, они бачаць для себя выйсці, что это народ их падтрымае. Ну, вот такое у меня ўражанне, что люди просынаются и начинают, ну, заклікаць всех своих сяброў, там, сваякоў и так далее. Ну, еще одно назіранне. Ніхто не сказаў, што калісьці ён. Ён не адзін сказаў, што ён двойчы галасаваў за Лукашэнку, а цяпер вельмі расчараваны. Астатнія казалі, што я как вот проголосовал, еще в 94 годзе больш на выборы не хадзіў, але, оказывается, яўка была забяспечана. Ну і людзі ведаюць, якім чынам, так они думаюць. Дзякуем Алегу. Зараз я пераймаю мікрафон і адразу вам скажу, што мы маем відэа з выбарчага пікету, які зараз у Віцебску адбываецца, і пераключымся туды, паглядзім, што цяпер робіцца ў Віцебску. Относительно молодой кандидат с большим опытом руководства, работал в Министерстве иностранных дел нескольких стран, организовал нашу жемчужину по высоких технологий. Кандидат вполне достоин. Точно так, как и Виктор Бабарико, который руководил крупным банком в течение 20 лет. Оба достойных кандидата. Вопроса, кто, если не действующий президент, не стоит. А якіх пераменаў вы чакаеце? Больше политических свобод, гражданских свобод, разделение властей, независимость судов, ну, реформа экономическая. Тихо, тихо, тихо. Выходил еще на марши тунеядцев, так как не было работы или работа была копеечной. Я не желаю никому вообще в этой жизни сталкиваться с биржей труда, вообще считаю ее бесполезной организацией. То есть фактически они помочь не могут. Работу ты можешь найти только сам. Значит, почему нет работы? Потому что нету бизнеса, малого и среднего. Или почему человек сидит на одном месте, получает копейки, проклинает управленцев, власть и так далее, потому что нет альтернативы. Ему некуда расти, некуда идти. Вот. Более того, создана система на всех государственных и негосударственных производственных уровнях. Значит, тебе что-то не нравится, или у тебя есть какие-то замечания по работе, ну, любой организации, увольняйся. Да, вот. И везде это процветает. Значит, я за 3 года сменил 4 места работы. Что могу сказать? Везде вот такая система, не нравится, увольняйся. И второе, нигде еще не заплатили то, что обещали при трудоустройстве. Везде, ну, не хочу ругаться, то есть время перемен настало, назрело. И я здесь, чтобы попробовать, хотя бы дать каким-то альтернативным людям попробовать что-то изменить. Ничего не ломая, я не призываю никого не разрушать, не ломать, ни в коем разе. Мы и так не богатая страна, чтобы сносить то, что у нас и так. Это нашими деньгами все создано. Поэтому не нужно этого делать. За якіх вы падпісваліся? Я, значит, за Тихановскую, Бабарика и Цепкало. Ну, Тихановская — это как рупор, можно сказать, больше. А Цепкало с Бабарикой — это, ну, реальные кандидаты в президенты, которые, я вижу, хотят и могут что-то изменить. Я не хоккеист, я не играю уже давно во многие виды спорта. Я не хочу в этом принимать участие. Почему мы должны всей страной оплачивать какие-то чемпионаты, какие-то чьи-то команды, какие-то хоккейные? Я этого не хочу. Мне дайте мои деньги, а я решу, куда их потратить. А вы раней прымалі ўдзел у выбарах, аддавалі подпісы? Значит, первых 3 срока я голосовал именно за Александра Григорьевича, убеждал других людей голосовать за него, так как он олицетворял лидера страны, был лидером страны, позиционировал себя как человек перемен, он может, ему по плечу, вера была. Вот, когда я стал тунеядцем в 2013 году, значит, долго не мог вообще никакой работы найти. Халтурил, выкручивался как мог. В результате немножко позже Александр Григорьевич мне прислал письмо еще, что я ему должен денег за то, что я не могу найти работу. Вот это меня взбесило первый раз против него. На выборы 2015 года я не пошел категорически. А теперь я именно здесь и только против голосую. Тебя, главное, морда не изменилась вообще. Такая осталась. очереди. Цікава. Мы хотим новой жизни. Чым вам імпануе гэты? Мы будем еще подписываться за Бабарика. За Цихановского подписались, за Цихановскую. Но, За всех альтернативных. Да, но думаем, что, ну, не дадут ей пройти даже что-нибудь. Я думаю, надумают, еще пару миллионов где-то найдут, скажут, финансирование какого-нибудь там идет. Европа, Америка, Россия, тут уже придумать можно что угодно. Осталось только еще прилепить торговлю оружием, проституция, и все. Компания, ну, закончилась. Мы вяртаемся ў Менск. Вось вы пабачылі відэа з Віцебска. Зараз мы зноў на пляцоўцы ля Камароўскага рынку. Вось бачым, што па-ранейшаму тут збіраюць подпісы. Это вот намёт, дзе за Святлану Ціханоўскую можна падпісацца. І тут за Ціханоўскую вельмі, вельмі шмат, такі вялікая колькасць сталоў падпісных. Людзі могуць вельмі хутка падпісацца, фактычна ўжо нават няма чаргі. Зараз у нашага эксперта, аналітыка палітычнага Віталя Цыганкова спытаем пра яго ўражанне. Ён ужо тут трэцюю гадзіну знаходіцца і, напэўна, мае сваё меркаванне пра тое, што адбываецца тут сёння. Так, Алесь, не все я пачуў, але мае ўражанні так. Ну, канешне, все гэты, ну, ўжо, напэўна, 3 гадзіны прабыў тут. Бачу, што колькасць людзей, яна як бы не мяняецца, прыблізна аднолькавая, каля 1000 увесь час тут знаходзяцца людзі, стаяць у чэргах, людзі ўдзельнічаюць у мітынгу. Вось. Мне цікава, канешне, што будзе з некаторымі удзельнікамі мітынгамі, напэўна, і галоўным чынам з арганізатарам, з Павлом Семярынцам. Мне здаецца, все сродкі масавай інфармацыі павінны сачыць. Сёння ёсць верагоднасць, што, напэўна, яго пасля этого мітынгу паспрабуюць затрымаць, паколькі, як нам ужо вядома, затрымалі одну жанчыну, якая першая выступала на гэтым мітынгу і так даволі палымяна выступала, зусім недалёка адсюль, метраў 200, на вуліцы Кульмана яе затрымалі. Вось. Мне цікава, як, напрыклад, даволі вялікая чарга стаіць за Мікалая Казлова падпісацца, паколькі, ну, людзі, напэўна, ведаюць, што ён так даволі скептычна ставіцца да выбараў, не збіраецца здаваць подпісы, тым не менш яны стаяць, па-першае, каб менавіта праявіць сваю салідарнасць, праявіць сваё непрыманне палітыкі Лукашэнкі, а па-другое, як сам Казлоў заяўляе, частка з гэтых людзей записываюцца ў назіральнікі, і вось тыя апазіцыйныя кандыдаты, якія збіраюць там, і Кавалькова цяпер падышла, і Губарэвіч, яны менавіта са сваёй павесткай дня збіраюць тым ліку подпісы людзей, каб патэнцыйныя актывісты на назіранне за гэтымі выбарамі. Так што людзі стаяць і да іх. Вось. І, ну, скажем, магчыма, сёння не так шмат за Ціханоўскай, як было у папярэднія дні. Я думаю, гэта таксама варта прааналізаваць. Магчыма, справа ў тым, што многія людзі уже, хто хацеў у Менску, падпісаліся, і тут кожныя выходныя, і в іншыя рабочыя дні тут былі сотні людзей і тысячи нават в гэтых чэргах. Тым больш мы бачым, што стаіць даволі шмат сталоў за Ціханоўскую, 7 ці 8, чарга даволі хутка праходзіць. Вось. Так што, ну, вось такія першыя ўражанні. Мне пытанне вось адносна таго, што зараз адбываецца побач з намі, дзе Павел Севярынец, ну, дае мікрафон вольны кожнаму ахвотнаму, сам прамаўляе, ці не можа быць вось гэтая яго дзейнасць нейкай падставай для внясення папярэджанняў тым ініцыятыўным групам, якія тут жа побач збіраюць подпісы, бо гэта, магчыма, гэта парушэнне альбо не, як гэта можна прааналізаваць? Ну, чыста з пункту гледжання заканадаўства, гэты ініцыятыўныя групы ніякага дачынення да мітынгу Севярынца не маюць. Яны в ім не ўдзельнічаюць, яны збіраюць подпісы ў пэўным аддаленні ад мітынгу і, канешне, нейкую, я ведаю, зараз в сацыяльных сетках ёсць даволі, ну, істотная крытыка нават на бок Севярынца, у бок ягонага мітынга, што, маўляў, гэтым ён часткова адпалохаў некаторых людзей заклікам да мітынгу несанкцыянаванага. Вось, але людзі все роўна прыйшлі падпісвацца. І хто прыйшоў, хто хоча удзельнічаць мітынгу, стаяць вакол яго. Вось, але цікавы этот феномен сам гэтага адкрытага мікрафона. Падыходзіць, ну, відавочна. Відавочна, не палітычныя актывісты, людзі з рэгіёнаў, людзі, якія выказваюць сваё нейкія меркаванні пра ўладу, пра сваё жыццё. Выглядае ўсё гэта, ну, даволі жвава, я б сказал, такая палітра меркаванняў, палітра беларускага народу. Так што з гэтага пункту гледжання, ну вот, мітынг выконвае сваю такую ролю, функцыю. Ну але, паўтаруся, мне здаецца, ініцыятыўныя групы не павінны несці ніякай адказнасці за то, што побач недзе з імі праходзіць мітынг. Дзякуй вялікі. Віталь Цыганкоў, палітычны эксперт, мысляр. Артыкулы Віталя можаце знайсці на нашым сайце. Заахвочваю знаёміцца з іх зместам. Мы зараз паспрабуем падысці да актывістаў, да сяброў ініцыятыўнай групы Святланы Ціхановскай і даведацца, ці вядома нешта пра лёс чалавека, які быў сёння затрыманы, адзін з каардынатараў кампаніі Святланы Ціхановскай. Вось нам расказвалі, што яго затрымалі, мы паказвалі відэа ў нашым эфіры затрымання. Зараз мы спытаем, ці нешта вядома зараз, ці ён вызваліўся. Добры дзень. Вы нам 3 гадзіны таму расказвалі пра затрыманне аднаго з сябраў ініцыятыўнай групы Святланы Ціхановскай, якое раніцай адбылося. Ці вядома нешта зараз пра яго лёс, дзе ён? Мы не знаем. Жена поехала, но у меня нету связи, у нас нету связи с женой. Жена подбежала, спросила, в какое РОВД его отвезли. Мы так подумали, что в советское РОВД, советского района. Но я не знаю, потому что у меня нет с ней связи. Она поехала туда. Ужо прайшло больш за 3 гадзіны пасля затрымання. Ён бы мог тут з'явіцца, калі б ён выйшаў, так? Ну вот на прошлых выходных тоже останавливали его. Как раз вот в воскресенье, перед тем, как вот нам все это разбирать, пикет, то его быстро отпустили, составили административный протокол и отпустили. А вот в этот раз так. А ці вядома нешта пра сённяшняе яшчэ затрыманне ў Мінску альбо ў іншых гарадах вашых сяброў альбо не? Я ничего не знаю. Дзякуй вам вялікі. Это была сяброўка, адна з сябровак ініцыятыўнай групы Святланы Ціхановскай. Мы па-ранейшаму знаходзімся на пляцоўцы ля Камароўскага рынку ў Мінску, дзе працягваюцца пікеты па збору подпісаў за Святлану Ціхановскую, таксама за іншых кандыдатаў: Віктара Бабарыку, Андрэя Дзмітрыева, Валера Цапкалу. Тут жа людзі могуць азнаёміцца з тым, як стаць назіральнікам на выбарах і паўдзельнічаць у гэтым. А з намі зноў хочуць пагаварыць людзі. Добры дзень, хто вы, прадстаўцеся, што вы тут робіце? Добрый день, меня Александр зовут. Зашли за черешней на Комаровку. Ну и, конечно, за хороших кандидатов оставляем свои подписи, поддерживаем. Приятно хороших людей поддержать. Як там кошты на рынку на чарэшню? Я яшчэ не паспеў набыць сабе сам. Знаете, за 11,50 вот килограммчик, ну мы глубоко не пошли анализировать цены. Рекомендации все-таки какие-то соблюдать стараемся. Зашли, красивая черешня взяли, угостились. Бок кошты не ўражваюць альбо наадварот высокія, нізкія, як? Ну, могу перайсці на беларускую мову, кошты. Ведаеце, па-першае, мы разумеем, што ў коштах падаткі, падаткі і падаткі. Па-другое, куды ідуць гэтыя падаткі? Наноў у наш бюджэт, альбо яны ўсё ж такі размяркоўваюцца без нашага ўдзелу і на іх будуюцца розныя палацы. А самае страшнае, нават калі не палацы будуюцца, а калі за мяжу адыходзяць нейкія грошы. Ведаеце, я хочу распавесці, літаральна заўчора, у пятніцу, паглядзеў я першы раз, мабыць, за год тэлеканал вашых канкурэнтаў, мабыць, у сродках масавых інфармацыі Беларусь 1. І вы ведаеце, гэта быў пятнічны вечаровы эфір. Напэўна, гэта самы каштоўны час такі. Прайм-тайм, напэўна. Ну, нешта такое. Я прыехаў да цешчы, і там глядзяць яшчэ гэта, ёсць тэлевізор. І вы ведаеце, я паглядзеў, прыкладна 15 хвілін з паўгадзіны эфіра распавядалася пра нашага дзеючага прэзідэнта, як ён з нейкім венграм сустрэўся. Я не памятаю, што там за венгр. Пасля нешта такое незразумела, і пасля яшчэ 15 хвілін была рэклама. жылога комплексу «Парк Чалюскінцаў». Ну, нейкага там штосьці. Гэта было пададзена не як рэклама, гэта як нейкае рашэнне пытання жыллёвага ці штосьці такое. Я ніводнага разу не бачыў, каб у нас рэкламавалі УКС наш нейкі, ДСК, што-небудзь такое, дзе сапраўды вырашаецца нейкая праблема. І разумееце, я не хочу разбираться, я не журналист и не специалист, як гэтая земля трапіла ў руки дана, неважно кого, там не буду называть, не хочу прывабліваць увагу да сябе па зразумелым прычынах, але я ў пятніцу хацеў дазнацца, што адбываецца ў краіне. Рэальную сітуацыю. Мабыць, раней яшчэ можна было дазнацца, што нейкая цяля дзесьці, а там галандскай пароды нарадзілася, яшчэ штосьці. Зараз было адчуванне, што гэта нейкі такі маленькі сямейны тэлеграм-канал. Разумееце, што бацька там, маці тут, і сябры заязджалі. Ну вось такі маленькі эфір. І ну нічога я не дазнаўся, ну надвор'е яшчэ дачакаліся там пасля, напэўна, яшчэ 3 хвілін рэкламы нейкай, ну там уже насамрэч рэклама была. Таму ну вось такія кошты, што тут распавядаць. Задайце яшчэ пытанне, я Да, што-небудзь распавяду. Шмат наболела. Вы казалі пра эту рэкламу жыллёвага комплекса. Ён знаходзіцца ля парку Чалюскінцаў. Я ведаю гэту будоўлю, чытаў матэрыялы пра яго, такі шыкоўны комплекс. Вось на вашу думку, беларусы, в прынцыпе, могуць сабе дазволіць там набыць кватэры, ці можаце вось ваша сям'я, вы на... Я вам скажу так. Я прыезжы. Я прыехаў з Віцебскай вобласці, адвучыўся ў БДУ і працую тут. Я, ну, скажем так, сваім мазалём неяк пракладаю сабе кар'ерны шлях і працаваў і камерцыйным дырэктарам, і зараз у мяне свой бізнес, але і блізка, і на 30, мабыць, адсоткаў я не наблізіўся да сваёй кватэры. І нават там у Загібельцы нейкай, не кажучы, што ў парку Чалюскінцаў ці дзесьці яшчэ. Вось гэта і няправільна. У нас няма нейкага натуральнага адбору ва ўладзе, няма натуральнага адбору на месцах. І пра якія тут кватэры можна казаць чалавеку, які, не маючы нейкай падтрымкі ад бацькоў, няхай, неважна адкуль, атрымлівае, ну, скажем так, такое вось жыццё. Мы здымаем сабе жыллё, і гэта не танна. І праблема насамрэч вельмі сур'ёзная, і калі дазнаешся, ну дзесьці здалі дом, гэта дом для міліцыянтаў. Ну, канешне, калі міліцыянту ў 20 тысячаў даляраў абышлася кватэра, а астатнім у гэтым доме за 60-70, ну вось нам за 60-70. У нас не шматдзетная сям'я, мы выхоўваем одну дачку пакуль што, у нас ніякіх льготаў няма, і дзе іх браць? Таму, канешне, не па кішэні. Затое міліцыянт, які падпісаў кантракт на 5 гадоў ці колькі, ён прывязаў сябе, хто ён будзе, калі ён не выканае нейкі загад? Ён, напэўна, бамжом будзе, яго з гэтай кватэры выселяць, яго, ну што, кватэру забяруць, больш яго нікуды не возьмуць на працу. Я не возьму, хутчэй за ўсё, хаця трэба размаўляць з чалавекам, мабыць, насамрэч і шмат добрых людзей, якія могуць выконваць нейкія іншыя справы. Таму ну не па кішэні звычайнаму беларусу адназначна. І калі ўжо глядзіш, мабыць, сапраўды паехаць у Польшчу, там працуючы ну у тым же тэмпе плюс-мінус і за 5 гадоў атрымаць нейкі льготны крэдыт і ну жыць нармалёва, просто дыхаць больш свабодна і працаваць, і бачыць, што твоя праца камусьці патрэбна. Задавайце яшчэ пытанне. Я з беларусамі паразмаўляю. Так, пытанне такое. Натуральна, вы ну, магчыма, чулі заявы кіраўніка краіны пра тое, што ён не аддасць Беларусь нікому з прэтэндэнтаў. Вось што вы пра гэта думаеце? Ну, я думаю, што тут адзінае меркаванне у кожнага беларуса. Мы не маёмасць прэзідэнта, не маёмасць чыясьці. Здаецца, што ў канстытуцыю ніхто не заглядваў даўно. Тут народ, ён вызначае ўсё. Народ — гэта мы, гэта кожны з нас, і мы не прадаемся. Гэта, ну, мне падаецца, калі яшчэ засталіся людзі, якія глядзяць Беларусь 1 і чытаюць нейкія дзяржаўныя, яны толькі дзяржаўныя газеты, і за якія трэба плаціць, да, і якія загадваюць выпісваць. Я сам у дзяцінстве паштаром 10 гадоў прарабіў, разносіў гэтыя савецкія, настаўніцкія і ўсё астатняе. Таму Ну, ён знізіў сабе яшчэ на нейкі адсотак рэйтынгі, таму што людзі ўжо бачаць, як дрыжыць голас, як бегаюць вочы, як разнерваваўся чалавек. І калі ён кажа, што я буду у вас страляць, калі ён кажа, што я буду нікому не аддам, што я ўчапіўся, ну, значыць, на вуліцы і вакол гаворыць праўду, ну пацвярджаю такім чынам. Ну, трэба ўжо, ну, неяк, напэўна, слядзіць за сваімі словамі. Калі 26 гадоў неяк гэта ўсё праходзіла і здавалася, што рэйтынгі ёсць. Мабыць, ён сам шчыра не ведае, мабыць, настолькі яму адлічваюцца наконт таго, што рэйтынгі высокія, ўсё добра, ўсё будзе добра, што ён проста страціў глебу под нагамі і штосьці пайшло не так. Вось. Ну, Вы сказалі, што вы з Віцебскай вобласці. Адкуль вы і як там жывуць людзі, як вашы родныя жывуць? Вы ведаеце, я распавяду, я з Шумілінскага раёна. І вёска, ў якой я нарадзіўся, там калісьці была сярэдняя школа, ФАП, магазин, крама, цэнтр калгаса гэта быў. Зараз, ну вось я не еду да бацькоў, каб не прывезці са сталіцы каранавірус, але я абавязкова пазней даеду і, ну, напэўна, проста здыму нейкае відэа. Там з 50 двароў, гэта невялікая вёска, якая была вось цэнтрам калгаса, і ў 80 пабудавалі двухпавярховыя катэджыкі. Там зараз жыве чатыры сям'і. Усё астатняе нагадвае Чарнобыль: гэта бур'ян, гэта выбітае шкло, гэта пустыя дамы. І вось год малай радзімы. У меня баліць сэрца за радзіму, за малую радзіму. Што я магу для яе зрабіць? Я прыеду, здыму відэа. У мяне не атрымаецца там пабудаваць калгас, там не фермерства, нічога, таму што проста не дадуць. Нават калі я прывязу туды там 1000 даляраў, 10 тысяч даляраў, гэта нічога не дасць маім землякам, гэта не дапаможа. Таму, ну, што я магу зрабіць? Я магу вось распавесці, Радыё Свабода, мяне пачуюць і задумаюцца. Мабыць, і ў мяне ў вёсцы так жа, мабыць, і ў мяне калгас разваліўся, мабыць, і ў мяне штосьці не так на радзіме, і маёй матулі, бабулі трэба распавесці, што ў газетах пішуць, ну, не заўсёды праўду, што гэта журналістыка і за ёй стаяць нейкія інтарэсы, людзі, і всё такое. І наогул вельмі хочется сказаць беларусам: я сам, вось як называюць канапныя, диванныя войскі, ну, я складаў іх вось шэрагі таксама. Мне цікава было і проста сядзець у айфоне, у тэлефоне, неважна, і чытаць навіны, что там на Тутбае, что там Радыё Свабода. Ну, там людзі, тут людзі, а дзе я? А я сяжу на канапе і не выходжу. Ну, гэта не вельмі складана. Гэта всё ж таки трэба выйсці, паглядзець, что тут не нейкія здраднікі радзіме, что тут інтэлігенцыя, что тут цікавыя насамрэч людзі, такія ж, як ты, такія ж, як твои бацькі, і людзям ёсць што сказаць, і людзі проста прыйшлі за нейкай надзеяй, і людзі хочуць бачыць адно аднаго і веруць і маюць надзею на тое, што ў дзень выбараў нас будуць мільёны. Таму што не выключана, што насамрэч не хопіць там двух-трох чалавек, і ну, трэба так мысліць, што не ад мяне нічога не залежыць. Ну, адным голасам больш, адным менш, адным чалавекам. А кожны з нас гэта ёсць народ. І таму, калі я аддам свой голас сёння і заўтра будзе 50 цэлых там і 1 тысячны адсотак за кагосьці, і я буду ведаць, што я гэта зрабіў, і я сам перад сабой буду проста чысты, перад сваімі бацькамі, перад сваімі дзецьмі і перад будучыняй, перад пяцігодкай наступнай, і ну, да самай пенсіі я буду ведаць, што ў 20-м годзе я быў у гэтых шэрагах, я зрабіў тое, што павінен быў як беларус, як шчыры беларус. І я не апазіцыянер у чыстым выглядзе, але да сённяшняй уладзе, канешне, я ну, хутчэй за ўсё можна назваць, што ў апазіцыі. Таму што, ну, ўсё ж таки я вырас. Мне было 4 гады, калі прыйшоў дзеючы прэзідэнт, а зараз маёй дачцэ 5,5. І я вырас на гэтай сістэме. І, ну, калі мяне яшчэ задавальняла, як мяне навучалі ў школе, да, ўсё было, ну, больш-менш. Універсітэт, ён ужо неяк паказаў, што можна было б лепш. А калі я пачаў працаваць, калі пачаў займацца бізнесам, калі сутыкнуўся з нашай судовай Сістэмай і сутыкнуўся настолькі, што прыйшлося дайсці да Вярхоўнага суда і хадзіць на прыём і бачыць, што там пустыя вочы у намеснікаў, там людзі, для якіх літара закону нічога не значыць. Ну, маё меркаванне, толькі на мяне гэта записывайте. Калі дайшлі да генеральнай пракуратуры і нам адказалі: «Ну, вы ж разумееце, у якой краіне мы жывём і чаго нам чакаць». Ну, напэўна, не трэба чакаць гэтага. Сёння я прыйшоў, таму што адчуваю, што ўжо сутыкнуўся з гэтай сістэмай, з гэтай уладай, і я не зычу нікому у наступную пяцігодку ці праз пяцігодку перажыць тое, што перажылі мы. Таму выходзьце за сваю будучыню. Просто у нас настолькі гэтыя словы сталі звычайнымі: будучыня, воля, свабода, што людзі ўжо і забыліся, як гэта дыхаць паветрам на поўныя грудзі, выйсці, не баяцца штосьці заявіць, сказаць, што такое насамрэч свабода слова. Ну, шмат што забыліся людзі. Задавайце мне яшчэ пытанні. Дзякуй вялікі, яшчэ іншыя людзі таксама пагаворым. Можна я вам верш прачытаю Купалы? Так, давайте, верш давайте. І я лічу, што гэты верш, ну, яму там больш за 100 гадоў. Я філолаг па сваёй адукацыі, але наколькі ён актуальны і наколькі, напэўна, ён павінен стаць гімнам гэтага лета. Я зачытаю. А хто там ідзе, а хто там ідзе у агромністай такой грамадзе? Беларусы. А што яны нясуць на худых плячах, на руках крыві, на нагах лапцях? Сваю крыўду. А куды ж нясуць гэту крыўду ўсю? А куды ж нясуць на паказ сваю, на свет цэлы? А хто ж гэта іх не 1 мільён крыўду несць наўчыў, разбудзіў іх сон? Бяда, гора. А чаго ж захацелась ім, пагарджаным век, ім, сляпым, глухім, людзьмі звацца? Дзякуй вялікі. Янка Купала в эфіры Радыё Свабода, ў жывым эфіры з пляцоўкі ля Камароўскага рынку, дзе цяпер адбываюцца пікеты па збору подпісаў за вылучэннем Зараз. Добрый день. А что вы хотели сказать? Здравствуйте. Я вот слышал предыдущего комментатора про беспредел. Вот, я хочу продолжить, показать свои, например, бумаги. Значит, первым делом, ну, как вы знаете, у нас Сивак требовал соблюдения законодательства, да, вот. Это кіраўнік Мінгарвыканкама, так? Председатель Мингорисполкома. На сайте есть вот такая вот прекрасная кнопочка, да, ой, простите, перевернул. Ну, написать председателю письмо Мингорисполкома электронное. Типа якобы это ему, но по факту у меня это, как оказалось, написать письмо Деду Морозу. Вот, почему? Потому что, вот, обратите внимание, здесь вот дата, да, вот это робот мне прислал на мой электронный ящик, дата 18 января. Вот, ну, по законодательству там 2 недели, месяц рассмотрения, все. Я, значит, звоню, смотрю, ответа нету, я звоню в конце февраля, вот, спрашиваю так и так, вот, а она говорит, вот один телефон, другой телефон мне дали, нигде ничего не мог найти. Говорит, а ничего не было. Представляете, вот робот мне ответил, что успешно доставлено, да, успешно подтверждено, вот, а клерки чиновника говорят, что ничего не было. Это вот такой вот Мингорисполком у нас. Вот, дальше еще я хочу сказать, по трудоустройству я был 19.06.19, то есть почти год назад, на приеме у помощника Лукашенко по Минску Примы. Вот. Он, значит, у меня небольшие там нюансы по здоровью, есть небольшие ограничения по работе, понятно. Ну, вот. И я ему говорю, что дайте мне не лукашенковские 1000 рублей, там 500 долларов средние, как это там говорят, да, дайте мне в два раза меньше, я согласен, дайте мне 500 рублей на руки, вот, и дайте мне, желательно был бы скользящий график работы. То есть мне, допустим, 15 по 12, когда-то я еще в коммерческих киосках работал, когда их не снесли, мне было вот как-то вот удобнее, чем 22 по 8. Вот, мне, значит, и он заявляет, что берет под личный контроль мое трудоустройство, присутствующий председатель комитета по труду Мингорисполкома Романович заявляет, что, значит, полно работы туда-сюда, но на самом деле, и он говорит, иди регистрируйся, в отделе трудоустройства напихают. да. Там же всё. Дзякуй. А вы сюды прыйшлі падпісацца за кагосьці? Я уже подписался, да. Но вот я говорю, почему я подписался, потому что вот такой вот беспредел, такая ложь, вот мне осточертела. Говорят, у нас 1000 по стране средняя, 1,5, вот, значит, чуть не в Минске уже Романович на всяких видео там государственных. А вот смотрите, что мне выдали, как комплектовщик, да, я уже даже опускаю то, что я столяр, да, вот, по профессии, вот, другое. Вот, и мне Які вам заробак прапанавалі? Так вот же, видите, 350 рублей, да. Я обращаю, вот видите, УП Белпам написано среди предприятий. И вот ответ, копия нанимателя. Не принимается на работу конкурсный отбор, вы представляете? 350. 350 рублей грязными в прошлом году, да, был конкурсный отбор. Вот. А нам ну, власть как кричит, что у нас средняя уже там 1500, там 1200, 1300, они каждый месяц меняют, да, но лживые вот эти вот белстатовские цифры, которые, ну, с реальностью не имеют ничего общего. Вот, Дзякуй вам. поэтому я и за Тихановскую, и поэтому даже и поставил и за Бабарика подпись. То есть я уже хоть за черта лысого, только не за Лукашенко. Спасибо. Так, такое меркаванне. Яшчэ адзін чалавек да нас падышоў. Добры дзень, а хто вы, што вы тут робіце? Здравствуйте, я, ну, неравнодушный человек, просто белорус. Вот. Я хотел бы сказать, что на самом деле вот в настоящее время в Беларуси происходит что-то страшное. С человеческой точки зрения происходят страшные вещи. Эго одного человека раздулось до таких размеров, что оно не считается с мнением миллионов людей. Оно сумело организовать структуры, которые работают на это эго. В каждом человеке есть эго, и оно имеет разные масштабы. Оно может быть, как у Христа, как учил Христос, отказаться от своего эго наносного и служить людям. А может достигать таких размеров, что человек может убивать, садить, все что угодно. Вот. Мне очень печально, что находятся люди, которые готовы продаться и служат в этих структурах, и служат этому человеку. Это страшно на самом деле. Везде в мире от этого избавляются, а у нас это процветает. И самое главное, что он пытается нам внушить, что это норма, что и его люди, которые пропагандируют, говорят, что это норма, нас готовят к этому, нас обрабатывают. Вот. Это первое. А второе, я хотел сказать, что этот человек, он чужд белорусскому, он чужд Беларуси. Вы посмотрите, пересмотрите еще раз эти кадры, где он говорит: «Белорусская карусель малая, белорусская карусель большая». С такой легкостью, как этот человек девальвирует слово «белорусская», говорит о том, что он не имеет отношения к белорусскому ничему. То есть он просто, ну, как-то он вне национальности, это человек вне национальностей. Вот. Его нация – это спортсмены, силовые структуры, ОМОН, милиция, которые его защищают, которые ему продаются. Вот. А белорусы, как-то я посмотрел, с такой легкостью девальвировать слово «белорусский» может только человек, который вообще без принципов. Это моя точка зрения. Я вот как человека, в принципе, я его люблю, как ближнего. Но так поступать нельзя. Это очень плохо, это отвратительно. Ну, вот такие мои соображения. Дзякуй вам. Зараз падыдзем, бачу, падыдзем да маладога чалавека, бачу, які прыйшоў з плакатам. Паглядзім, што там напісана, і спытаем, чаму ён тут знаходзіцца менавіта. О. Добры дзень. Што ў вас у руках, можаце сказаць нам? Ну, сёння ў мяне ў руках плакат. Гэта я сюды прыйшоў для того, каб выказаць сваю салідарнасць з тымі, хто не пабаяўся і выйшаў сёння на Камароўскі рынок, хто супраць Лукашэнка і хто за чэсныя выбары ў нашай краіне. А вы ўвогуле першы раз вось так выходзіце, альбо раней таксама выходзілі? Не, вось гэта мой першы раз. Так. Ну, толькі адзін раз. Ага, то бок у вас такі дэбют сёння актыўнай грамадзянскай пазіцыі, так? А чаму вось менавіта вы вырашылі, ну, сёння прыйсці? Такое надвор'е добрае, можна іншымі справамі заняцца. Ну, зараз лета, вось, таму, ну, і асоба нечага рабіць, таму, ну, чаму бы не прыйсці, не падтрымаць. Таму што, ну, я ўжо даўно, дарэчы, супраць Лукашэнкі і за чэсныя выбары, таму што, ну, колькі ён уже шосты раз ён пераізбіраецца. Ну, і я лічу, што, ну, за чалавека не могуць вось столькі галасаваць. Ну, калі вы карыстаецеся, ну, мяркую, што карыстаецеся інтэрнэтам, чытаеце навіны, то можаце ведаць, што, ну, людзей, якія выходзяць на вуліцы, маючы ў руках плакаты, якія выходзяць расказаць, што яны супраць улады, яны могуць трапіць, ну, на суткі альбо быць затрыманымі. Вам не страшна, што вас могуць сёння затрымаць? Ну, вядома, я аб гэтым ведаю, але ўсё роўна. Ну, вось табе пасадзіць у турму, я не ведаю, там, ну, на суткі, мабыць, яшчэ на нейкі час. А, ну, ён жа ўжо правіць 26 гадоў, і гэта, ну, як я лічу, гэта, ну, будзе лепш высказаць усё ж такі сваю пазіцыю. Вось, і калі ўсе людзі вось будуць выказваць пазіцыю на гэты конт, ён урэшце рэшт сыдзе. Вось, таму я лічу, што, ну, для мяне гэта не страшна. Як вы думаеце, у вашым пакаленні вось у вас шмат такіх людзей, як вы, гатовых вось выйсці і расказаць пра тое, што яны думаюць? Я лічу, што не. Ну, вось у нашай краіне моладзь, яна апалітычна, яна не інтарэсуецца палітыкай. Ну, але я спадзяюся тое, што ўсё ж такі ёсць людзі майго ўзроста, якія выходзяць на пікеты і выказваюць сваю пазіцыю. Дзякуй вам вялікі, поспехаў. Працягваем мы трансляцыю з пляцоўкі ля Камароўскага рынку ў Мінску, дзе адбываецца цэлы шэраг пікетаў па збору подпісаў за вылучэнне кандыдатаў у прэзідэнты на будучых выбарах, якія, нагадаю, пройдуць, ну, як мінімум першы тур гэтых выбараў пройдзе 9 жніўня. Ужо 2 месяцы застаецца да гэтага дня. Подпісы будуць збірацца патэнцыйнымі кандыдатамі да 19 чэрвеня. Кожны з тых, хто збярэ 100 тысяч подпісаў і да каго Цэнтральная выбарчая камісія не будзе мець пытанняў, будзе зарэгістраваны як кандыдат у прэзідэнты Беларусі, ўжо ад пачатку ліпеня зможа займацца агітацыяй. На дадзены момант вядома толькі, што толькі дзве ініцыятыўныя групы сабралі неабходную колькасць. Это група Александра Лукашэнкі, там мільён подпісаў паводле дадзеных яго штабу, і таксама ініцыятыўная група спадара Бабарыкі, якая, ну, паводле дадзеных штабу сабрала 100 тысяч подпісаў. І іншыя ініцыятыўныя групы заяўляюць пра десяткі тысяч сабраных подпісаў, там ад 40 до 60. Інфармацыі па колькасці подпісаў у Святланы Ціханоўскай дакладнай няма. Это звязана таксама з тым, што шэраг кіраўнікоў ініцыятыўнай групы, каардынатараў, яны зараз знаходзяцца за кратамі, ну, разам з кіраўніком ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай Сяргеем Ціханоўскім, і таму так інфармацыю па штабу Ціханоўскай даволі складана атрымаць, яе няма дакладнай. Нагадаю, што заўтра ўвечары мы чакаем абвяшчэння нейкіх, прад'яўлення нейкіх абвінавачванняў самаму Ціханоўскаму. Скончыцца 10-я суткі таго, як ён знаходіцца за кратамі. Ціханоўскі ўжо перавезены ў Мінск, на вуліцы Валадарскага, СІЗА нумар 1 ён знаходіцца, вядома ад яго адвакатаў. Мы вось бачым зараз пікет па зборы подпісаў за кіраўніка Аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалая Казлова. Оля Казлоў, Вольга Кавалькова, таксама Юрый Губарэвіч. Это тыя былыя ўдзельнікі праймерыз, прадстаўляюць на такую, так скажем, класічную апазіцыю, даўнюю апазіцыю, якія ўжо заявілі, што не будуць здаваць сабраныя імі подпісы ў ЦВК. Не давяраюць яны кіраўніцтву Цэнтральнай выбарчай камісіі, выкарыстоўваюць вось выбарчыя свае пікеты як магчымасць інфармаваць грамадзян пра сваю пазіцыю ў дачыненні да гэтых выбараў. І таксама ўжо нам сёння у жывым эфіры на пачатку Юрый Губарэвіч адзначыў, што яго паплечнікі, Рух за свабоду, будуць актыўна ўдзельнічаць у назіранні за выбарамі. Ось бачыце, мы тут ідзём, падыходзім, тут збіраюць подпісы за Віктара Бабарыку, таксама за Валера Цапкалу. Андрэя Дзмітрыева. Ну, зараз ужо чэргі скараціліся. Если каля 12, каля 13, 14 гадзіны яны былі больше, паціху, паціху людзі. Колькасць людзей, якія тут прысутнічаюць для пікетаў выбарчых, яна змяншаецца. Паводле дадзеных праваабаронцаў, якія тут прысутнічаюць, назіраюць за ходам пікетаў і якія лічаць людзей, которые тут прыходзяць, то паводле вось этой інфармацыі нават да 1300 даходзіла колькасць удзельнікаў. Ну, зараз відавочна ўжо людзей тут менш. Ну і таксама варта адзначыць, што людзей сёння тут на пляцоўцы ля Камароўскага рынку значна менш, чым тыдзень таму, 31 траўня. Вось бачыце тапкі, адзін з сімвалаў выбарчай кампаніі Святланы Ціханоўскай. Зараз можам яшчэ падысці да пікета Святланы Ціханоўскай. Спытаем, як там ідуць справы, як там людзі падпісваюцца. Огляд яшчэ гадзіну, гадзіны паўтары таму тут была даволі вялікая чарга, як я ўжо гаварыў, зараз мы бачым, што не вельмі шмат людзей. Тут колькасць ахвотных падпісацца меншая, чым тыдзень таму. Ну, складана сказаць, чым дакладна гэта выклікана. Вось бачыце, папрашу аператара падняць камеру, бачыце, колькі людзей. Это якраз вось месцы, дзе падпісваюцца за Святлану Ціханоўскую. Напэўна, калі параўноўваць з іншымі пікетамі, то тут людзей найбольш. Аднак, зноў жа паўтаруся, не так шмат, як раней. Зараз падыдзем у канец чаргі, там паразмаўляем з людзьмі. Там я яшчэ нават бачыў пікет Ганны Канапацкай, таксама нечастая з'ява. Можам і туды падысці, паглядзець. А нагадаю, што сачыць за нашымі трансляцыямі можна зручней за ўсё праз YouTube. Калі вы зараз гэта робіце менавіта праз YouTube, то падпішыцеся, калі яшчэ не падпісаліся на наш канал. Націсніце на званочак, будзеце атрымліваць усе найноўшыя трансляцыі адразу ж, як яны будуць пачынацца. У сацсетках нашых сачыце абавязкова за паведамленнямі, бо стрымы ідуць таксама і ў сацсетках асобна. Заходзьце на наш сайт свабода.орг, чытаць усе найноўшыя навіны. І калі маеце самі навіны, хочаце іх прапанаваць, магчыма, вас альбо кагосьці з вашых знаёмых прымушаюць падпісацца за некага з кандыдатаў, то пра гэта ўсё можна паведаміць у наш тэлеграм-канал і пры умовах ананімнасці, калі вам гэта важна, таксама гэта ўсё будзе выканана. Таму запрашаю дзяліцца навінамі. Мы зараз падыдзем да людзей, якія хочуць падпісацца за Ганну Канапацкую. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Можна вам некалькі пытанняў задаць? Пожалуйста. Так, вы хочаце падпісацца за аднаго з кандыдатаў, так разумею, правильно? Да. А чаму? Чаму вы сюды прыйшлі? Потому что нынешний главный кандидат уже от него устали. Прытаміліся трохі, да? Потому что он уже сделал все, что мог на наше, ну, я считаю лично, он сделал уже все, что реально полезного мог для страны. И Нужно дать дорогу. Да, надо дать дорогу молодым. А вы стаіце вось у чарзе да пікета Ганны Канапацкай. Чаму менавіта да яе? Ну, на самом деле, стоим до всех. То бишь вот текущий момент? Да, на текущий момент, по закону, насколько я знаю, нельзя даже публиковать программы. Вот. Но Можно дать дать возможность, возможность всем. человеку показать, что он хочет сделать для страны. Но Акрамя кіраўніка краіны, за якога, я так разумею, вы не хочаце падпісвацца, яшчэ ёсць 13 патэнцыйных кандыдатаў. Хтосьці з іх вам больш падабаецца альбо менш, альбо вы Виктор Бабарика. Виктор Бабарика, ну, он банкир, в стране есть проблемы с экономикой, человек работал с Россией, это отлично. И на данный момент объективно, да, для экономики нашей страны, опять-таки, восстановить нормальную деловую активность с Российской Федерацией, это было бы круто. Вот. С другой стороны, человек, который работал банкиром, опять-таки, может и сотрудничать и с Европой, и с Соединенными Штатами. в интересах нашей страны, опять-таки, а не в интересах кого-то левого. А вы чулі заявы кіраўніка краіны пра тое, што ён вось не аддасць краіну нікому, і што вы думаеце пра гэта? Время покажет. Понимаете? С одной стороны, да, ну, пусть, если он считает, что народ его поддерживает, то выборы покажут. Но если народ его не поддерживает, то, наверное, он должен уйти. Но. А як вы думаеце, людзі рэальна, народ яго падтрымлівае? Бачылі пікеты за Лукашэнку, магчыма? Ну, скажем так, я знаю, есть люди, которые его действительно поддерживают. Ну, они есть, и их немало, но вопрос в том, что их явно не больше половины населения, на мой взгляд. Но поэтому фиг его знает. Як вы думаеце, што будзе 9 жніўня ўвечары, які будзе вынік выбараў абвешчаны? І ці паверыце вы тым лічбам, якія будуць абвешчаны? Якое ваше меркаванне? Все зависит от того, как будет вести себя власть нынешняя. Ну, потому что что-то меня напрягают статьи на всех сайтах, что нас могут залочить. Вот, все, что не государственное. Залочыць — это маеце на увазе Заблокировать. Но ограничить доступ. Ну, спадзяемся, «Свабоду» не заблокуюць, будете глядзець. Дзякуй вам вялікі. Мы Всякие такие проблемы, но. Так, мы па-ранейшаму знаходзімся на пляцоўцы перад Камароўскім рынкам, і я ўжо бачу, што пачаўся нейкі рух, і, напэўна, гэта спадар Севярынец кудысьці ідзе са сваімі паплечнікамі і з людзьмі, якія сюды прыйшлі сёння. А зараз мы пэўны час пройдзем побач з ім, паглядзім, як будуць развівацца падзеі далей. Так, зараз непасрэдна ў Паўла спытаем, што гэта тут адбываецца і куды накіроўваецца зараз сустаршыня Беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Павел, скажыце, а куды вы ідзеце, што зараз адбываецца? Так, я зараз еду да хаты. Ёсць нейкая надзея, што магу дабрацца, не затрымаюць. Да хаты, да жонкі, да дзіцяці. 3,5 гадзіны трымалі вольны мікрафон. Патрабавалі салідарнасці, патрабавалі, каб Лукашэнка сышоў. Людзі выказваліся, дзесяткі людзей. Не спалохаліся. Людзі не спалохаліся. Чарга стаяла вялікая падпісацца. Я думаю, што гэта паказвае, што беларусы будуць змагацца, будуць выходзіць о 12 гадзіне кожную нядзелю. Людзі, якія прыходзяць сюды, яны гатовыя і для грамадскага непадпарадкавання, і да мірнага пратэсту, і да нацыянальнай забастоўкі. Бачу, у вас торба ў руцэ, гэта тое, што я думаю? Так, это менавіта трывожная торба. З ёй я заўсёды, калі раптам возьмуць, у мяне будзе ўсё з сабой. Дзякуй вялікі. Пажадаем Паўлу Севярынцу поспеху, а мы вяртаемся да выбарчых пікетаў на пляцоўку перад Камароўскім рынкам, і зараз мы вам пакажам відэа з выбарчых пікетаў у Магілёве, якое занятае сёння было, і вы пабачыце проста, што зараз адбываецца таксама на ўсходзе Беларусі. Пришли, потому что хотим перемен, хотим поддержать Бабарика, ну, потому что, на наш взгляд, может быть, какие-то перемены будут хорошие в стране с его приходом. По крайней мере, он интеллигентный, интересный человек. Хочется, чтобы страна все-таки развивалась, потому что развития нет в стране. Вот эти перемены сделать, что все-таки будут работать как-то наши предприятия, которые еле выживают сейчас. И лучше жизнь у людей станет, потому что люди все здесь стоят, потому что у них жизнь, по сути, ухудшилась. Вообще всех любых перемен, потому что надоело то, что сейчас есть уже одно и то же застой. Ну, хотя бы одну-две перемены, вот какие? Экономика, политика. И политика, и экономика, полностью все, потому что, ну, у нас тут красиво, и все, больше ничего. А за кого будете отдавать свой голос? Ну, я думаю, Бабарика или Бабарик, это правильно, не знаю. Но пока я за всех поставлю. За кандидатов. А голосовать буду за Бабарика. Хочется, чтобы было больше демократии и больше порядка в стране. Што гэта азначае? Няўжо яго цяпер няма, гэтага парадку, дэмакратыі? Все зажимают, не дают слова сказать. А чаму за Святлану Ціханоўскую? Ну, думаю, что сделает что-нибудь больше, чем наш действующий президент. А што яна можа зрабіць? Ці можа ў Беларусі кіраваць жанчына? Почему бы и нет? У нас же равноправие. Прыйшлі, чаму, за таго, каго збіраецеся падпісацца? Мы хотим что-то поменять в этой стране. Сколько уже можно одно и то же? 25-26 лет и еще 5 лет. Пора что-то менять уже. Так называемой стабильности, я думаю, ничего не изменится в этой стране. Надо за какого-то альтернативного кандидата, тем более, это, наверное, буквально первые выборы на моей памяти, когда есть действительно достойные, хорошие люди. А што канкрэтна вы хацелі б найперш змяніць у краіне? Но лично я хотел бы, чтобы, например, наш основной закон, Конституцию, не меняли как в угоду соблюдали. Какому-то человеку. Но, на мой взгляд, не зря придумали во всех цивилизованных странах два пятилетних срока, чтобы люди могли изменить хоть что-то в стране, чтобы они имели право. Я думаю, это самое главное. Імпануе мне тое, што Бабарыка, или калі я праслухоўвала яго сустрэчы вот, у Гомелі, у Віцебску, так ён вельмі пазітыўны мужчына і такі абразаваны. И то, что он свою, так сказать, свои мары, свои жаданні выказвае вельмі проста, доступно для людей. І гэта людям падабаецца. Вось. Гэта то, што наш народ зараз хоча. Пасля ўсяго гэтага, што мы пражылі столько год, і мы гэтага не бачылі. І трэба ўжо, чтоб было, так сказать, по-людску, так, як у других краінах. Мы таксама хочам жыць. Ну, цяперашні прэзідэнт, ён таксама Да не, гэта совсем не тое. Вельмі, вельмі ён, ну, так сказать, зазнаўся, вельмі зазнаўся. І яму здаецца, што гэта яго, ну, як сказаць, гэта яго уласнае штосьці такое, дзяржава уласная. Да нет, гэта не уласная дзяржава, а гэта народная. Вот. И трэба, чтоб было так, как во всех людей, а не то, что как он говорит, что это я эту краіну никому не отдам. Мы з Магілёва вяртаемся зноў у сталіцу Беларусі, у Менск, і знаходзімся па-ранейшаму на пляцоўцы ля Камароўскага рынку. І вось вы бачыце тут чаргу. Зараз мы паказваем вам чаргу з жадаючых паставіць свой подпіс за вылучэнне Святланы Ціханоўскай як кандыдаткі на пасаду прэзідэнта Беларусі. Ужо больш за 4 гадзіны мы вядзем сваю трансляцыю. Колькасць людзей змяншаецца, калісьці было трохі больш, зараз менш. Сышоў Павел Севярынец ўжо з гэтай пляцоўкі. Ён тут актыўна размаўляў з людзьмі, даваў ім жывы мікрафон. Вось, без Паўла тут паспакайнела. Аднак, ну, засталіся выключна тыя, хто хоча паставіць свой подпіс за вылучэнне кагосьці з кандыдатаў. Тут збіраюць подпісы за Святлану Ціханоўскую, за Віктара Бабарыку, пікеты на Сяргея Чэрачэнь, за Ганну Канапацкую. Можна сабе выбраць альбо падпісацца адразу за ўсіх па чарзе. Таксама не забаронена. заканадаўства. Вось мы размаўлялі з людзьмі, і, напэўна, большасць з іх пакідае свае подпісы адразу за некалькіх кандыдатаў патэнцыйных. Вось. Ну, ўжо паўтаруся, што паводле беларускага заканадаўства можна падпісацца хоць за ўсіх 14. І такім чынам чалавек проста выказвае сваё жаданне бачыць прозвішча у выбарчым бюлетэні. І ўжо ў дзень выбараў непасрэдна прагаласаваць за кагосьці з іх. Так, тут, ну, напэўна, такі найвесялей зараз ля пікетаў спадара Казлова. Тут музыку круцяць. І зараз такая візуальна тут такая вялікая чарга. Тут можна падысці тут, як нам расказаў сам Мікалай Казлоў і Юрась Губарэвіч, акрамя подпісаў, ну, збору подпісаў, яны таксама актыўна запрашаюць ўсіх людзей удзельнічаць у выбарчай кампаніі ў якасці назіральнікаў. Вось тут бела-чырвона-белыя сцягі. Колькасць людзей, якія зараз тут знаходзяцца ў гэтых чэргах, стаяць, ну, прыкладна можна, напэўна, каля 1000, магчыма, менш ад 700 да 1000 чалавек. У піку было 1300 паводле дадзеных праваабаронцаў. Вось людзі нам даюць вітальныя, вітаюць нас. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Вы нас так прывіталі знакам перамогі. Так, а што гэта у вас такое? Ну, моцна ўстаўляе. Так. Раскажыце, што вы тут робіце, чаму стаіце ў чарзе? Стою подписаться за одного из кандидатов. В данном случае это Ольга Ковалькова, насколько я понимаю. Очередь сюда стоит. Ну и дальше по очереди там за каждого, в принципе, можно расписываться практически. Да. А чаму вы так лічыце? Ну, чаму вы вырашылі падпісацца за ўсіх, так разумею, хто тут? И хочется посмотреть, что будет предлагать каждый из них. Возможно, какие-то будут интересные кандидаты. То есть я пока не определился, за кого конкретно там голосовать и так далее. Но будет интересно, что каждый из них предлагает. И поэтому за всех, в принципе, готов отдать. Кроме, сами знаете кого. Так. А скажыце, вось, ну, не першыя выбары прэзідэнта ў Беларусі, раней таксама за ўсіх стаялі ў чэргах падпісвацца альбо першы раз так? Еще раз, не понял. Маю на ўвазе, вось выбары былі ў 10 годзе, ў 15. Вы тады таксама Не ходил на выборы, практически ни на одни выборы не ходил. Вот сколько я себя помню, по-моему, совершеннолетия, практически ни на одни выборы я не ходил. Не помню, чтобы я голосовал. Ну, потому что не было смысла, скорее всего, это делать. То есть не было какой-то активной, вероятно, позиции. Вот. А сейчас в силу обстоятельств некоторых, которые складываются, ну, в связи с информатизацией, как бы все прекрасно видят, что происходит. То есть это, грубо говоря, уже солидарность, по большому счету, с теми событиями, которые происходят, ну, с политзаключенными непосредственно. Это уже больше солидарность и поддержка. То есть, ну, только через выборы это можно сделать законно, то есть через законное массовое мероприятие, хотя, в принципе, я думаю, что если власти нечего скрывать, нечего бояться, то незачем и как бы митинги запрещать, ну и какие-то собрания, там, если они мирные, тем более, правильно? Как-то так. Вы, ну, чулі выказванне кіраўніка краіны пра тыя выбарчыя пікеты, пра чэргі, кіраўніка Мінгарвыканкама. Што вы думаеце пра гэта? Про очереди куда? Не понял. Ну, ну, да пікетаў. Кіраўнік краіны сказаў, што, ну, гэта не з'яўляецца нечым, ну, такім законным, што гэтыя людзі, іх падвозяць каруселямі. Вось што вы пра гэта думаеце? Вас хто-нибудь падвозіў сюды? Не, я сам подъехал, и, ну, я думаю, что, ну, вот как бы это по большому счету ложь, на самом деле, потому что у нас просто как бы в стране, мне кажется, уже не рассматриваются такие варианты, как Просто человек, ну, без того, что ему там заплатили, там просто готов прийти и отстоять свою гражданскую позицию, грубо говоря, да, то есть поэтому я не считаю, что действительно есть какие-то карусели, ну, то есть это как минимум глупо, то есть карусели нужны сами знаете кому, на самом деле, для того, чтобы показать вид какой-то, ширму какую-то сделать, мне кажется, так. А для действующего движения, ну, просто люди приходят подписи ставить. То есть не вижу смысла карусельничать тут. Мне, например, не заплатили, и я сам сюда приехал. Дзякуй вялікі вам, усяго добрага. Мне рэдактар трансляцыі падказвае, што у нас ёсць відэа затрымання ў Гомелі, затрымання чалавека, які хацеў пакінуць свой подпіс за Святлану Ціханоўскую. І вось зараз мы вам яго пакажам. Какое? А до этого за что вы его вели? Задержание можете составить? А куда вы его? А чего вы его к 7 утра караулите под домом? Мужчина, если давайте провокацию, пожалуйста. Да нет, это мой брат, во-первых. Я имею право знать, что с ним, чтобы вы понимали. Это не провокация, это просто вопрос. Ваша фамилия, имя, отчество? Думенков Павел Александрович. Сейчас, значит, административный процесс. Съемка разрешается только по дозволению вашего, по вашему ходатайству. И что Вы не значит? заявляли ходатайство о проведении видеосъемки. Хорошо, я заявляю ходатайство о проведении. Я его отклоняю. Вы не являетесь участником административного процесса. Если это видеозапись, Так это ж против него, а не против меня. Вы не путайте, вы не путайте, вы не подмениваете это самое, нормы и правила. Процесс не показывал, никто не показывал, я свидетель. Никто документы никому не показывал. Он убегал от двух мордоворотов. Съемку снять, начали снимать с момента его задержания. На школьном дворе, объясните, пожалуйста. На каком школьном дворе? Потому что я не успел так. На школьном, ну какая разница? Так а зачем? Вы переспросили. Ребята, сегодня просто пикет на универмаге на новом. Ну, Светлана Тихановская собирает, ну, эти, как его, подписи. Меня не отдают, просто не хотят, чтобы я там был. Имейте в виду. Скажите. Знаете, чтобы вы просто знали, я ничего не совершил. Дома караулят с 7 утра. С 7 утра, вот наш железнодорожный район, меня связали в ремню. Держитесь, мы с вами! Права голоса вообще нету. Это вообще. Вот мое право голоса. Смотрите. Права голоса нет. Ты не скажи, если другая власть придет, как они работают. Да им не важно. Я сам сяду. Я уже Вот так вот все. Загребли на всякий случай. Особо активных, чтобы не попал на универмаг. Да им стыдно. Я против того, чтобы влада Аляксей Дамянькоў, так звалі чалавека, затрыманне якога вы зараз бачылі, адбылося ўсё ў Гомелі, нагадаю, відэа засняў яго брат, відэа затрымання, і па звестках родных затрыманага адбывалася ўсё з 7 раніцы. 7 раніцы пільнавалі чалавека, затрымалі ў двары домаў людзі ў цывільным, і зараз пакуль невядома, што з ім далей і дзе ён зараз, як ён сябе адчувае. Мы па-ранейшаму на пляцоўцы ля Камароўскага рынку. Крыху раскажу вам, што адбылося далей з Паўлам Севярынцам. Калі вы бачылі наш стрым, то ён паведаміў, што едзе дадому. І на дадзены момант вядома, што спусціўся без перашкодаў Павел у метро, і частка з тых людзей, якія яго праводзіла да метро ад Камароўкі, яны таксама зайшлі з ім у вагон і паехалі, напэўна, да Паўла ў госці. Даведаемся пазней. А мы яшчэ падыдзем зараз да пікетаў Святланы Ціханоўскай. Ну, вялікая колькасць людзей. Я тут ужо 5 гадзін, і людзей менш не становіцца. Іх менш, чым тыдзень таму, але стала падпісваюцца. Вось бачыце вы. Літаральна зараз толькі да Ціханоўскай тут некалькі сотень чалавек стаіць, і ўсе яны жадаюць пакінуць свой подпіс. Зараз падыдзем паразмаўляць з кімсьці, вось да дзяўчат падыдзем, якія так незвычайна выглядаюць. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Можна вам задаць пытанні? Не, не. Не хочуць з намі дзяўчаты размаўляць. Добра. Мой сябра з Каліфорніі, Сіліконавай даліны, вас глядзіць. Я яму прывет перадаю. Так, можаце яму прывет перадаць, калі ён глядзіць вас, то перадайце. Коля, перадаю табе прывет. І ён з Сіліконавай даліны зараз, ён беларус, вось там знаходзіцца ён айцішнік, вось, працуе ў сферы распрацоўкі праграмнага забеспячэння, вось, і глядзіць ваш канал зараз. І я па яго просьбе прыйшоў сюды, каб паказаць яму, што вось адбываецца ў нашай вось краіне на плошчы. І ён вельмі перажывае за Беларусь, турбуецца, што не можа сюды прыехаць, вось, а так бы ён бы таксама быў бы тут і паўдзельнічаў. Я бы мог адказаць на ваша пытанне, сказаць, чаму я тут і гэтак далей. Так, чаму вы тут? Знаете как, мяне вельмі турбуе эканамічная сітуацыя ў нашай краіне, таму што вось калі прыходзіш у паліклініку, радавы беларус не можа бясплатна атрымаць надлежную медыцынскую дапамогу. Яму кажуць: «А вам патрэбна УЗІ, ну так ідзіце ў платны кабінет, у платны цэнтр». Хоча адрамантаваць зубы, але у нас няма матэрыялу, хаця ён исправно плаціць налоги. Вось беларускія спецыялісты, яны, так сказаць, маюць добрую адукацыю, працуюць вось у Сіліконавую даліну, у Еўропе, у Германіі, але ў Беларусі яны не вастрэбныя. Беларус не можа сабе купіць кватэру. Ён павінен працаваць усё жыццё, яго жонка яшчэ і родители яго і яго жонкі. Вось гэта вельмі турбуе, гэта эканамічная сітуацыя. З нас знішчылі нашу адукацыйную сістэму. Я сам вось працую ў універсітэтах, там такая мізэрная заработная плата, што добрыя спецыялісты там не застаюцца. Вось я чытаю электратэхнічную дысцыпліну, у мяне вялікі стаж прэпадавання, вялікі вопыт работы, але я павінен пайсці з адукацыйнай сферы, таму што за гэтыя грошы там, ну, выжыць просто немагчыма. І тыя преподаватели, якія там працуюць, яны займаюцца просто благотворительностью. Вось я лічу, што трэба нешта мяняць. Вось поэтому таму беларусы сюды і прыйшлі. Першае — гэта нейкая нацыянальная ідэя, другая — гэта эканоміка. Вось калі гэта ўсё наладзіцца, тады, можа, будзе нейкая змена, так і гэтак далей. Турбуе состояние наших пенсіянераў, калі што вот бацькі, знаёмыя, яны ўвесь час рабілі там на заводах, на фабрыках, краіну падымалі пасля вайны, але пенсія зараз такая, што яны не могуць купіць сабе лекі. Яны павінны там стаяць працягнутай рукой, там садавінай, гароднінай таргаваць. І я лічу, што гэта вось непавага для пажылых людзей. І вось калі мы усе не прыйдзем сюда, не будзем даваць свае подпісы за кандыдату, галасаваць, то будзе далей яшчэ горш. Знішчылі медыцыну, знішчылі адукацыю, ну а што далей? Далей уже нельга нічога знішчаць, вось таму беларусы прыйшлі сюды і стаяць тут. Вось мой сябр з Каліфорніі, ён таксама мяне вельмі падтрымлівае, вось, і глядзіць зараз нас по прамой онлайн-трансляцыі. Вам дзякуй. Дзякую вам і перадаем прывітанне у Крэмніевую даліну нашым гледачам адтуль. Так, вось бачыце, з намі хочуць пагаварыць, пагаварыце таксама з нашымі гледачамі. Добры дзень. Здравствуйте. Я очень волнуюсь, могу наговорить, конечно, лишнего. Ну, культурна галоўна, каб культурна было. Хорошо. Я пришла, чтобы поддержать эту женщину. Святлану Ціханоўскую гаворыць. Нет. А каго? Я подписи поставила уже на прошлой неделе. Сегодня просто приехала проникнуться этой атмосферой, потому что почему-то каждый человек, с которым вы разговариваете, говорит практически одно и то же. И эти слова очень трогают за сердце, берут за душу, да. Мы боимся. Я тоже боюсь сейчас говорить какие-то слова. Я знаю, что заберут, может быть, во дворах. Но все равно я хочу что-то делать, потому что я хочу жить в какой-то европейской стране. Я хочу иметь достойную зарплату, за которую я могу себе что-то позволить. Я хочу женщину, которая в Гродно, разработкой которой КГБ занялась. Это смешно. Пра пенсіянерку 81-гадовую, так? Пришла поставить свою подпись, которая назвала сыночком Сергея. И после этого Вакульчик пошел к президенту докладывать с таким портфелем и показывает корреспонденту БТ свою папку. Ну это смешно. Руководитель КГБ. Да разрабатывайте вот этих людей, которые ездят на крутых джипах. В общем, за эту женщину, поддержать ее. Я понимаю, что ей, как пенсионеру, наверное, сложно с эмоциями сейчас справиться. Но ничего, мы за нее. Спасибо, что люди этого возраста, как мы думали, что это электорат Лукашенко, на самом деле против него. И спасибо, что они высказываются. И во-вторых, Пераб'ю вас. Та жанчына, на Галіна Філіпаўна. І цалкам верагодна, што яна зараз глядзіць наш стрым, бачыць вас, вы можаце да яе звярнуцца. Галина Филипповна, держитесь, здоровье берегите. Спасибо, что вы, благодаря вашим словам, может быть, я тоже здесь. И, во-вторых, я хочу Сергея поддержать, потому что те подставы, которые делают ему, ну, это уже настолько топорно. И те, кто это делает, недооценивают силу социальных сетей. То, что мы все в Телеграме, то, что мы на Ютубе. Спасибо вам, корреспондентам независимым, да, Радио Свобода, благодаря которым мы все это можем видеть. И Сергею спасибо за то, что он просто всколыхнул народ, за то, что он смог нас поднять и дал нам какую-то веру в себя, то, что мы можем еще эту лодку раскачать. Да, мы где-то не верим, что Светлана победит на выборах. Я не знаю, пропустит ли Бабарика и Цепкала, сколько процентов нарисует или сколько наберет наш президент. Если он считает, что люди за него, почему он не дает тогда честные выборы и равную борьбу, равные условия для всех? Пусть пройдут пять кандидатов. Но если вы считаете, что у вас 87%, ну давайте посмотрим на это. Еще я хочу призвать всех людей, всех жителей, граждан Беларуси, вы все можете быть, вы имеете право входить в избирательную комиссию. Они должны были быть сформированы до 7 июня. В Московском исполкоме, исполкоме Московского района этот список уже есть. Вы можете собрать 10 подписей жильцов, которые закреплены за этим участком, и быть членом комиссии либо наблюдателем. Как минимум три наблюдателя, мы хотя бы посмотрим на реальную ситуацию, как считаются голоса. Мы в силах это сделать. Дзякуй вам вялікі. Так, пра выпадак 81-гадовай гарадзенкі Галіны Філіпаўны вы можаце прачытаць яе гісторыю на нашым сайце, ёсць інтэрв'ю з ёй, таксама фотаздымкі таго дома, пра які на ўсю краіну вось кіраўнік КДБ заявіў, і кіраўнік краіны таксама крытычна выказаўся. Так вось гісторыя гэтай жанчыны, якая ў Горадні падтрымала Сяргея Ціханоўскага, ёсць на нашым сайце, можна там пабачыць. Мы па-ранейшаму знаходзімся на пляцоўцы ля Камароўскага рынку, дзе ўжо шмат гадзін запар адбываюцца выбарчыя пікеты, нядзельныя выбарчыя пікеты адразу шэрагу патэнцыйных кандыдатаў тут: Святланы Ціханоўскай, спадара Цапкалы, Бабарыкі, Чэрачаня і шэрагу іншых. І вось людзі стаяць у чэргах, каб паставіць свой подпіс за вылучэнне гэтых людзей. Зараз мы падыдзем да сталоў падпісных Святланы Ціханоўскай. Спрабуем яшчэ даведацца, ці вядома нешта пра лёс затрыманых сёння, аднак вось бачу сяброўку ініцыятыўнай групы. Добры дзень, я зноў да вас. Мы яшчэ хочам спытацца пра лёс падпісных лістоў, которые былі сёння забраныя. Пра іх нешта вядома? Там 1500 подпісаў, калі. Получается, что их забрали на эвакуаторе в этой машине. Нам же не разрешили ничего оттуда взять. И как бы мы не знаем, отдадут нам их, не отдадут. Подписи неизвестно. Там 1500 прыкладна было, так? Да, вот сейчас поступила информация по поводу того, что говорил, вот когда я подходила к Олегу в машину, гаишник говорил, что у него есть подозрение на то, что в машине есть запрещенные вещества. Вот все, что мы знаем. По этому подозрению они, видимо, его и забрали. А скажыце, калі ласка, ці, ну, у дзень колькі збіраеце подпісаў? Вось тут на Камароўкі, у Мінску увогуле, ці гэтыя 1500 это вялікая колькасць? Это праца за дзень, за 2 дні? В день где-то, да, 1500-2000 мы собираем. Гэта в подпісы Это фактычна. не в выходной, это только по будням, я говорю. А сёння прыкладна колькі вось за гэтыя гадзіны тут сабрана? Вот этого я не скажу, пока мы не посчитаем, мы не знаем. То, что было много людей, сейчас немножечко меньше осталось. В конце дня только будет известно. Дзякуй вам вялікі. Усяго добрага. Нагадаю, па 100 тысяч подпісаў кожны з патэнцыйных кандыдатаў павінен сабраць за сваё вылучэнне. Збіраць подпісы у Мінску і ва ўсіх іншых месцах краіны, Беларусі можна да 19 чэрвеня, пасля чаго падпісныя лісты мусяць быць каардынатарамі здадзеныя ў выбарчыя камісіі рэгіянальныя ў тым ліку. І ўжо тады ЦВК зоймецца праверкай подпісаў, будуць выбарачна абзвоньваць людзей, якія ставілі подпісы. за вылучэнне пэўных кандыдатаў. І зойме гэта працэдура пэўны час, і прыкладна на пачатку ліпеня стане вядома, каго ж Лідзія Міхайлаўна зарэгіструе у якасці кандыдата у прэзідэнты Беларусі. Вось на дадзены момант 14 такіх прэтэндэнтаў, нагадаю. Так, ужо ўсё менш становіцца людзей. Разыходзяцца пакрысе. Пакрысе жадаючыя падпісацца. Вось бачу цікавы плакат, яшчэ падыдзем, спытаем, што гэта ж такое. О, Джордж Оруэл. Мой любимый. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Бачу, трымаеце цытату ў руках. Нет, это не Это не цитата. Это реклама, ну, не реклама, а просто хочу показать, что есть такой рассказ, может быть, «Животная ферма», либо «Скотный двор». Написан в 45 году, еще до рождения Лукашенко. Но по мне так очень красочно рассказывают одну притчу. Мне кажется, она актуальна на сегодняшний день. Каждый, ну, вправе ее прочитать и вывести свои, ну, выводы сделать. Так, вельмі добры твор, добрая кніжка, адна з маіх таксама любімых. А вы стаіце подпіс пакінуць альбо хочаце проста паказаць Нет, людзям? Оставить подпись за Козлова. Так, а толькі за яго альбо за іншых Не, таксама? Я уже вчера приходил, поставил за Цепкала, за Бабарика, за Тихановского. Сегодня еще за Козлова. А за дзейнага кіраўніка краіны паставіце подпіс? Чаму? Ну, я не доверяю человеку, который угрожает людям за проявление своих прав, обозначенных в Конституции. Этот человек должен быть гарантом Конституции и выступать за защиту, а не угрожать людям. Не только этот случай с тем, что он угрожал, напомнить случай в 2005 году. Ну вот менее года назад в Гродно с учителем, тоже с учеником. Я бы не хотел бы, чтобы, условно, дети, которые, ну, дети, это ну, непоседы и так далее, чтобы случайно он пришел в школу, что-то натворил, и ему открутили голову. Я просто не доверяю этому человеку. Маеце на ўвазе выпадак у Гомелі, калі не памыляюсь, так? Да. Добра, дзякуй вам вялікі. Поспехаў. Так. А, нет, не уважаю вас. Там у вас есть такой. Я гомофоб. Я не уважаю вашего Портникова. Так. А вы знаете, за что? У нас няма такога супрацоўніка. Ну, Портников есть такой журналист? Знаете, да? А, Просто говномест называют. вось такія розныя людзі падыходзяць тут да нас. Добры дзень. Дзень добры, з вамі. Так, Радыё Свабода, так. Свабода, так? Так, да. Ой, я сама, ну, попытаюсь на по-белорусски, может, не получится. Хоть и сама з вёскі, да, я пры ўладзе Лукашенко ровно вот столько, сколько мне году, половину срока. Палову жыцця вашага. Жыцця, не, мусіла лепей перайду на русскую мову. Вот, потому что сама с деревни. Да, детство свое в деревне провела. Значит, деревня возмущена, вот, наверное, путаются мысли. Начну с того, что почему я вот приехала, я не Минска, да, приехала в Минский район. Значит, больше всего, что слова президента, что нашу страну по крупицам строили, да, и не даст развалить ее, что она процветающая, она у нас очень красивая, да, и действительно, у нас очень красивая страна. И я ее стала любить, вот сейчас стала любить благодаря вот этим блогерам. Я говорю, это наши национальные герои, которые просто всколыхнули нас. Потому что мы многие на кухне между собой где-то шептались, не устраивало. Все понимали, что происходит, но все тихо, молча жевали. Мы памяркоўныя, мы миролюбивые, мы молчаливые, мы носим много. Нам льют помои на голову, мы терпим это. Вот. И когда мы уже увидели, стали в открытую видеть, что происходит, вот это, наверное, подняло народ. Поэтому я говорю, действительно, это поклон. Люди просто за нас сейчас страдают. Страдают, и мы должны хотя бы вот таким способом их поддержать. Вот. По поводу, опять же, значит, нашей процветающей страны. Я родилась в деревне в Молодечненском направлении. В деревне я училась, была трехэтажная школа. Деревня была процветающая, действительно, деревни были процветающие. Сейчас в этой школе четыре человека в первый класс вот пошли учиться, заканчиваются. То есть вообще работы никакой нету, да? И это не говоря, что где-то далеко. Это Минский, вот 40 километров, это Минская область, Минский район. Просто это вообще, да, и говорить в открытую врать, это просто, я не знаю, просто уже, наверное, ну сколько же можно уже врать, но мы же тоже не слепые люди. Потом, значит, тоже наше образование. У нас образование, какое образование? У нас нет образования, его просто задушили. Потому что у нас учителя кто идут? У нас математику идут, которые по 3 балла имеют по математике, учителя математики. Этого нет. У меня мама была учительницей математики. У меня сын пошел тоже на учителя, да, молодой парень. Ему нравилось учителем быть. Но у нас сейчас не учат, а бумажками перебирают. Они просто перебирают. Учить детей некогда, потому что надо перебирать бумажки за копейки. Он ушел, конечно. И я, честно говорю, я не была патриоткой. Я говорила, я сама толкала детей. Дети, вам тут не место, надо с этой страны уезжать. Вот. Но сейчас я говорю, у меня гордость за Беларусь, гордость за тех людей, вот, которые сейчас приходят стоять здесь, гордость за блогеров, которые не боятся, жертвуют своими семьями, своей свободой. Меня восхитило с Гродно, по-моему, вот слушала недавно, что у него трое детей, ребенок инвалид, и он не побоялся, он пошел. Поэтому просто нам стыдно, стыдно лежать на диване. Сейчас хорошая погода. Люди на дачу едут, да, понятно, шашлыки. Но люди милые, если вы не придете сейчас, то вы просто 5 лет еще, да, просто мы просто будем, мы сейчас цепи свои теряем, а потом у нас будет уже не хлеб, кусок хлеба, да, а будет похлебка простая, просто с водой. Вот, поэтому я считаю, что это долг каждого приехать и вот хотя бы постоять, просто постоять спокойно, тихо, мирно. Мы ничего, мы мирные люди. Мы никогда не за войну, ни за что, никогда. Нам хочется жить справедливо, честно. Потому что все понимают, как у нас проходят выборы. Эти выборы, дословно знаю, мне рассказывали, как вывозили ночью на свалку и сжигали эти бюллетени. Вот. Никто не ходит на выборы. Я на работе, ну, работала на государственном, приходишь, 8 человек в кабинете, а кто-нибудь ходил на выборы? Нет, никто, 8 человек, никто не ходил. Но у нас цифры 80-90. Где, кто, откуда? Еще скажу, кто ходит, вот что, почему наш президент, да, пытается нас столкнуть лбами. Мы должны уважать мнение всех. Кто за нашего действующего президента, кто за каких других депутатов. Но это если человек действительно выражает свою гражданскую позицию. Но мы же знаем, кто туда идет, какое большинство людей. Я просто сама знаю, кто в Беларуси. Если ты начальник отдела на госпредприятии, тебя даже не спрашивают, ты хочешь, не хочешь. Ты в обязательном порядке состоишь в этой Беларуси. Я знаю, как эти разнарядки раздавались на эти мероприятия, где проходили с участием нашего президента, будь то там возложение венков 9 мая, спортивное мероприятие. Это все разнарядка, на отдел давалась. Два человека с вашего отдела, три с вашего. За отгул, за какие-то. Все это знают. И поэтому сейчас вот эти люди стоят. Это их право, мы их не имеем права обсуждать, да? Но если это ваше чистое, вот, да, вы считаете, что мы процветаем, но вот эти разговоры, когда люди говорят, что привычка, да, ну какая же привычка, люди, ну какая же привычка, привычка — это плохая черта, она ведет к деградации. Вот. И еще одна там бабушка сказала, что коней на переправе не меняют, я уже при нем столько привыкла. Да, для вас хорошо, вам осталось сколько жить? Так вы же подумайте о молодежи. Я хочу, чтобы мои дети жили в стране, чтобы им была работа, чтобы им и не хотелось уехать оттуда. Вот, чтобы много чего хотела сказать. Вот честно, вот я говорю тоже, да, ну вообще, конечно, самое главное, что хочется быть, не, чтобы мы не были быдлом, чтобы мы, да, не жрать, потому что в первую очередь хочется уважения. Мы люди, мы в первую очередь люди. И такое отношение, да, вот как говорят, что какой народ, такой он достоин президента, да, вот, мы народ свободный, мы народ миролюбивый, и мы достойны хорошего президента, не тот, который оскорбляет и унижает людей. Поэтому, ну, честно, люди, идите, пожалуйста, делайте, ну, только свой выбор от души, не то, что вас заставляют. А вот еще скажу, очень вчера порадовалась, что, говорю, как первые ласточки пошли. Вчера вот тоже в интернете выбросили люди, как в Дворце Республики не получилось сагитировать в обязательном порядке. В обязательном порядке заставить всех. Подписаться, да? То есть люди уже смело выступают и не боятся. Это большой прогресс. И поэтому большое спасибо тем людям, которые не боятся. И побольше бы вот таких людей, которые бы именно действительно, ну, выкладывали, где-то говорили, чтобы открыть вот глаза. Потому что еще много, которые вот такие с полузакрытыми глазами ходят и не понимают, что происходит. Вот, не сказка у нас происходит. У нас, еще вот хочется, да, БТ сказать, да, БТ, если хотите приехать посмотреть, в каком я хороме живу, пожалуйста, приезжайте. Я вас заведу, я вас заведу. Рядышком со мной находится здание 1912 года, постройка. Раньше там даже повесили шильдочку такую, исторические памятники, охраняется, да, это самое исторические. Там живут люди, до сих пор живут люди, которые без всяких удобств. Посреди двора у них стоит четырех такой кирпичный такой этот барак, куда они ходят, извините, по большой маленькой нужде. И это, я вам скажу, 21 век на дворе. И это, вам скажу, не деревня, не глушь. Это 25 километров от Минска. Это город, вы понимаете или нет? Могу еще завести в одну семью, где живут тоже в бараке с детьми. Трое детей, многодетная семья, которые не получили обещанное жилье, которая живет ребенок садиковский, тоже так же ходит в туалет с ребенком маленьким, зимой, летом на ведерко на улицу. Это у нас 21 век. Мы центр Европы. И говорить, да, у нас красивый город, ничего не скажешь, красивый, вылизанный. Но люди же нищие. Вот это показной лоск. Поэтому, ну все, наверное, я уже так много наговорила, извините. Хацеў вас спытацца ваша меркаванне вось пра той мільён подпісаў за Лукашэнку Аляксандра Рыгоравіча, пра які ўжо абвясцілі, што мільён чалавек падпісалася за яго. Як вы думаеце, гэта людзі падпісаліся насамрэч ці, магчыма, іх прымусілі гэта зрабіць? Вядома ж, прымусілі. Я ж кажу, як вот это, вот дворец Республики учарашні, это ж прямо открыто. Да я кажу, что я рабіла раней на прадпрыемстве, да, где так вот разнарадка давалася. Хочешь працаваць, значит, во, подписывайся. И так большинство, ну, да, были так, и, ну, я не подписывалась, не. Ну, начальники, был начальник, профсоюзы, профсоюзные, которые должны защищать интересы народа. Вот кто там еще, БРСМовцы, которые просто рвут на себе, вот мы за идею. А за якую идею, самі яны не знаюць, не ведаюць. Вот, поэтому вядома, якая гэта справа, якая это лічба, адкуль яна ўзялася. Вот такое маё меркаванне. Можа, памыляюся. Дзякуй вам вялікі, усяго добрага. Что вы все это все правильно освещаете. Так, у нас яшчэ жадаючыя з намі пагаварыць. Добры дзень. Добрый день. Ой, цяжка ў масцы гаварыць. Я хочу падзякаваць усім журналістам Радыё Свабода за вашу працу, таму што яшчэ мой бацька у часы Савецкага Саюза слухаў Радыё Свабода, я дзяўчынка гэта памятаю, як яе глушылі. Вот, і не давалі людзям слухаць вось праўду гэтую. Но ён слухаў. Я працягваю слухаць. Вот, спецыяльна прыйшла, каб выказацца. Мяне радуе вось тое, што ў нас сапраўды за гэтыя гады сфармавалася грамадзянская супольнасць. Вось я могла назіраць гэты выбарчы этот працэс 1994 года. Все вельмі добра памятаю, як это все развівалася. І былі нават уже часы, што пераставалася верыць, што беларусы неяк ці то прыбітыя, ці то яны разачараваліся, ці то яны спужаліся. Вот. Конечно, заўсёды былі актывісты, заўсёды была незалежная прэса. Вот. Без незалежнай прэсы, без актывістаў, без падтрымкі народа, которая іх падтрымлівала, немагчыма ўявіць вот сённяшні вынік. І вот сёння вынік гэты адбыўся, разумееце? Вот адчуваецца вынік, і душа радуецца, што не здарма вось у глебу былі гэтыя зерні свабоды і праўды пасеяныя. Мяне што яшчэ турбуе вот у маёй сферы, так, што вельмі апусціўся ўзровень краіны навуковы, адукацыйны ўзровень. Вось, культурны ўзровень, нацыянальная культура, вот, дзеячы, творчыя дзеячы нацыянальнай культуры вельмі слаба падтрымліваюцца, не так, як належыць. Якая можа быць увогуле незалежная Беларусь без развітай нацыянальнай культуры, разумееце, которая і па-беларуску, і которая реально адлюстроўвае культуру нашага народа? Пра такі навуковы і адукацыйны ўзровень, які быў у канцы 80-х гадоў мінулага стагоддзя, нам толькі цяпер застаецца марыць. Мы маем, я асабіста таксама прэтэнзіі к часам Савецкага Саюзу, асабліва больш раннім, к сталінізму, але больш познія часы наша краіна была навукова развітая. Вось. Наши спецыялісты былі ва ўсіх спецыяльнасцях Акадэміі навук запатрабаваны в Европе. Гэты ўзровень вельмі панізіўся. Я хочу працытаваць недавно адышоўшага ў іншы свет унука Якуба Коласа, Міхася Міцкевіча, который быў доктарам навук. Вось, і калі паказвалі былі сюжэт пра яго, то працытавалі вось такое. Мне вельмі добра гэта запомнілася, бо мне гэта блізка. І ён сказаў: «Без навукі і культуры ніякага развіцця краіны не бывае, ніводнай». Я просто хочу напомніць усім, у тым ліку і беларусам, вось гэтую праўду. Разумееце, не будзе ў нас, калі не будзе ў нас спецыялістаў, вот, навукоўцаў, якія развіваюць далей, ідуць у прамысловасць, інавацыі свае, такія ў нас будуць заводы развівацца. Яны просто не могуць у нас развівацца. Вот чаму мы і прыйшлі вось к такой сітуацыі. Што яшчэ хочу сказаць? Сёння выдатнае свята, вялікае свята. Гэта свята Троіцы, па-беларуску свята Сёмухі. Яно прысвечана святу Святога Духа. Я хочу сказать, что и Святы Дух, и Богом створаны чалавек, любы, свабодным. Пра гэта ведаюць хрысціяне, мільёны хрысціян па ўсім свеце. Беларусы, я хочу, каб вы ведалі гэтую праўду, што чалавек створаны свабодным па волі Божай. І любы прымус у дачыненні да чалавека, ён не ад Бога. І сёння вось тыя людзі, которые прыйшлі, сёння тысячы. І колькі мы уже бачым, назіраем кожны раз на Камароўцы і в іншых месцах тысячы людзей. Па Беларусі гэта мільёны людзей, мільёны людзей. Гэта ўжо іншыя людзі. Это не савецкія людзі. Яны больш свабодныя людзі. Яны хочуць адчуваць сябе годнымі. Яны імкнуцца к дэмакратычным пераўтварэнням. Хочуць і мало таго, калі ім кажуць, што не нравится — уезжайте, это вельмі такі дрэнны падыход. Что значит «не нравится — уезжайте»? Люди хочуць жыць тут годна, а не куды-то уезжать у чужыя краіны. Вось. Хочу сказаць, што павіншаваць яшчэ раз з гэтым святам. І людзі, не бойцеся. Баяцца трэба толькі, ведаеце чаго? Пражыць сваё жыццё дрэнна. Таму што суд людзей, суд нашчадкаў, суд гісторыі заўсёды бывае. Я уже не кажу про тое, што ёсць суд Божы. Я як праваслаўная ў гэта веру. Ён будзе канчатковым, гэты суд. І таму змаганне за праўду, вось, па хрысціянскіх, вось, запаветах Божых, так? Вось, гэта змаганне за само жыццё, за праўду самога жыцця. Дзякую вам. Дзякуй вам за такую прамову доўгую, працяглую. О, яшчэ у нас ёсць жадаючы. Прыгожая у вас кашуля. Добрый день. На Украине покупал. То есть в Украине. Так, это важно. Да. Это очень важно. Извините, что на русском. Могу и по-белорусски размаўляць, але ж Як вам зручней? Легче на русском. Что хочу сказать. Самое первое, что у меня на душе сейчас. Первый раз. Прабачце хвілінку, я мушу паведаміць усім, хто глядзіць стрым, што Павел Севярынец толькі што быў затрыманы каля свайго дома. Вось нам паведамілі. Прабачце. Самое первое, что хочу сказать, это то, что почему я здесь. Первый раз в жизни я даже подпись ставлю, не то чтобы голосовал, хотя мне исполняется 10 августа. 10 августа, подчеркиваю, 40 лет. Это юбилей. И сам На наступны дзень пасля выбараў. Так, и это самый лучший подарок, который можно было бы мне сделать, это изменения, какие-то изменения в лучшую сторону. Поэтому я поставил подписи за всех кандидатов, ну, кроме одного. И что подвигло? В первую очередь, у меня учится сын в учебном государственном учреждении. Пошел на высшую специальность, там продолжил учиться. И чтобы не было проблем при сдаче экзаменов, оставил свою подпись. Сказать он об этом не может. Он боится, но не боюсь я. Вот, это правда, это чистая правда. Я действительно проснулся, глядя на это. Это первое. Второе. Второе. За последние 10 лет, последние 2 года я работаю на двух работах, чтобы достойно кормить своих детей. У меня трое детей. Я справляюсь, да. Но еще 10 лет назад я мог это же делать, работая на одной работе своей. Это речь не идет о государственном предприятии, вы понимаете. Ситуация такая, что действительно нужно что-то поменять. Поэтому я здесь, поэтому я это говорю, и я не боюсь. Дзякуй вам вялікі. Вось так у нас жадаючыя з намі паразмаўляць. Усім дадзім магчымасць, кожны ахвотны. Добры дзень. Што вы хацелі б сказаць нам, што вы тут робіце сёння? Я хочу сказать, что дальше так жить нельзя. Это невыносимо. Полная безнадега. Тоска зеленая. Какое отношение к людям? Люди мирные пришли высказать свое мнение, проголосовать. Нет никаких призывов ни к насилию. Как же власти поступают в ответ? Хватают, выдергивают по одному. Разве это нормальная власть? Вы для нас, а не мы для вас. Нас много. Ну разве можно? Сколько народ может терпеть? Вы знаете, я тоже далека от политики, но уже терпение лопнуло. В такой стране, как мы сейчас живем, жить невозможно. Где нас считают за быдло, за овощей, которые не имеют права голоса. Это его вотчина, это его владение. Он решил навсегда закрепить себя. Так пускай, давайте проголосуем, пускай это будет монархия, пускай он будет король, падишах, кто угодно. Но никак, он не может быть президентом. В Конституции прописано смена власти, сменяемость власти. Где сменяемость? 26 лет, никакого результата, только минус. Страна вся в долгах, как в шелках. Люди нищие, свободы слова нет, медицина разрушена, все разрушено. И еще дайте мне 5 лет дорваться до власти. Ну куда это, куда мы катимся? В конце концов, вы знаете, наболело настолько, в голове очень много мыслей, я не могу сосредоточиться, чтобы все рассказать. Он стоит на паперти с протянутой рукой: «Дайте мне денег». Наши внуки не выплатят эти кредиты, которые он берет. На что? За что? То, что ему нравится, он строит. Ему не интересно, что людям нужно, что люди нуждаются в самом необходимом, в том, что нужно всем людям, а не строить в каждой деревне ледовый дворец, который не окупается, не проводить олимпиады, заведомо в финансовом плане беспроигрышные. Богатые страны отказались от этих олимпиад. Он решил, что мы достойны. Ему главное показать себя. Я такой же парень. Смотрите, весь мир смотрите. А что на деле? Колосс на глиняных ногах. Александр Григорьевич, если у тебя есть что-нибудь человеческое, уйди. Уйди по-хорошему, по-мирному. Не надо крови. Люди не хотят крови. Но уже так дальше нельзя жить. Неужели ты этого не понимаешь? Свобода – это как зубная паста. Если ты выдавил ее из тюбика, обратно ее уже невозможно заправить. Уйди, пожалуйста, по-хорошему. Сделай нам подарок. Весь народ Беларуси будет праздновать. У нас будет праздник на нашей улице, наконец-то. Не знаю, что будет дальше, но что-то должно быть. Должны быть какие-то перемены. Извините, я волновалась, но А вось вы сказалі, што будзе свята. А як вы асабіста будзеце святкаваць, калі гэта здарыцца? Вы знаете, воздух станет совсем другой. Я не буду видеть по телевизору одно и то же лицо, этот гнусавый голос, от которого меня подташнивает уже. У меня начинается истерика, когда я слышу его голос. И меня тоже Столько самое, лет. Да. Вы знаете, если я случайно захожу в комнату, и я или бегу, или говорю: «Выключи, выключи», потому что у меня сейчас будет приступ какой-нибудь. Вы знаете, Ну не бывает так. Мы не Северная Корея. Мы не Туркменистан. Но почему мы в центре Европы должны быть таким отсталым государством? Он решает все. Он управляет всем. Он решил еще 5 лет нам Так еще и показать. расстреливать нас будет? Так страна уже на самом дне. Уже все, дальше некуда опускаться. Он еще хочет 5 лет кіраваць. И еще говорит, если что, так я и... Так, Ну, слушай, расстреливать, ну, Узбекистан нас. Это кіраўнік. Это вельмі добры кіраўнік. Вы знаете, вот это он плюнул в лицо народу. Плюнул, плевок конкретный, угрозы. Вот эти все силовики, которые за него стоят, при малейшем, если они увидят, что перевес не на их стороне, они бросят его. Он почувствует, у него нет ни единомышленников, у него никого нет, за ним никто не стоит. Если раньше его поддерживал Путин, то сейчас он один. Но все равно он держится, он хватается синими руками, когтями, зубами. Да уйди ты, наконец, уйди, пожалуйста. Отдохни. Отдохни, займись своими делами. На баяне поиграй. На коньках покатайся, на лыжах. Народ милый. Ой, народ милый. Ну, мы народ встал. Несчастный народ. Народ уже встал, народ молодец. Вы знаете, вот болтаю бы что. Не, все Но нормально, молодец. А вот у пятніцу сказалі па тэлебачанні, што ўжо мільён подпісаў за Аляксандра Григорьевича Лукашенко сабрана. Только насильственными методами, только угрозами. Уйдешь с работы, мы тебе снизим оклад, мы тебе не оплатим это. Только таким методом за него идут подписываться. Или БРСМ, который хочет сделать карьеру быструю. Это люди, карьеристы, которым наплевать на все, на то, что будет завтра. Им главное сегодня хорошо, а что будет завтра, их не волнует. Ни один нормальный, думающий человек не будет подписываться за него. Ни один. Даже, ну, я не знаю, в моем окружении за 26 лет я за него, во-первых, ни разу не голосовала, и я не знаю никого из моей семьи, из моих друзей, из моего окружения, знакомых, соседей, кто за него голосовал. Ни одного человека, вы понимаете? Нет, так фабрикуют. Я с 10 года хожу на Все сфальсифицировано, вбросы эти. Все эти фокусы уже люди давно знают. Это ни для кого не секрет. Это секрет Полишинеля. Как происходят эти выборы. Ночные вбросы. А вы, учителя, педагоги, которые уже настолько увязли в этом деле, за какой-то оклад вы идете на такой обман. Это грех. Вам потом все это аукнется. Разве можно столько лет заниматься тем, что заведомо преступно наказуемое, уголовное наказание они должны понести за фальсификацию выборов? Где свобода выбора? Где прозрачность выбора? Где видеокамеры? Где прозрачные урны? Где что? Ему это ничего не надо. Он думает, что в очередной раз все пройдет по накатанной, так, как и всегда. Ну, может пройти. Прокуратура Вы не знаете, наказывает. ну так они все звенья одной цепи. Какой суд, такая прокуратура, какой президент? Ну, Дзякуй вам вялікі. Рэдактар трансляцыі мне падказвае, што зараз мы можам пабачыць відэа затрымання Паўла Севярынца, а таксама Вольгі Мікалайчык. Павел Севярынец затрыманы каля свайго дому быў. Гэтае відэа знятае людзьмі, якія спрабавалі яго адбіць ад людзей у цывільным. І вось зараз вы пабачыце тое, што там адбывалася вось літаральна некалькі дзесяткаў хвілін таму. Мы вернемся потым яшчэ сюды, да Камароўкі. В прямом эфире в YouTube выкладывайте. Скоты! В YouTube. Откроем. Выпускай! Блять, там еще ОМОНовцы внутри. Суки, блядь. Да, бессмысленно, его все равно заберут. Мы ничего не сделаем. Скоты, блядь. Отпустите его! Юля, тут у нас людзі, якія бачылі затрыманне Отпустите! каля метро, яны нам раскажуць. Животные. Животные, блядь. Рацию забирайте у него! Отлично. Забрали? Сука ебаная. Чудовище, блядь. Главное, чтобы люди не. О, вот эти. Снимаю. Фамилия ваша? Мало для него что верный. Вось вы пабачылі відэа затрыманняў Паўла Севярынца, таксама Вольгі Мікалайчык. Прыносім прабачэнне за нецэнзурную лексіку, якая прагучала на гэтых запісах. І побач са мной людзі, якія таксама літаральна дзесяткі хвілін таму сталі сведкамі затрыманняў каля плошчы Якуба Коласа. Яны нам пра гэта раскажуць. Добрый дзень. Добрый день. И для начала я хотел бы, конечно же, поздравить всех с праздником Троицы, который сегодня, в этом замечательным солнечным днем, мы празднуем. И я бы хотел сначала напомнить зрителям о том, как начинался этот праздник. Он начинался в комнате, где собрались ученики Иисуса Христа. И они собрались с запертыми дверями. Они боялись. Они боялись того, что за ними могут прийти. И в этот момент на учеников произошло сошествие Духа Святого. И это действие, оно дало возможность, дало силы ученикам побороть боязнь, выйти к толпе и сказать им всю правду. Правду о том, что они сделали с Иисусом Христом, как они его распяли, и что Бог сделал с Иисусом Христом, как Он его воскресил. И с этого началось вообще, это день рождения церкви. И сейчас мы видим, что у нас тоже нужно действие Бога в нашей стране, в нашей жизни. И не зря у меня майка «Не такие». Я думаю, что такую майку надо каждому белорусу. Мы не такие. Мы не такие, а как о нас говорят. Прабачце, мы зараз тут адбываюцца правакацыі. Мы бачым затрыманне зараз. Прашу здымаць аператара. Мы здымаем зараз, бачыце аўтамабіль. УАЗ, там людзі ў форме. Але навісую сетку, хто не бачылі? Хто не бачылі? Раскажыце, што вы бачылі, секундачку, не разбягайцеся. Для Радыё Свабода, што адбылося, раскажыце, што вы бачылі. Хлопца запіхнулі, скралі і моўчкі закрылі дзверы і паляцелі, як вар'яты нейкія. Што гэта за хлопец быў? Стаяў хлопец, яны падляцелі. Я не ведаю. А хто гэта яны? Што гэта за людзі? Да не зразумела, яны ж не прадстаўлялі, схапілі, запіхнулі, павалаклі. Зараз у мяне таксама сын знік адсюль, подпіс прыйшоў паставіць. А вы здымалі на тэлефон затрыманне? У вас Не. Вот Лукашенко честно. Так, вось мы бачылі затрыманне, не ведаю, ці трапіла гэта ў эфір. Тут прыкладна ў такім жа стылі, такой жа схеме сёння адбываліся тут затрыманні яшчэ пасля 11 гадзіны, перад пачаткам тых вялікіх пікетаў. Мы Вы у Гаева спросите, этот, как его, интервью возьмите, почему машина заехала, ну, в запрещенную зону. Ну, что он вам ответит. Так, нам раяць паразмаўляць з працоўнікам ДАІ. Наколькі я бачу, гэта быў міліцэйскі аўтамабіль, і людзі ў форме менавіта праводзілі затрыманне. Людзі ў форме, это значыць праваахоўнікі, міліцыянты. Вось прарвалася наша з вамі размова. Вы таксама бачылі затрыманне каля, ці можаце расказаць нам? Я видел, как Нива, там несколько милиционеров затащили человека, просто запихали, затрамбовали и увезли. То же самое мы видели буквально минут 15-20 назад. Мы вышли из метро, подошли к остановке, и женщину какую-то лет 40, то же самое, причем машина была очень похожа на простую маршрутку. Это не была какая-то машина, это не были милиционеры в какой-то форме, это были обычные люди в масках, которые схватили, женщина кричит: «Меня похищают», люди пытаются броситься, они успевают закинуться и уехали. И я продолжил о том, что мы не такие. Нам говорят по радио, по телевизору, что мы народ такой, так себе, народец. И который привык, что над ним постоянно издеваются. Но я думаю, что сейчас хорошее время, время на праздник Троицы, осознать, что мы не такие. Мы народ, который живет под бело-красно-белым флагом, который символизирует кровь Иисуса Христа, которая пролила за нас и омыла наши грехи. И мы готовы к тому, чтобы с Божьей помощью изменять страну, изменять то, что здесь происходит, для того, чтобы началось возрождение. Я думаю, что люди, которые изучают историю Беларуси, знают, что у нас было золотой век Беларуси, когда были Радивилы, когда наша страна была в центре действительно Европы не только по географическому признаку, а по тем изменениям, которые это происходили в стране. И я уверен, что с Божьей помощью мы сможем это повторить в этом году. Зразумела, дзякуй вам вялікі. Нагадваю, што Радыё Свабода вядзе жывую трансляцыю з пляцоўкі перад Камароўскім рынку ў Мінску, дзе працягваецца збор подпісаў за вылучэнне кандыдата ў прэзідэнты. Адразу некалькі ініцыятыўных груп тут працуюць, як класічных апазіцыянераў, так і новых кандыдатаў. Таксама от, шырока прадстаўленая ініцыятыўная група Святланы Ціханоўскай. І ўжо трэцюю нядзелю, да, трэцюю нядзелю запар тут адбываюцца такія вялікія пікеты. Ўжо больш за 5 гадзін мы тут працуем, знаходзімся мы тут яшчэ даўжэй. Ну і можна меркаваць, што некалькі, як мінімум некалькі тысяч чалавек прайшлі сёння праз гэтыя пікеты. Дакладнай колькасці сабраных подпісаў не змаглі назваць нам сябры ініцыятыўных груп, аднак можна меркаваць, што доўга вялікая колькасць подпісаў сёння была сабраная. Штосьці зараз тут адбываецца, мы зараз спытаем. Не по форме, докажи, что он. Снимайте его. А чаму вы лічыце? Фото, ничего. Снимайте Он его. даже не представился. Я Всё, подошел, снимайте. попросил фамилию, Он имя, отчество, сказал он говорит, то, что не буду. Сейчас, если что, да, он нас задержит. Вот его и меня. Вот и все. На переход не положенном месте. Да, бачым мы вот літаральна праз вуліцу ад пляцоўкі перад Камароўскім рынкам стаіць група людзей у цывільным. Вот, снимайте гаишника. А кто видел вообще свидетелем? І людзі, якія тут сабраліся, яны мяркуюць, што гэта супрацоўнікі міліцыі. Все пойдете, да? Да, все будут свидетели. Ребята, Ой, давайте свидетель для них. Да перестаньте вы. Ну а почему? Они так все время делают. Нет, так а почему? Они все время так делают. Они не допускают же туда. Если он допустит, я вот даю эти записи, Я нет, у меня настолько. Я тоже боюсь. Напружаная робіцца тут абстаноўка праз гэтыя затрыманні, сведкамі якіх мы сталі. Людзі вельмі эмацыйна рэагуюць і нават на прысутнасць проста супрацоўнікаў ДАІ вельмі эмацыйна, і ім не падабаецца тое, што тут прысутнічаюць міліцыянты. Анна Бонд, Анна Бонд стоит там слева. Не, нечем. Ой, только что, вот она в зеленом, вот она, жена. Ось каго мы бачым. Мы бачым вядомую блогерку спадарыню Ганну Бонд. Зараз падыдзем да яе. Спадарыня Ганна, добры дзень. Добры дзень, Радыё Свабода, жывы эфір. Добры. Ці зможаце нам штосьці расказаць сёння? Такія прыгожыя трускаўкі. 15 рублей. Украинская. А смачна? Вельмі. Попробуйте. Попробуйте. Не магу ў масцы з'есці. Вазьму сабе одну штучку. Да. А вы тут проста на рынок прыйшлі ці так? А вот смотрите, овощи, скажите, лучок, укроп, картошечка. Вот смотрю, за кого может голосок отдать. Ой, то есть не голосок, а подпись все-таки. Но везде очереди. Боюсь, что даже вот как-то, наверное, может быть, завтра. А вон там бачым, чэргі няма. Очередь, понимаете, Да. меня ребенок дома ждет. Да, вот поэтому важно мне все-таки не пропустить этот момент. Ну, за кого я голос все-таки уже не голос, а подпись отдала. Ну, да 19 чэрвеня яшчэ можаце. Да. Усяго добрага вам, дзякуй вялікі. Так, гэта знакамітасць беларускага інтэрнэту Ганна Бонд ось пачаставала мяне трускаўкай. Напэўна, будзем з вамі развітвацца. Больш за 5 гадзін сёння цягнуўся наш стрым з пляцоўкі на Камароўскім рынку. Заставайцеся з намі яшчэ. 2 месяцы выбарчай кампаніі, нават больш, будзе шмат стрымаў, будзе шмат трансляцый, шмат відэа, шмат артыкулаў, шмат рэпартажаў, шмат фота на выбарчую тэматыку, на тэматыку іншых падзей у краіне. Карацей, заставайцеся на «Свабодзе». Маё імя Алесь Пілецкі, за камерай Андрэй Рабчык, Андрэй Груздзіловіч, Алег Груздзіловіч таксама быў з намі. А я з вами развітваюся і іду адпачываць.